Fundi Alþingis framhaldið. Útbýtt á fundinum þingskjali 695, framkvæmdaáætlun í jafnréttismálum 2020–2023, nefndarálit allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjali 696, framkvæmdaáætlun í jafnréttismálum 2020–2023, breytingartillaga allsherjar- og menntamálanefndar. Á þingskjali 697, búvörulög og tollalög, nefndarálit meirihluta atvinnuveganefndar. Þingskjali 698, vinna Tryggingastofnunar ríkisins við leiðréttingu búsetuhlutfalls örorkulífeyrisþega, fyrirspurn flutningsmaður Halldóra Mogensen. Tekið fyrir að nýju 7. dagskrármáli, staða, stjórn og starfshættir þjóðkirkjunnar og fleira, stjórnarfrumvarp 449. mál, þingskjali 625, framhald 1. umræðu. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta mál sem við ræðum hérna kannski í orðanna hljóðan ekkert sérlega flókið. Þetta kveður á ákveðinn aðskilnað starfsmanna þjóðkirkjunnar, þess að þeir teljast ekki lengur til embættismanna, heldur starfsmanna þjóðkirkjunnar og hún sé ábyrg fyrir bókhaldi sínu, launagreiðslum og svo framvegis. En það hins vegar svo með þetta mál að það hvílir á svokölluðu kirkjujarðasamkomulagi og þeim samningum sem gerðir hafa verið í framhaldi af því. Og sá sem hér stendur minnst þeirrar skoðunar að þingið fái allt of sjaldan tækifæri til þess að ræða í grundvallaratriðum það mál. Hvernig að þeim samningum var staðið, hvernig að endurnýjun þeirra samninga núna var staðið í síðastliðið haust og hvernig rétt sé að höndla samninga sem þessa til lengri tíma litið. Og í grundvallaratriðum snýst þetta ekkert það hvort að þjóðkirkjan okkar sé einmitt þjóðkirkja eða ekki, eða hvort að aðskilja eigi kirkjuna að fullu frá ríki eða ekki. Við erum með stjórnarskrárákvæði þjóðkirkju, við erum með vilja meirihluta landsmanna samkvæmt öllum skoðanakönnunum að svo eigi að vera og ég í það minnsta þeirra skoðunar að sjálfsögðu eigum að virða það, þó svo að leið eigum að gæta að grundvallaratriðum öðrum eins og trúfrelsi og þá jafnræði meðal trúfélaga eins og kostur er. Sjálfur ég skráður í þjóðkirkjuna, skírður í kirkju, hef skýrt börnum mín í kirkju, kventist í kirkju og svo framvegis og hef margt gott og marga góða reynslu af þjónustu kirkjunnar haft sjálfur. En mér finnst dálítið áhugavert að horfa á þetta mál og eðli kirkjujarðasamkomulagsins og þeirra samninga sem á því samkomulagi hvíla út frá skýrleika þeirra samninga, út frá lögum opinber fjármál sem vissulega eru tilkomin eftir að kirkjujarðasamkomulagið sjálft var gert en áður en að það samkomulag sem þetta frumvarp hvílir á var undirritað. Og þar að ansi mörgu að huga. Hér að ræða skuldbindingar, það þetta samkomulag sem hér ræðir skuldbinding fyrir ríkissjóð til í það minnsta næstu 17 ára. Þess að hér ótímabundin samninga að ræða sem ekki hægt að segja upp eða endurskoða eða óska eftir endurskoðun fyrir 15 árum liðnum og þá tekur í raun og veru við að lágmarki 2 ára ferill ef að hugur stæði til að segja þessu samkomulagi upp. Þá velti ég fyrir mér atriðum eins og lögum opinber fjármál, þar sem almennt í fyrsta lagi haft það viðmið að samningar skuli ekki gerðir til lengri tíma heldur en 5 ára í senn. Og spyr þeirra spurningar af hverju vikið frá því viðmiði hér, þó svo að heimildir séu til undanþágu, til dæmis ef miklar fjárfestingar að ræða, að þá engin tilraun gerð til þess að rökstyðja það í þessu samkomulagi eða frumvarpinu hvers vegna samið sé til svo langs tíma. Og það skemmst að minnast umræðu hér í þingsal fyrir ekki svo löngu síðan búvörusamninga sem voru gerðir einmitt til mjög langs tíma og ollu miklum deilum hér í þinginu því að það verið að skuldbinda ríkissjóð til mjög langs tíma án þess að þingið hafi haft nokkra beina aðkomu að samningnum, ekki staðfestan með neinum hætti og raun og veru eingöngu verið að vísa til fjárheimilda hvers árs. Og framkvæmdavaldið
að skuldbinda sig til þess að tryggja fjármuni til þessa samnings á hverju ári til næstu 15 ára án þess að þingið hafi staðfest þá ráðstöfun. Og þá auðvitað veltir maður fyrir sér þessari spurningu: er ekki framkvæmdarvaldið að seilast svolítið út fyrir sitt valdsvið með því að semja til svo langs tíma sem hér ræðir án þess að leggja samninginn í það minnsta fyrir þingið til samþykktar eða synjunar áður en að hann tekur gildi? Og það er kannski áhugavert í því samhengi að hafa í huga, eins og kemur ágætlega fram í greinargerðinni, að vissulega var þessi samningur borinn undir þing. Hann var borinn undir kirkjuþing til staðfestingar, en ekki Alþingi Íslendinga. Heldur taldi framkvæmdarvaldið sig fullkomlega hafa umboð til þess að undirrita svo langan samning með jafn miklum skuldbindingum og í honum felast án þess að þingið staðfesti hann með neinum formlegum hætti. Og hér hefur í umræðunni verið velt upp þeirri spurningu: af hverju er verið að víkja frá í raun og veru, getum við sagt, svona tæknilegum útfærslum þessa frumvarps í þessari umræðu? Það er einmitt vegna þess að þingið fær aldrei tækifæri til þess að ræða þessi grundvallaratriði sem er að ræða í þessu máli, kirkjujarðasamkomulagið, aðskilnað ríkis og kirkju, hvernig að því skuli staðið, hvernig staðið skuli að samningagerð sem þessari í grundvallaratriðum, skýrleika svona samninga, þær skuldbindingar sem að ríkið tekur á sig, en ekki síður, af því að í umræðunni hér hefur ítrekað verið vísað til margháttaðra skyldna sem að þjóðkirkjan tekur að sér samkvæmt kirkjujarðasamkomulagi og vissulega gegnir mjög veigamiklu hlutverki, ýmis félagsþjónusta, sálhjálp og annað sem að kirkjan tekur að sér. En það vekur þá athygli í því samkomulagi sem hér er að ræða, samkomulaginu sem að undirritað var af hálfu forsætisráðherra, fjármálaráðherra og dómsmálaráðherra síðastliðið haust, að þar eru margháttaðar lýsingar á skyldum ríkissjóðs í þessu samhengi, hvað ríkissjóði ber að greiða, hvernig það skuli uppreiknað og svo framvegis. En það er ekkert tíundað skyldur þjóðkirkjunnar í þeim samningi, hvaða þjónustu þjóðkirkjan sé raun og veru að inna af hendi. Ég velti því fyrir mér í samlíkingu: myndum við gera samning við til dæmis þjónustuveitendur í heilbrigðiskerfinu þar sem varum einfaldlega að borga þeim umtalsverðar fjárhæðir fyrir það eitt að vera til staðar, ekkert háð því umfangi þjónustu sem að veitt er eða neinum gæðaviðmiðum eða skilyrðum eða eftirliti af neinu tagi það hvort sú þjónusta sé raunverulega veitt. Ég hygg að við myndum aldrei sætta okkur við slíkan samning gagnvart neinum öðrum aðila heldur en þá þjóðkirkjunni í þessu tilviki. Og það er auðvitað bagalegt ef maður horfir á, nú sit ég í fjárlaganefnd og okkur ber auðvitað að hafa viðamikið eftirlit með fjárhag ríkisins, framkvæmd fjárlaga, og að við séum raunverulega að fá það fyrir þær fjárveitingar sem veittar eru sem ætlast er til með veitingu þessara fjármuna. Hvernig stendur á því að við séum tilbúin að gera svo litlar kröfur til jafn mikilla fjárhæða eins og hér að ræða? Þegar þetta er á 4. milljarð sem að þessir samningar skuldbinda ríkissjóð til á hverju ári, verðbætt til næstu 15 ára. Samningurinn sem slíkur slagar sennilega í 60 milljarða ef út í það er farið. Og þá auðvitað kemur að þessu fordæmalausa kirkjujarðasamkomulagi þar sem að vafi leikur á hvaða jarðir var að ræða, hvers virði þær voru, eða hvort og hvenær þær séu þá nokkuð tímann uppgerðar sem slíkar. Nú kunnum við öll að hafa okkar sjálfstæða afstöðu til þjóðkirkjunnar, aðskilnaðar ríkis og kirkju og hversu viðamikið hlutverk þjóðkirkju skuli vera, eða hvort það skuli vera eitthvað yfir höfuð. En þegar að ríkissjóður er að leggja jafn mikið fjármagn af hendi á ári hverju til eins aðila á fjárlögum, þá hljótum við að gera meiri kröfur heldur en þessar skýrleika samningsins. Hvað er verið að greiða fyrir, hvernig skuli árangur af því metin og svo framvegis. Því að sama tíma og við erum hér með samkomulag til næstu 15 ára, verðbætt og launabætt að hluta, þá erum við auðvitað líka að horfa á þá einföldu staðreynd að aðild landsmanna að þjóðkirkjunni hefur verið fallandi langt árabil, á sama tíma og við höfum bara verðbætt og aukið í þær greiðslur sem við greiðum til þjóðkirkjunnar á hverjum tíma. Og
þetta samkomulag tekur ekki með nokkrum hætti tillit til minnkandi vægis þjóðkirkjunnar á móti öðrum trúfélögum í samfélaginu. Og það finnst mér til lengri tíma litið algjörlega óásættanlegt að ekki sé gerðar þá skýrari viðmiðunarkröfur á þá þjónustu sem að kirkjan inni af hendi og eins ykkur skýrari endurskoðunar ákvæði heldur en að hægt sé að biðja endurskoðun á þessum samningi að 15 árum liðnum. Nú, ef við horfum aftur til þessa langa skuldbindingartíma og þeirra staðreyndar að þingið komi ekki með neinum hætti að staðfestingu samkomulagsins. Ég hefði talið fyrir það fyrsta mjög eðlilegt þegar að þessi endurskoðun eða uppfærsla á kirkjujarðasamkomulaginu kom til álita, kom til umræðu milli ríkis og kirkju, að samkomulagið í heild sinni hefði verið tekið upp og samið á nýjan leik í samræmi við lög um opinber fjármál, því að það eru þau lög sem við störfum eftir í dag. Og þó svo að þau hafa ekki verið í gildi þegar að kirkjujarðasamkomulagið var gert, þá er fullkomlega eðlilegt að taka svona samkomulag upp þá aðfullu að teknu tilliti til þeirra umfangsmiklu breytingar sem orðið hafa á fjármálastjórn ríkisins, á lagaumgjörð opinber fjármál og fella þá nýtt samkomulag að þeirri umgjörð. Það getur ekki verið hægt að gera minni kröfur heldur en það til framkvæmdarvaldsins. Það hefði í grundvallaratriðum ekki þurft að fela í sér einhverjar breytingar á þeim fjárhæðum sem er að ræða, en það hefði þá einfaldlega gert þá kröfu að eldra samkomulag sökum óskýrleika þess hefði einfaldlega verið gert upp með einhverjum hætti og gerður nýr samningur um það hvernig stuðningi ríkisins við þjóðkirkjunni skyldi háttað. Þar sem settar væru fram skýrar kröfur um það hvaða þjónustu kirkjunni bæri að inna af hendi, hvernig endurskoða mætti þessa samninga frá einum tíma til annars, því að það er í mínum huga ansi langt gengið af hálfu framkvæmdarvaldsins að binda hendur löggjafans til 15 ára, langt umfram það umboð sem handhafar framkvæmdarvaldsins, meirihluti hér á Alþingi, hefur til þess að skuldbinda hendur ríkisins með þessum hætti. Án þess að breytingar á lýðræðislegum vilja þjóðarinnar frá einum tíma til annars hafi nokkur tök á því að koma að endurskoðun á samkomulagi sem þessu. Þess vegna hefði ég talið lágmarkskröfu að í fyrsta lagi hefði einfaldlega verið samið um uppgjör á jarðakaupunum sem kirkjujarðasamkomulagið á sínum tíma tók til. Það hefði verið stofnað þá til nýrra samninga um þjónustu þjóðkirkjunnar fram á veginn innan þess ramma sem að lög um opinber fjármál setja slíkum samningum með þeim skýrleika og möguleikum til eftirlits sem lög um opinber fjármál gera svo ríka skyldu til Alþingis, fjárlaganefndar og þar til bara eftirlitsaðila eins og Ríkisendurskoðunar Og þá hefðum við getað haldið áfram með hlutverk þjóðkirkjunnar sem er stjórnarskrárbundin þjóðkirkja áfram, sem ríkur vilji þjóðarinnar til þess að sé áfram stjórnarskrárbundin þjóðkirkja, en í samræmi við þau lög sem við höfum sett okkur í millitíðinni skýrleika, þann ramma sem slíkum samningum ber að lúta. Það má síðan alveg velta fyrir sér þessum grundvallaratriðum trúfrelsið og hversu mikið trúfrelsi ríkir í raun þegar að eitt trúfélag sem 60% þjóðarinnar tilheyrir hefur jafn mikla yfirburði og raun ber vitni eins og þjóðkirkjan hefur. Það má alveg velta því fyrir sér í tengslum við endurskoðun á samningum sem þessum. Er það hlutverk ríkissjóðs að greiða fyrir þjónustu kirkju eða trúfélaga almennt eins og sáluhjálp eða einhvers konar félagslega aðstoð eða félagslega hjálp? Er það ekki einfaldlega trúarlega skylda viðkomandi trúfélaga sem þau rækja þá samkvæmt sinni samvisku, en ríkið sé með einhverjum almennum hætti að styðja við starfsemi trúfélaga eins og í gegnum sóknargjöld, þar sem að það er þá vilji sóknarbarnanna eða vals almennings, hvaða trúfélagi eða vilja tilheyra eða yfir höfuð hvort þau vilji tilheyra einhverju trúfélagi yfir höfuð. Það hefði verið
áhugavert að fá tækifæri til þess að ræða slíka þætti ef að framkvæmdarvaldið hefði haft þá almennu kurteisi gagnvart Alþingi að bera þær spurningar upp við þingið, að sækja sér eitthvert umboð hér inn í Alþingi til samningsgerðar sem þessarar sem við erum núna að takast á við, getum við sagt, einhverjar tæknilegar útfærslur á. Mér finnst það allavega ekki boðlegt út frá fjárveitingarvaldi löggjafans að framkvæmdarvaldið geti einfaldlega skuldbundið löggjafan almenning í þessu landi til fjárútláta umtalsverðra til næstu 15 ára án þess að eiga nokkra möguleika á því að endurskoða hvaða kröfur eru þar gerðar, hvernig eftirlitið skuli háttað, hvaða þjónustu skuli veitt eða hvort að við viljum nálgast þessi mál með einhverjum öðrum hætti. Við kjósum til Alþingis til 4 ára í senn. Það er eðlilegt að það sé horft til slíks umboðs þegar langtímasamningar eru gerðir af hálfu ríkisins og það þarf mjög sérstaka rökstuðning að framkvæmdarvaldið geti tekið sér það vald að semja til 15 ára án möguleika endurskoðunar án þess að gera svo lítið sem að bera slíka samninga undir Alþingi með öðrum hætti heldur en að krefjast fjárheimilda til þess að efna þá á ári hverju. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað til að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu síðar umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni ágæta ræðu og margt prýðilegt sem þar kom fram. En mig langar til þess að velta því upp í þessu samhengi. Hv. þingmaður gagnrýndi það mjög og með vísan í lög um opinber fjármál þá með þeim rökum að það væri skynsamlegt eða hefði átt að fella þessa uppfærslu á kirkjujarðasamkomulaginu sem nú má segja sé að eiga sér stað að hluta til undir lög um opinber fjármál þó að samningurinn sjálfur að grunni til hefði verið gerður auðvitað löngu áður en að kirkjujarðasamkomulagið var gert. Gagnrýni hv. þingmanns snerist að miklu leyti að því að þarna væri verið að skuldbinda ríkissjóð til 15 ára án þess að endurskoðunarheimild kæmi til fyrr en eftir þann tíma og tæki síðan einhver 2 ár í vinnslu. Mig langar til þess að spyrja hv. þingmann hvort hann sjái nýtilkomið samkomulag milli samgönguráðherra og sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, hvort hann líti það sömu augum þar sem að samgönguráðherra sem hefur lýst því yfir að þar sé samninga að ræða, þó ég vil nú meira líta á að það sé svona viljayfirlýsingar að ræða, hvort að hann horfi það sömu augum að framkvæmdarvaldið þar skuldbindi ríkið til verulegra fjárútláta sem þingið hefur eins með sama hætti og hv. þingmaður segir hér ekki haft aðkomu að áður en samningurinn er gerður og svona hvort að þingflokkur Viðreisnar hefur mótað sér einhverja afstöðu í þessum efnum, af því nú þetta, það getur vel verið að séu fleiri dæmi þarna úti en þetta finnst mér bara svo nærtækt gagnvart því að hér er 15 ára rammi í báðum tilvikum og það er alveg ljóst að samkomulag samgöngur á höfuðborgarsvæðinu er gert eftir að lög um opinber fjármál eru samþykkt. Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Í stuttu máli þá nei, ég legg þessi mál ekki að jöfnu af því að það er vissulega, getum við deilt það samningur eða sáttmáli eða hvaða nafni ber að nefna viðkomandi samkomulag sem slíkt, en það sækir á endanum heimild í samgönguáætlun. Nú erum við með hér fyrir þinginu til umræðu samgönguáætlun lagða fram af samgönguráðherra þar sem að fjárveitingar til þess að uppfylla skuldbindingar ríkisins í þessu samkomulagi eru tilgreindar alveg skýrt og skilmerkilega til þá næstu 5 ára annars vegar og 15 ára hins vegar. Og það er einmitt sá háttur sem að myndi gjarnan vilja hafa á langtímasamningum sem þessum,
að auki má auðvitað vísa í lögum um opinber fjármál og benda á að þar eðli máls samkvæmt eingöngu fjárfestingar að ræða í raun og veru, ekki rekstrarsamninga sem slíka eins og kannski samningarnir við þjóðkirkjuna eru miklu heldur. Samningar við þjóðkirkjuna snúa auðvitað bara fyrst og fremst að launagreiðslum og rekstrarkostnaði þjóðkirkjunnar sem slíkrar til langrar framtíðar. En þingið fær þá samgönguáætlun til þinglegrar meðferðar og á endanum samþykktar og getur auðvitað breytt þeirri áætlun. Og ég hygg að ég minni nú rétt að viðkomandi samkomulag sé einmitt gert með fyrirvara samþykki Alþingis þá á þessari samgönguáætlun. Þannig að það einmitt sá háttur sem ég myndi vilja hafa á samkomulagi sem þessu. Það kæmi þá í það minnsta hér fyrir þingið einhver áætlun. Þetta uppreiknaður áætlaður kostnaður á hverju ári horft til næstu ára og að það væru síðan einhver eðlileg endurnýjunar ákvæði, enda getum við breytt samgönguframkvæmdum sem þessum í 5 ára gildandi samgönguáætlun til hverja 5 ára í senn og erum stöðugt að uppfæra áform fjárfestingar í vegakerfinu á þeim grundvelli. Þannig að þingið hefur þar bæði miklu sterkari aðkomu og möguleika til breytinga. Það veitir andsvar síðara sinni, hv. 4. þingmaður í Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni svarið fyrirgefið. Það annað sem mig langaði til að koma inn á sem hv. þingmaður kom inn á í ræðu sinni, þar sem hann talaði hlutverk trúfrelsis í tengslum við það að ríkið skapaði þjóðkirkjunni í þessu tilviki yfirburðastöðu á, ég ætla að með orða það þannig, á markaði í samkeppni við önnur trúfélög og lífsskoðunarfélög eftir atvikum. Það sambærileg staða að mér sýnist á öðrum markaði sem þar sem sá ríkisstyrkti fær þó þrátt fyrir að á endanum töluvert meira til ráðstöfunar heldur en eitthvað meira heldur en kirkjan í heild sinni. Það ástandið sem á fjölmiðlamarkaði, þar sem Ríkisútvarpið hefur úr rétt 6 milljörðum á ári að spila með sértækjum, samanborið við mjög svona bága stöðu einkarekinna minni fjölmiðla. Ég forvitnilegt að heyra svona afstöðu hvort að hv. þingmaður sjá einhverja samsvörun þarna á milli og hvort að hann hefði þá áhuga jafnvel á því að RÚV yrði að einhverju marki myndi hægt og rólega trappa niður yfirburðastaðan þar. Það svarar andsvari síðara sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, já, ég verð að segja að þar auðvitað ákveðin samsvörun með sama hætti og í raun og veru hér búið að skuldbinda okkur endalaust með tilvísun í liðlega 20 ára gamalt samkomulag að svona verði fjárstuðningur við þjóðkirkjuna að standa ár og aldir, nánast má segja, að það sé með engum hætti hægt að endurskoða þetta, að þá má auðvitað velta því fyrir sér, staða okkar auðvitað gagnvart RÚV allt önnur. Við getum hvenær sem í sjálfu sér ákveðið hér í þessum sal að stokka algjörlega upp stöðu Ríkisútvarpsins. Ekki það að ég stuðningsmaður Ríkisútvarpsins sem slíks, en ég tel löngu tímabært að taka það samtal hvert framtíðarhlutverk Ríkisútvarpsins að vera. Fjölmiðlamarkaður gerbreyttur frá þeim tíma sem við raun og veru settum þessar grundvallarkvaðir sem við höfum sett á Ríkisútvarpið sem almenningsfjölmiðil með öryggisskyldu, vinnslu innlends dagskrárefnis og annað. Mörg af þessum markmiðum gætu alveg náð fram með öðrum hætti, meðal annars með því að setja fjármagn í samkeppnissjóði og gefa þá öllum aðilum á innlendum fjölmiðlamarkaði tækifæri á að bjóða í að sinna því hlutverki. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafnsson. Helgi Hrafn Gunnarsson. Illa farið fyrir forseta núna. Gjörðu svo vel, hv. þingmaður. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég nefnilega hef verið mjög hugsi frá því að við byrjuðum að tala þetta mál yfir því hvernig það standi á því
að ríkið geri þetta viðbótarsamkomulag. Mér finnst það nefnilega ekki standast neina heilbrigða skoðun. Mér finnst rökin fyrir því að gera þetta viðbótarsamkomulag og kirkjujarðasamkomulaginu til að byrja með einhvern veginn aldrei grundvallast á því, eða mjög sjaldan grundvallast á því að það sé eðlilegt verð fyrir þessar jarðir að borga laun að eilífu. Þá frekar farið í umræðu mikilvægi stofnunarinnar og hvað hún sé góð í því að veita þjónustu og svo framvegis. Hlutir sem geta alveg verið góður og gildir, en hins vegar hækka ekki verðið á lóðunum. Ef ég sel hv. þingmanni íbúðina mína, að þá förum við ekki að setja inn í verðið það hvað ég sé æðislega kurteis og þægilegur í umgengni eða að ég hafi hjálpað honum einhvern tíma með eitthvað annað. Við útkljám slíkt á öðrum vettvangi. En hins vegar finnst mér hérna átt að vera að þvæla þessu saman, að það er að borga þetta óendanlega háa verð fyrir þessar jarðir vegna þess að fólki þykir svo vænt kirkjuna sjálfa. Og þá kemst ég ekki að annarri niðurstöðu. Mig langar að fá álit hv. þingmanns á þessu, en að ríkið í samningaviðræðum sínum við þjóðkirkjuna sé einfaldlega með þjóðkirkjunni í liði og ekki með skattgreiðendum, ekki með borgurum landsins. Og það það sem mér finnst líka bara svolítið alvarlegt. Við erum með fulltrúa okkar sem eru kjörnir fyrir almenning, fyrir skattgreiðendur, í samningum við annan aðila, þá gerum maður ráð fyrir því að ríkið sé að verja hagsmuni ríkisins, verja hagsmuni ríkissjóðs og verja hagsmuni okkar allra hérna. En ef ríkið þegar í liði með viðsemjendanum, þá augljóslega er ákveðinn umboðsvandi á ferð. Og ég tek sem dæmi að það er óendanlegar greiðslur fyrir jarðirnar, það er óendanlega hátt verð. Þetta er án tillits til laga um opinber fjármál eins og hv. þingmaður fór ágætlega hérna yfir. Upphæðina núna með viðbótarsamkomulaginu er ekki lengur tengdar félagafjöldana akkúrat þegar sú breyting fer að vera heppileg fyrir þjóðkirkjuna og ekki fyrir ríkissjóð. Og síðast en ekki síst að það sé lagt fyrir kirkjuþing ekki fyrir alþingi. Mér finnst það benda til þess að ríkið sé ekki að sinna hagsmunum skattborgara, heldur þjóðkirkjunnar. Og svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ég er bara hjartanlega sammála hv. þingmanni. Það er alveg augljóst hvort sem að horft til kirkjujarðasamkomulagsins hins upprunalega eða þessa viðbótarsamnings núna sem við erum síðan að efna að hluta með því frumvarpi sem við ræðum hér. Að hér er ekki verið að hugsa hagsmuni skattborgara. Þeir ráðherrar sem undirrituðu þetta samkomulag í september voru ekki með neinum hætti að gæta hagsmuna skattgreiðenda í landinu, til dæmis með því að krefjast einhvers konar hagræðingar á grundvelli þeirrar fækkunar sem orðið hefur í þjóðkirkjunni, skapa eitthvert svigrúm fyrir ríkið til þess að krefjast slíkar hagræðingar þegar fram í sækir ef sú þróun heldur áfram og svo mætti áfram telja. Það er ekkert verið að horfa til hagsmuna skattgreiðenda í þessu, það er verið að horfa til hagsmuna þjóðkirkjunnar. Og það tel ég ekki góð vinnubrögð hvorki af hálfu framkvæmdarvaldsins né þá að í raun og veru ætla síðan þinginu bara að stimpla þetta ár frá ári í gegnum fjárlög. Af því að við höfum ekki í raun og veru nein tök á öðru heldur en einfaldlega að efna þetta samkomulag fyrir hönd framkvæmdarvaldsins eða því að sterkar líkur á því að framkvæmdarvaldið, ríkið, væri bótaskylt með einhverjum hætti ef að fjárveitingar yrðu ekki veittar hér í fjárlögum. En það er búið að taka fram fyrir hendurnar á þinginu að hafa nokkuð með þetta samkomulag að gera. Þegar horft til svo langs tíma og svo mikilla fjármuna, þá finnst mér þetta algjörlega óásættanlega vinnubrögð í samningagerð. Og það er bara ágætt að hafa í huga og má alveg benda til samanburðar af því að það er ítrekað vísað í mikilvæga þjónustu sem að þjóðkirkjan sannarlega innir að hendi. En við starfrækjum hér til dæmis hjúkrunarheimili í sjálfseignarstofnunum sem að fjármagnaðir eru úr ríkissjóði en með samningum til skamms tíma með mjög skýrum gæðaviðmiðum það hvers konar þjónustu skuli inna hendi. Hvaða hlutverki þessar stofnanir eigi að sinna frá ári til árs og full tök ríkisins á að stíga þar inn í telji ríkið að gera þurfi breytingu á þessari þjónustu eða innan megin af hendi með hagkvæmari hætti heldur en gert er. Og veitir andsvar síðara sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir svarið og mér fannst rétt að spyrja hv. þingmann einmitt vegna þess að hann hefur mikla reynslu af samningagerð og að vera í því að semja milli aðila sem að sjá hlutina ekki í sömu augum. Það er einmitt svo pínlegt að sjá hérna ríkið einhvern veginn ganga erinda þjóðkirkjunnar í samningum við þjóðkirkjuna. Og þetta með stuðningin í sömu leið, þingmenn koma hérna og keppast
það að lofa þjóðkirkjuna fyrir það að veita ýmsa þjónustu, ýmist þá sem sem hún lögbundin til þess að þjóna eða annarri þjónustu sem hún ekki beinlínis lögbundin til að þjóna en gerir samt sem áður. Og mér finnst með því svo áhugavert að fólk kemur ekki hingað og talar það sama gagnvart hinum stofnunum, segjum Fríkirkjunni í Reykjavík eða Fríkirkjunni í Hafnarfirði eða kaþólsku kirkjunni eða einhverjum moskum eða öðrum lífsskoðunarfélögum, eins og ef þessi félög séu ekki líka að sinna mikilvægu starfi. Þarna finnst mér ég held að þarna að uppruni þessarar stöðu að ríkið sé að vinna að hagsmunum þjóðkirkjunnar komi í raun og veru frá einhverju svona sem ég kann ekki annað orð við, virðulegur forseti, heldur en helgislepju. Ekki trúrækni, heldur helgislepju. Það þessi stofnun sé heilög en ekki boðskapurinn sem hún flytur. Þá svarar andsvari síðara sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið og þetta mjög áhugaverð umræða. Hvernig tökum við tillit til þess að 40% þjóðarinnar tilheyrir ekki þjóðkirkjunni í trúfélagi? Sækir væntanlega flesta þá þjónustu sem við erum að tala að þjóðkirkjan veiti til síns trúfélags en ekki þjóðkirkjunnar. Ég þeirrar skoðunar að þetta fyrirkomulag sé verst fyrir þjóðkirkjuna sjálfa. Hún hefur allt of lengi starfað í fullkomnu skjóli ríkisins og aldrei þurft að sýna fram á ágæti sitt gagnvart sínum skjólstæðingum eða þeim sem tilheyra þjóðkirkjunni sem slíkri. Ég held að það væri bara mjög gott fyrir þjóðkirkjuna að vera mun sjálfstæðari í störfum og þurfa einmitt bara að sýna ágæti sitt gagnvart þeim sem í þjóðkirkjunni eru, en að sama skapi að ríkið myndi þá endurskoða stuðning sinn við trúfélög almennt. Það ekkert að því að við styðjum við trúfélög, en við gerum það þá bara með sambærilegum hætti gagnvart ólíkum trúfélögum, þannig að hér sé raunverulegt trúfrelsi og það sé þá raunverulegt jafnræði milli ólíkra trúfélaga. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, í yfirliti 6 í fylgiriti með frumvarpi til fjárlaga eru 6 samningar sem eru ótímabundnir. Þetta er áhugavert. Það er annars vegar rannsóknarmiðstöð HÍ í jarðskjálftafræðum með 12 milljónir á ári ótímabundið. Það er Þjóðkirkja Íslands með rosalega mikinn pening á ári ótímabundið. Það var næst síðan EDI árleg framlag, ekki hugmyndum hvað það er. NAI árleg framlag, ekki hugmyndum hvað það er. Og síðan UNICEF, Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna, 182 milljónir ótímabundið. Þegar allt kemur til alls að það koma svona samningar sem að greinilega passa ekki við lög um opinber fjármál, þær greinar þar og skilyrði þar sem eru til samningstíma. Hver getur sagt ríkisstjórninni nei, þetta má ekki? Við fáum ekki aðkomu að þessu. Ég hef reynt að spyrja ýmsa aðila eins og Ríkisendurskoðun, en einhvern veginn það kannski of pólitískt eða eitthvað svoleiðis og það er bara verið að sviga framhjá svörum þetta, nákvæmlega þetta. Og einhvern veginn þurfum við samt ákveðna svona laga aðstoð varðandi þennan skilning, því að bara bókstafurinn skerst svo hryllilega á í þessum samningum og lögum um opinber fjármál að maður skilur ekki hvernig stjórnvöld geta farið fram með þessum hætti á lagalegum grundvelli. Og ef þau eru ekki að fara fram á lagalegum grundvelli, hvað þá? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég þakka andsvarið hv. þingmanni. Þetta er margt mjög áhugavert í þessu. Það er efni í aðra ræðu bara að svara þessu. En í fyrsta lagi, ég myndi gjarnan vilja sjá stjórnarskrárbundið ákvæði að ríkinu væri óheimilt með öllu að gera ótímabundna samninga. Ég sé engin rök sem hníga til þess að ríkið geri ótímabundna samninga. Það hljóti að þurfa að vera möguleiki fyrir Alþingi á hverjum tíma að koma því að endurskoða þá samninga sem ríkið hefur gert.
Mér þykir það líka mjög áhugavert, ég myndi kalla þetta hálfgerð hringrök, af því við erum með býsna skýr ákvæði það að ríkinu sé ekki heimilt að ráðstafa né kaupa eignir án heimildar þingsins. En sem þegar kemur á útgjöldum ríkissjóðs að þá segir stjórnarskrá að ekkert gjald megi inn af hendi nema fyrir því sé heimild í fjárlögum. En síðan á grundvelli þess virðist framkvæmdarvaldið geta gert samninga til áratuga eða ótímabundna, eins og þann samning sem hér að ræða, án þess að sækja sér sérstaka heimild þingsins til þess að gera slíkan samning yfir höfuð. Og einfaldlega vera þá búið í raun og veru að binda hendur þingsins til næstu áratuga jafnvel, án þess að hafa sótt sér heimild til slíkra skuldbindingar til þingsins í upphafi. En setja þingið einfaldlega í þá stöðu frá ári til árs, ef þið ekki samþykkið fjárveitinguna til þess að efna þennan samning, þá kann ríkið vera skaðabótaskylt frá hinum endanum á grundvelli þeirra skuldbindingar sem við höfum undirgengist fyrir hönd ríkisins. Þetta finnst mér algjörlega ótækt fyrirkomulag og ég finnst þetta bara svona virðingarleysi fyrir hlutverki löggjafans í skuldbindingum ríkissjóðs sem þessum. Auðvitað á ekki að vera hægt að gera svona. Og auðvitað á ekki, þegar lög um opinber fjármál segja að það skuli ekki gera samninga til lengri tíma en 5 ára, þá skal ekki gera slíka samninga nema að minnsta kosti séu færð fyrir því mjög góð rök af hverju það er gert og það er ekki tilraun til þess. Þá veitir andsvar síðara sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, það er einmitt stjórnarskrárákvæði að enga greiðslu skuli inn af hendi nema með heimild í fjárlögum eða fjáraukalögum, sem að ég tel grundvalla þá takmörkun ríkisvaldsins að geta gert samninga til ótímabundinnar án tímalengdar. Af því að það þarf alltaf já í fjárlögum eða fjáraukalögum hvers árs frá þinginu, þegar allt kemur til alls. Og við erum ekki að fá það aðgengi að þessu núna. Nema einhvern óbeinan hátt í upphæð á framlögum til þjóðkirkjunnar sem að verður síðan einhvern veginn ekki á fjárlögum í framhaldinu af því að hún á að hætta sem alhlutasafn. Þá er einhver bara komin í samningin og við erum ekki að greiða atkvæði neitt um það. Þá erum við komin alltaf hálfan ís varðandi stjórnarskránni og heimildum í fjárlögum og fjáraukalögum. Þá svarar andsvari síðari sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni andsvari síðara sinni. Hún kem ég úr einkageiranum eða svo mætti segja, hef meiri reynslu kannski af atvinnulífinu og atvinnurekstri heldur en rekstri hins opinbera. En mér finnst áhugavert að horfa til þess í því samhengi að þar er framkvæmdarvaldið innan gæsalappa, framkvæmdastjóri félags, en prókúrur sem að yfirleitt, eða nær alltaf, er mjög takmörkuð í samþykktum viðkomandi félags og samþykktum lögum samkvæmt að það er stjórn fyrirtækisins sem skuldbindur fyrirtækið gagnvart öllum meiri háttar skuldbindingum. Þess vegna finnst mér mjög sérstakt að framkvæmdarvaldið þurfa að sækja sér heimild til Alþingis til þess að kaupa eða selja jafnvel að við getum kallað í þessu samhengi smáhluti, en geti á sama tíma skuldbundið ríkissjóð tugi, jafnvel hundruð milljarða ár og áratugi fram í tímann án þess að sækja sér til þess heimild frá löggjafanum. Það finnst mér alveg ótrúlegt fyrirkomulag og ótrúlegt virðingarleysi af hálfu framkvæmdarvaldsins að lágmarki ber ekki slíka samninga undir Alþingi. Andsvörum lokið. Til máls tekur næst hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, við erum að ræða hér svona stórt mál sem að ef til vill lætur lítið yfir sér svona við fyrstu sýn og má segja að sumt af því sé ekki svo galið. En
málið hvílir jú allt saman á samkomulagi sem var gert 7. september 2019 viðbótarsamning endurskoðun á samkomulagi milli sömu aðila, það er að segja íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar, kirkjujarðir og launagreiðslur presta og starfsmanna þjóðkirkjunnar frá 10. janúar 1997 sem er hið margumtalaða kirkjujarðasamkomulag. Það sem þetta viðbótarsamkomulag felur í sér og þetta lagafrumvarp hér hvílir á og er ætlað að uppfylla hlut ríkisins við fullnustu þessa samkomulags er margt sérstakt og ætla ég nú ekki á þessu stigi svo sem að fara að rekja tilurð kirkjujarðasamkomulagsins sjálfs. Það má hafa enn fleiri orð en það má segja kannski að höfuðbreytingin er sú að nú á að greiða fasta upphæð á ári sem nemur 2,4 milljörðum tæpum miðað við það sem greitt var árið 2018. Og það sem meira er að nú skal þessi greiðsla óháð fjölda biskupa, prófasta, presta og annarra starfsmanna þjóðkirkjunnar og það þýðir þá, sem í sjálfu sér ágætt fyrir félag sem er sjálfstætt, að ráða sínu starfsmannamálum sjálft. Það er í sjálfu sér ágætt. Annað sem vekur athygli, ég kem síðar að þessum punkti, annað sem vekur auðvitað athygli líka er það að þessi greiðsla sem er þá til 15 ára samkvæmt samningnum, að hún er verðtryggð og segir hér í 1. grein, 3. málsgrein samningsins að greiðslur íslenska ríkisins samkvæmt samningnum skulu taka breytingum í samræmi við almenna launa- og verðlagsforsendur sem liggja til grundvallar í fjárlögum hvers árs og skal við útreikning launaforsendna taka mið af meðaltali kjara samningsbundinna hækkana og bandalagi háskólamanna BHM. Þannig hér er þó verið að miða við launavísitölu þó að hér sé skýrt tekið fram að hér sé ekki lengur verið að greiða laun fyrir tiltekna starfsmenn. Þannig að það eitt og sér er nokkuð merkilegt. Síðan er hér í þá 4. málsgrein 1. greinar þessa samkomulags býsna merkilegt ákvæði. Það er í fyrsta lagi, kemur skýrt fram og ég ætla með leyfi forseta að lesa þetta úr greininni, að á meðan að viðaukasamningur þessi er í gildi skulu þær greiðslur sem fjallað er í þessari grein og ég nefndi áðan ekki taka öðrum breytingum en þeim sem að ofan voru raktar. Það er að segja, það má ekki breyta neinu nema það þarf bara að tryggja að þær haldi verðgildi sínu út samningstímann. Báðir aðilar áskilja sér hins vegar rétt til þess að krefjast breytinga á fjárhæð gagngjaldsins samkvæmt upphaflegu ákvæði 2. töluliðar 3. greinar kirkjujarðasamkomulagsins frá 1997. Þannig að menn áskilja sér rétt eftir 15 ár til þess að taka þetta til skoðunar og því þar er fjallað þetta tiltekni 2. töluliður 3. greinar, þar er verið að tala að fjárhæðir breytist á grundvelli fjölgunar eða fækkunar skráðra meðlima þjóðkirkjunnar. Þannig að nú er í 15 ár samkvæmt þessu samkomulagi bannað að taka nokkurt tillit til þess hvernig þróunin verður hvað varðar skráningar í þjóðkirkjuna. Það er nokkuð merkilegt og á það hefur verið bent af fleirum en mér sem ég ætla að benda á núna að þetta gerist
núna þegar hefur verið samfelld stöðug fækkun í þjóðkirkjunni í 10 ár. Ekki bara það að hlutfallslega hafi fækkað í þjóðkirkjunni, heldur hefur beinlínis orðið fækkun. Og fækkunin orðin það mikil núna að samkvæmt nýjustu gögnum frá Hagstofunni eru á milli 63 og 64% Íslendinga sem eru skráðir í þjóðkirkjuna. Til samanburðar mætti kannski benda á að ætli það hafi ekki verið sennilega einhver 97, 8, 9% sem voru í þjóðkirkjunni á þeim tíma sem upphaflegt kirkjujarðasamkomulag var gert. Þannig að sá fjöldi meðlima í þjóðkirkjunni, eða þeim fjölda hefur sem sagt fækkað svona mikið. Það ekkert sem bendir til neins annars en að þessi þróun muni halda áfram. Að það sé á bilinu 1000 til 1500 manns sem segja sig beinlínis úr þjóðkirkjunni á ári hverju. Þannig að miðað við þessa þróun þá mun hafa fækkað í þjóðkirkjunni 15 til 20.000 manns þegar þessi 15 ára samningur rennur út. Það talsvert gert úr því og ég ætla ekki að draga úr því, að kirkjan gegni mikilvægu hlutverki og það gerir hún svo sannarlega. Það skýtur því skökku við að á sama tíma og verið að gera samning til 15 ára og veita kirkjunni fullt frelsi í sínum eigin starfsmannamálum. Ríkið ætlar semst ekki lengur að skipta sér af því hve margir prestar eða starfsmenn starfi á vegum kirkjunnar, en fjármunirnir eru verðtryggðir til 15 ára, þá í sjálfu sér ekkert ákvæði það að kirkjan til dæmis sinni óbreyttu hlutverki. Hún muni tryggja, eins og hún sjálf talar að allir landsmenn njóti þjónustu kirkjunnar. Og ég dreg ekkert úr því að það kunni alveg að vera rétt að þar sé engum úthýst. En þá finnst mér dálítið undarlegt að það séu engin ákvæði það að til dæmis það sem mjög mikið talað að það sé sálgæsla sem að kirkjan veitir. Það ekkert í þessu samkomulagi sem kemur í veg fyrir það að kirkjan gripi til þeirra ráða að fækka starfsmönnum sínum verulega. Hún gæti ákveðið að fækka prestum út á landi. Hún gæti ákveðið að ráða ekki presta til starfa sem hafa lært sálgæslu sérstaklega. Hún hefur þetta algjörlega í eigin höndum, þannig að það ekkert í samkomulaginu sem tryggir það að landsmenn allir njóti þá, ef við gefum okkur það, að við njótum öll þjónustu kirkjunnar, að það ekkert í samkomulaginu sem segir eitthvað til það að sú þjónusta skuli þá tryggð. Og það harla merkilegt, verð ég að segja. Síðan auðvitað uppsagnarákvæði þessa viðauka líka nokkuð merkilegt. Það nefnilega þannig að samningurinn ótímabundinn, en samningsaðilar geta hvor sig óskað eftir endurskoðun fjárhagslegra forsendna viðbótarsamnings þessa að liðnum 15 árum frá undirritun hans. Takist ekki að semja endurskoðun samningsins innan 12 mánaða frá því að slík ósk lögð fram, getur hvor aðili sig sagt samningnum upp með 12 mánaða fyrirvara. Mér sýnist þá minnsta að það væri hægt að teygja þetta upp í minnsta kosti 17 ár. Og síðan til þess að kóróna allt saman segir að uppsögn á viðbótarsamningi þessum
hróflar þó ekki við gildi kirkjujarðasamkomulagsins frá 1997, samanber inngangsákvæði þessa samnings. Þannig að hér engin opnun á því að taka með neinum hætti til endurskoðunar kirkjujarðasamkomulagið. Síðan auðvitað dálítið merkilegt hver aðkoma Alþingis að þessum samningi. Það harla lítið. Það auðvitað þannig að samningurinn hann var undirritaður með fyrirvara samþykki kirkjuþings sem hefur samþykkt samninginn og ríkisstjórnar Íslands og fyrirvara það að nauðsynlegar lagabreytingar samkvæmt 1. málsgrein, sem ég reikna með að segja 1. málsgrein 7. greinar, öðlist gildi. Með öðrum orðum, að með samþykkt þessara lagabreytinga sem hér eru lagðar til þá ætlast til þess að Alþingi fullgildi þennan viðbótarsamning án þess að fá nokkurt einasta tækifæri til þess að ræða efnislegt innihald þess samnings. Og það held ég að sé nú dálítið undarleg aðferð. Maður hefði haldið að það hefði verið réttara að undirrita þennan samning með fyrirvara kirkjuþings og Alþingis. Það væri þá svolítið jafnræði í því máli. Hér Alþingi nánast stillt upp við vegg og samþykki Alþingi ekki þessar lagabreytingar. Þar með sé búið að gera ríkisstjórn Íslands að ómerkingi í þessari samningagerð. Ekki það að ég myndi nú svo sem sýta það að gera það. En ég vil líka nefna það að hæstv. Dóms- og kirkjumálaráðherra hefur talað býsna skýrt minnst sína skoðun, ég veit ekki hvort að það skoðun flokks hennar eða ríkisstjórnarinnar, að það sé óhjákvæmilegt að fullur aðskilnaður verði milli ríkis og kirkju. Og þess vegna dálítið undarlegt að leggja til 15 ára samning sem gefur engin færi á því að ganga þau skref sem þarf að stíga til þess að svo megi verða. Og í því samhengi þá líka rétt að minnast hér á að það liggur hér fyrir þinginu tillaga til þingsályktunar fullan aðskilnað ríkis og kirkju og nýja heildarlöggjöf starfsemi trú- og lífsskoðunarfélaga. Og í greinargerð með þeirri þingsályktunartillögu sem ég held að séu einir 11 þingmenn sem eru á, þar til dæmis rætt það að með leyfi forseta, þar sem verið að gera grein fyrir því hvað þingsályktunartillögun feli í sér og hún snúist tvennt og ég ætla að lesa það sem segir fyrri hlutann. Í fyrsta lagi lagt til að lagt verði fram lagafrumvarp sem feli í sér fullan aðskilnað ríkis og kirkju að lögum, bæði að formi, efni og fjárhag. Í því felst að búa þar þannig hnúta að slitin verði öll tengsl sem byggjast á gildandi lögum og sérstökum samningum. Þar með talið sérákvæði stjórnskipunarlaga þjóðkirkjuna sem tryggir henni sérstöðu umfram önnur trú- og lífsskoðunarfélög. Og það sem mikilvægast skal samið endanlegt uppgjör allra samninga þannig að því uppgjöri ljúki eigi síðar en árið 2034 sem vill svo skemmtilega til að akkúrat 15 ár. Vegna þess að það algengur misskilningur það að minnsta kosti sá sem hér stendur og margir sem að þessari þingsályktunartillögu standa, að þeir vilji rifta margumræddu kirkjujarðasamkomulagi, kveðja kirkjuna en gera ekki upp kirkjujarðasamkomulagið. Það akkúrat það sem þarf að gera og það út á það sem sú þingsályktunartillaga gengur. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og því ræðutíminn styttur í 1 mínútu í síðari umferð.
Fyrst til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Forseti, það var áhugaverð ræða og góðir vinklar sem að hv. þingmaður kom inn á. Mér fannst samt kannski einna áhugaverðast að hugsa aðeins þetta sem hann nefndi varðandi fækkun í þjóðkirkjunni og þá það að við séum að horfa upp á fækkun upp á 1.000 til 1.500 manns á ári og hefur fækkun verið 25% stig á síðustu 20 árum hér bil og þá fer maður að velta fyrir sér hvernig áframhaldandi fækkun lítur út og ég fæ ekki betur séð en að með þessari fækkun samhliða annarri almennri fólksfjölgun í landinu að meðlimir þjóðkirkjunnar verði komnir í kringum 50% eftir eða innan 15 ára. Það gæti verið ofáætlað hjá mér, ég gerði þetta á hraðferð á pappír þannig að ég gæti haft rangt fyrir mér en ef maður setur þetta sem í samhengi við það að þetta býsna stór upphæð sem að þjóðkirkjan fær á hverju ári úr ríkissjóði og verður auðvitað verðbætt og heldur því virði sínu þá fer maður að hugsa, eru einhver dæmi að viðlíka samtök eins og þjóðkirkjan þetta er náttúrulega í rauninni bara ákveðið félagskapur í kringum ákveðin trúarbrögð hvort það sé eitthvað dæmi það að ríkissjóður sé að leggja svo mikið fjármagn í félagsskap fyrir sem í rauninni jafn fáir hlutfallslega eru að nýta sér. Ég reyndi að finna þetta í fjárlögunum og fann ekkert sambærilegt en það væri áhugavert líka bara að heyra frá hv. þingmanni hvernig hann sér þetta í samhengi við bara hreinlega réttlætið að mismunandi trúfélög eru þetta með mismikið milli handanna og ákveðið kannski réttlætismál að það sé ekki verið að mismuna þeim. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Nú varðandi fækkunina sem slíka að þá auðvitað það með mig og eins og hv. þingmann að það er auðvitað erfitt að spá framtíðina. Þannig að ég get ekki auðvitað fullyrt hér að það muni fækka með sama hraða og verið hefur en það er ekkert sem bendir til annars. Þetta hefur verið mjög stöðugt og það er ekkert sem bendir til annars og þá stöndum við frammi fyrir því eins og hv. þingmaður bendi á að við verðum kannski farin að nálgast einhvers staðar 50% og þá getum við farið að spyrja okkur að því, er þá félag af þessu tagi, þjóðkirkjan, er hún þá raunveruleg þjóðkirkja? Maður getur reyndar spurt sig að því líka þegar hún er með 63% landsmanna sem félagsmenn. Er einhver dæmi sambærilega hluti? Nei, ég er alveg jafn blankur í þessum efnum eins og hv. þingmaður. Ég bara veit ekki það en það væri auðvitað gaman ef einhver gæti bent okkur á það að menn hafi farið þessa leið. Og síðan spyr hv. þingmaður auðvitað mjög stórar spurningar réttlætið. Og réttlætið er auðvitað alltaf örlítið erfitt viðfangs því að það sem einum þykir réttlæti þykir öðrum argasta óréttlæti. En mér finnst það nú engu að síður blasa við að hér sé gengið býsna langt í því að tiltekinn félagsskapur, í þessu tilviki þjóðkirkjan, sem vissulega, og ég vil ekki gera lítið úr því, á sér djúpar rætur og sinnir og hefur sinnt miklu hlutverki. Málið snýst alls ekkert það. En það má líka benda á það að þegar að þetta samband ríkis og kirkju sem er mjög langt og menn voru að gera þessi samkomulag fjárhag kirkjunnar, bæði þegar þetta kirkjujarðasamkomulag var gert og fyrr, þá gerðu menn bara ekki greinarmun á ríki og kirkju.
Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy, og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, já, það kannski akkúrat heila málið að þegar við erum að tala um væntanlegan aðskilnað ríkis og kirkju þá er þetta mál að við þurfum að gera upp alla lausu endana. Og hv. þingmaður fór ágætlega yfir það í sinni ræðu að það allavega verið að kortleggja einhvers konar 15 ára tímabil þar sem að endanleg niðurstaða á að fást. En maður veltir því fyrir sér hvort að þetta þurfi raunverulega að taka þetta langan tíma. Í ljósi þess að þetta hefur verið núna í 22 ár óljóst hvað eignir að ræða, hvað raunverulegt virði þeirra eigna sem að ferðast á milli og svo framvegis. Þá spyrir maður sig, þurfum við virkilega 15 ári viðbót til þess að komast að því hver endanlegi eignalistin sé, þannig að það sé hægt að gera það upp? Og það ekki bara áframhald á ákveðnu kerfisbundnu svona ójafnrétti byggt á þessari gömlu hugsun að ríkið og kirkja sé eitt og hið sama sem að veldur þessari tregðu, að þetta sé bara í rauninni fyrirsláttur sem að veldur því að við getum ekki fengið heiðarleg svör hvers eðlis þetta er. Forseti biður hv. þingmann að virða ræðutímann. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, en þakka ég hv. þingmanni fyrir spurninguna eða ansvarið. 15 ár er langur tími og ef ég skildi þingmanninn hv. rétt þá var hann kannski svolítið að vísa til þessarar þingsályktunartillögu sem ég gerði að umtalsefni og ég tek undir það að það er vissulega mjög langur tími og ástæðan fyrir því að það var valin sú leið að gefa svona langan tíma einfaldlega þessi að þjóðkirkjan á sér langa sögu. Þjóðkirkjan þrátt fyrir allt með mjög marga félagsmenn og það eru skiptar skoðanir þetta mál og ég held að því að ég veit ekki hvort að ég svona linur eða ég þori nú ekki eiginlega að segja sanngjarn, en þá þótti mér það ráðlegt til þess að það væri hægt að taka málið áfram að gefa því svona langan tíma. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, það búið að vera vandamál að komast að því einmitt hvaðan þessi upphæð kemur þegar allt kemur til alls. Og það virðist bara vera svo að þetta upphæðin sem þurfti. Það voru svona margir prestar og það var borgað laun þeirra og einhvern veginn gjöra svo vel hérna fullt af eignum. Og í svari við fyrirspurn þá var þetta þingkonu Birgittu Jónsdóttur á 141. þingi minni mig, þá var einmitt vísað í greinargerð kirkjueignarnefndar sem þær jarðir sem voru runni undir í því samkomulagi sem var gert 1997 og 2008. En einhverra hluta vegna í kjölfarið á því hafa svör ekki orðið nákvæm hvað það varðar. Það voru nákvæm þarna, það eru þessar eignir, en í kjölfarið á því þá eru svörin mjög mikið hugmynd hvað þetta er. Og þetta veldur mér smá áhyggjum ákveðin einmitt heilindi í þessu samkomulagi gagnvart Alþingi til að byrja með og svo náttúrulega gagnvart þjóðinni í hinn staðinn. Hvernig stendur á því að það svona erfitt að draga upp þá þjónustu og þá skuldbindingu sem við höfum gagnvart stjórnarskránni og svo annars vegar uppgjör gagnvart þessum eignum. Það gerðist eitthvað svona tiltölulega nýlega varðandi þetta að nei, það best að gera ekki neitt í þessu. En ljósipunkturinn í því að lög um opinber fjármál voru sett og þar á að skrá allar þessar eignir og tengda skuldbindingu. Þannig að það á að klára á árinu 2019 að
vísa í, hérna eru fullt af eignum sem hafa komið til með einhverju hluta vegna og með þeim skuldbindingum sem þeim fylgja. Og þá veltir maður fyrir sér tímasetningun á þessu viðbótarsamkomulagi að það gerist rétt áður, heldur en við fáum í raun og veru að vita þessa tengingu. Og ég sé ekkert annað en samsæriskenningar þar á bakvið. Ef hv. þingmaður myndi gefa smá athugasemd á það. Ef hv. þingmenn myndu virða ræðutíma. Andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og spurningarnar. Já, það er auðvitað mjög hægt að velta ýmsu svo sem fyrir sér í þessu öllu. Ég held auðvitað að upphaflegi ágallinn á þessu öllu saman, í þessu samkrulli og þessu samkomulagi og samkomulagi í fleirtölu sem hefur verið gert í gegnum árhundrað, að það hafi verið þetta að ég held að upphaflega hafi menn ekkert litið á það að menn væru að semja við einhvern annan aðila. Menn litu bara á ríkið og kirkjuna sem eitt. Það var eitthvað svona tiltekið form á því að kirkjan átti þarna einhverjar jarðir að nafninu til, en auðvitað var það ríkið sem átti jarðirnar. Miðað við það sem að nútíminn segir okkur þetta samkrull sem var. Síðan hafa menn lent í ógöngum eftir því sem að tímarnir hafa liðið og það byrjar að gliðna svona á milli stöðu þjóðkirkjunnar og ríkisins, þar að segja, þá er ég að meina aðildar þá fara að vakna upp þessar spurningar. Ég er nú harla lítill samsæriskenningasmiður og nú frekar einfaldur, þannig að ég vil nú helst ekki trúa því að menn hafi með kalt höfuð sest niður og sagt, já, nú þurfum við að framlengja þetta ástand óbreytt inn í framtíðina, tryggja það haldist áfram inn í eilífðina, af því annars missum við þetta út úr höndunum. En auðvitað vekur það vissar spurningar í huga manns, sérstaklega í ljósi þess að við erum búin að vera að reyna að herða mjög alla umgjörð útgjöld ríkisins og hvernig að þeim er staðið. En eins og ég segi, ég er lítill samsæriskenningasmiður. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, reyna að halda mér innan mínúturnar. Förum aðeins í annað sem að hv. þingmaður vakti athygli á í ræðu sinni og hefur talað aðeins áður. Það eru fjöldi starfsmanna sem þá verið að taka burt í þessu viðbótarsamkomulagi. Vissulega og bara ágætlega svo. En í viðbótarsamkomulaginu að þá er tiltekið að sú upphæð sé í rauninni verðtryggð með tilliti til launavísitölu upp á 90%. Og þá er rauninni verið að segja að þessi upphæð er til launa. Jú, vissulega getur kirkjan þá lækkað laun presta og fjölgað þeim þannig og stjórnað þannig hlutfallinu á einhvern hátt. En þó að það sé ekki ákveðin fjöldatala sett, að þá er samt ákveðin laun greidd með þessu viðbótarsamkomulagi. Þannig að mér finnst það ekki alveg passa og mér finnst það upplýsa meira það að tilgangurinn er bara að borga prestum laun en ekki í rauninni neitt annað. Svarar andsvari síðara sinn hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, enn þakka ég þingmanninum andsvarið og spurningarnar. Já, maður auðvitað hnýtur þetta, það er eiginlega ekki hægt annað. Ef að þetta eru hreinar fjárhagslegar skuldbindingar, eins og margir vilja vera láta, að segja að þetta er bara greiðsla fyrir jarðirnar, og þá spyr maður af hverju eru menn að gera samning fasteignir og binda það að 9/10 við launavísitölu. Ég veit það ekki, en mér finnst svona ábending hv. þingmanns býsna góð og það mætti
jafnvel reyna að spyrja þá hæstv. Ráðherra sem samninginn gerðu hvers vegna þeir hafi valið þessa leið ef að þetta er fjölda starfsmanna þjóðkirkjunnar og launum þeirra allsendis óviðkomandi. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Hann fór nú svo sem yfir ansi margt, en mig langar kannski aðeins að spyrja nú í örfá atriði. Sú stofnun, 1000 ára gamla rúmlega sem við erum að tala hér og þingmaðurinn hv. kýs að kalla félagsskap, hún finnst stuttu eða rétt sagt langur tími ef menn ætla sér ykkur 15-17 ár til þess að endanlega skera á milli ríkis og kirkju. Og mér langar að spyrja þingmanninn hv. svona hvað honum finnist kannski hæfilegur tími til þess að þessum tíma liðnum. Ég langar líka til að spyrja þingmanninn hann sagði að ekkert bendi til annars en að það myndi fækka jafnt og þétt áfram í þjóðkirkjunni líkt og verið hafi undanfarin ár. Og núna langar mig til að spyrja þingmanninn hv. svona hvort hann hafi eitthvað fyrir sér í þessu, rannsóknir, athuganir, eða hvort þetta sé svona bara, eins og maður segir, tilfinning. Síðan langar mig til að spyrja hann eitt í viðbót. Þingmaðurinn sagði hér áðan reyndar í andsvari að þegar kirkjujarðasamkomulagið var gert hefði ríkið í raun og veru verið að semja við sjálft sig. Það kannski útskýrir þetta lága verð sem var sett á samningi á sínum tíma og hefði verið að véla með jarðir sem kirkjan hefði átt að nafninu til. Og nú langar mig að spyrja þingmanninn hv. Hefur hann sem sagt gaumgæft veðmálabækur, fyrsta lagi aftur til þess að kirkjujarðasamkomulagið orginala var gert árið 1907 og eða fyrr, eða á hverju byggir hann það að kirkjan hafi átt þessar jarðir innan gæsalappa að nafninu til? Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti. Kirkjan á sér langa sögu á Íslandi. Það er hárrétt hjá hv. þingmanni. En ég vil nú leyfa mér að draga í efa að þjóðkirkjan eigi sér 1000 ára sögu á Íslandi. Ég held að það sé ekki rétt hjá hv. þingmanni að þjóðkirkjan eigi sér 1000 ára sögu. Það er minnst kosti ekki kirkja sem á neitt sammerkt með þjóðkirkju dagsins í dag. Þannig ég dreg það nú í efa. Hins vegar finnst mér það ekki skipta neinu máli ef að við erum með ástand sem hefur varað í 1000 ár og er ekki samrýmanlegt kröfum nútímans, þá breytum við því. Það gildir líka ef við erum með fyrirkomulag sem er 100 ára gamalt, 50 ára gamalt, 25 ára gamalt eða bara síðan í fyrra. Þá bara breytum við því. Varðandi fjölda þeirra sem eru í þjóðkirkjunni, þá held ég að það hafi nú komið skýrt fram að ég, minnst kosti í andsvari mínu hér við hv. þingmann Björn Leví, held ég hafi verið frekar en Smára McCarthy, að það er mjög erfitt að fullyrða þetta, en við reynum nú stundum að læra sögunni og þá er þessi lína, þessi ferill, hann er mjög stöðugur. Hann er mjög stöðugur alveg fram til dagsins í dag. Það er alveg sams konar þróun og verið hefur undanfarin 10 ár. Og þess vegna segi ég, það er ekkert sem bendir til annars. Ég veit ekki hvort það fjölgar 1500 á næsta ári og svo 2000 og 3000, ég náttúrulega veit það ekki. Þannig ég er ekki með neina rannsóknir, svo ég svari þá spurningunni endanlega. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og hefur til þess 1 mínútu. Hæstv. forseti.
Ég hygg að Þorgeir ljósvetningagoði hefði verið ósammála hv. þingmanni að hér hefði ekki verið þjóðkirkja árið 1000, en það er aukaatriði í málinu. En það hefur sem komið í ljós að að spá þingmannsins fækkun er svona, eins og maður segir, gott gisk, en í sjálfu sér langar mig til að fá útskýringu á hvað er ósamrýmanlegt með því að hér sé þjóðkirkja við nútíma þjóðfélag. Og mig langar líka til að ítreka þetta með að kirkjan hafi átt jarðir á nafninu til, hvort að þingmaðurinn háttvirtur hafi sem sagt gaumgæft veðmálabækur og þá væntanlega aftur til hins fyrra kirkjujarðasamkomulags, eða hvort hann telur að á einhverjum tímapunkti, fyrst hann taldi að ríkið væri að semja við sjálft sig þegar að upphaflegi samningurinn var gerður, hvort hann telji að í aldanna rás hafi ríkið þá gert eignir kirkjunnar upptækar, svona bara hægt og hljótt. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og spurningarnar. Já, ég á nú reyndar að giska erfitt með það að þó ég sé góður giskari, eins og þingmaðurinn benti á, að giska á það hvað Þorgeir ljósvetningagoði hefði nú sagt þessa fullyrðingu mína. En já, hann sagði það, en það var nú þannig á þeim tíma, eins og hv. þingmaður hefur sjálfsagt líka lesið í fornum ritum, að það var ekki meiri einn siður en svo að menn máttu blóta á laun ef þeir bara gættu þess að segja ekki nokkurum lifandi manni frá því. Þannig að þá held ég að það sé minnst ekki sambærilegur einn siður við þann sem var á dögum Þorgeirs ljósvetningagoða. Þannig ég held að það sé nú erfitt fyrir okkur að ræða þetta á grundvelli þess hvað Þorgeir ljósvetningagoði sagði eða yfirleitt þær hetjur sem riðu héruð á sögulegum tíma í fortíðinni. Andsvörum er lokið. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, það ansi stórar spurningar sem verið að leggja hérna fyrir þingið varðandi þetta mál, og þetta mál nú í fyrstu umræðu, og almennt séð hefði ég haldið að ráðherra einmitt væri hérna til þess að svona koma málinu til þingsins, og þegar verið að spyrja þetta stóra spurninga einmitt til dæmis eins og launahlutfallið og tengsl þessara upphæðar við eignatilfærslum og svo framvegis, þá finnst mér að ráðherra ætti að vera hérna til staðar til þess að svara, og ég kalla eftir því við virðulegan forseta að hann hafi samband við ráðherra og sjái hvort hann geti ekki mætt á staðinn. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, ég vil taka undir orð hv. þingmanns Björns Levís Gunnarssonar að það væri kannski ágætt að ráðherra væri í salnum til að svara ákveðnum spurningum. Ég var með til dæmis í minni ræðu spurningar varðandi stjórnsýslulögin, hvort þetta frumvarp hefði þær afleiðingar í för með sér að stjórnsýslulögin myndi ekki ná til stjórnvaldsákvarðana sem prestar tæki, væri einhver efnisleg breyting þar á eða ekki, ég bara átta mig ekki alveg á því, en ég er alveg sannfærður að hæstv. Dómsmálaráðherra veit svarið við því, en það væri kannski ágætt hún væri þá allavega í salnum til að svara svona grundvallarspurningum eða leiðrétta einhvern misskilning sé misskilningur á ferðinni. Þetta virðist vera eitt af þessum forgangsmálum ráðherrans, fyrst hún fór fram á að við myndum veita hér afbrigði til að koma málinu á methraða hérna inn í þingi rétt fyrir jólahlé. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, mig langar að taka hér undir þá beiðni að ráðherra sé í salnum undir þessari umræðu. Það verið að velta hér upp ýmsum grundvallarspurningum þetta samkomulag sem að hér til grundvallar. Það verið ætlast til þess að þingið klári þetta með tíma, þannig að okkur mun væntanlega ekki vinnast tími til ítarlegra umsagna eða einhverja djúpra skoðunar á málinu sem slíku, til dæmis í nefndarvinnunni. Þannig að mér þætti þá lágmarkskrafa að ráðherra
sýndi þá þinginu þá virðingu að sitja hér og geta verið til andsvara þau álitaefni sem eru að koma upp í umræðunni hvað þetta samkomulag varðar og það frumvarp sem hér til umræðu. Ég teldi eðlilegast að einfaldlega gera hlé á þingfundi þangað til að ráðherra sæi sér fært að mæta hér í sal og taka þátt í þessari umræðu með okkur og svara þá þeim spurningum sem að upp kynna að koma. Forseti hefur fengið þær upplýsingar að hæstv. Dómsmálaráðherra sé rétt ókominn. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, já, takk fyrir að láta okkur vita að hæstv. ráðherra sé á leiðinni. Það er jákvætt. Þó það sé mjög skemmtilegt að ræða hér svona grundvallaratriði aðskilnaðar ríkis og kirkju, þá eru þetta atriði sem snúa að rekstur ríkissjóðs, kostnaði fyrir ríkissjóð, hvaða eignir það eru sem að koma með kirkjujarðasamkomulaginu og hversu virði þær eru sem að við þurfum að fá svör hjá hæstv. ráðherra. Þannig að það er mjög jákvætt að hún sé á leiðinni og hefði í rauninni verið æskilegt að hún hefði verið hér fyrir í dag. Til dæmis þegar ég hélt mína ræðu og spurði einmitt þessar spurningar sem auðvitað hef ég ekki ennþá fengið svör við. Þannig að ég þakka hæstv. forseta fyrir sinn lipurleika. Nú verði hv. þingmanni að því. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég tek undir með hv. síðasta ræðumanni að lipur forseta í forsetastóli með afbrigðum góð. Ég hins vegar get ekki annað að tekið undir með hv. þingmönnum sem gagnrýnir það að ráðherra sé fjarverandi við fyrstu umræðu máls. Það er vaninn og venjan og ég man ekki til þess að oft hafi slíkt komið upp, hreinlega bara man ekki eftir neinum dæmi, en það getur verið misminni hjá mér. Ég held, herra forseti, að það sé sjálfur sér bara að gera hlé á þingfundi þar til að ráðherra kemur í hús. Það er ekkert óeðlilega bón, held ég, því að við vitum það að ráðherra er mjög samviskusöm og vill örugglega vera við þessa umræðu. Þetta er fyrsta umræða og því ekki óeðlileg krafa. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, ég fagna mjög þessum tíðindum að von sé á ráðherra í hús, ekki síst vegna þess að innan stundar hyggst ég flytja ræðu í málinu og ég myndi fagna því mjög ef ráðherra væri hér í salnum til þess að hlýða á hana. Og ég fagna því einnig að forseti skuli hafa brugðist svo fljótt við sem raun ber vitni og hann er greinilega alls trausts maklegur. Þannig að ég ítreka þakkir mínar til forseta fyrir að bregðast fljótt og vel við og fagna því að von sé á ráðherra hingað til skrafs og ráðagerða við okkur þingmenn út af þessu máli sem er svona gríðarlega seint fram komið en á að fara svona ljóshratt í gegnum þingið. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég geri mér fulla grein fyrir því að forseti situr nú á forsetastóli er líklega í vafa um það hvort að hann geti uppfyllt óskir þessir hér stendur að gera hlé á þingfundi þar til ráðherra kemur í hús. Það er hins vegar ekkert óeðlileg bón í sjálfu sér því að ráðherra er hér að mæla fyrir þessu máli í fyrstu umræðu og það er vaninn að þá sitji menn eða séu í húsi og hlusti eftir atvikum á umræðurnar. En hafi ráðherra hins vegar einhver lögleg forföll eða einhver ástæða fyrir fjarráðherra þá hefur verið allt í lagi að upplýsa bara það og við höfum þá sjálfsögðu tekið það með í reikninginn. Sá ráðherra sem ber ábyrgð þessu máli, eins og ég sagði áðan, er samviskan uppmáluð og því hlýtur það að vera eitthvað sem hefur komið upp á. Þannig við hljótum bara að ítreka það ósk okkar að hér sé gert hlé á þingfundi þar til að ráðherra komi í hús og geti verið viðstödd þessa umræðu. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Hæstv. forseti, ég tel
nú að hæstv. Ráðherra sé á leiðinni í húsið þannig að það sé ekki ástæða til þess að hefja þingfund neitt sérstaklega af þeim sökum. Ráðherra hefur fylgst með umræðunum og meðal annars verið töluvert niðri í þingflokksherbergi Sjálfstæðismanna að fylgjast með þessu í sjónvarpi. Það þurfti að bregða sér út úr húsi rétt sem snöggvast en á leiðinni inn aftur. En miðað við það hve margir eru á mælendaskrá og hve margir eru að tala frá hverjum flokki þá hygg ég að jafnvel þó ráðherra hafi ekki verið viðstaddur umræðuna alla þá hafi hún fengið að allavega góð sýnishorn af sjónarmiðum allra stjórnmálaflokka í þessu máli. Í gær og í dag hafa ítrekað komið fram þessi sjónarmið og jafnvel verið endurtekin svolítið aftur og aftur. En ég veit að ráðherra er áhugasamur að fylgjast með umræðunni og er á leiðinni í húsið. Forseti hefur allavega mjög gaman að þessari umræðu. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, það hefur nú tíðkast að ráðherrar séu viðstaddir umræðunni til þess sem þetta geta komið í andsvör við hv. þingmenn og svara spurningum þeirra. Það hafi ekki verið gert þessu sinni er alveg hægt að afsaka. Það oft ýmis lögmæt verkefni sem að ráðherrar þurfa að vera að vinna. En mér finnst það ekki vera málefnilegt hjá hv. þingmanni Birgi Ármannssyni að láta eins og að það fleiri en einn frá hverjum flokki telji sig þurfa að koma einhverju á framfæri þýði að þar með sé eingöngu endurtekningar að ræða. Það bara ekki búið að vera þannig í dag. Ég búinn að hlusta á margar góðar ræður og hingað til hef ég ekki orðið var við neina endurtekningu nema að því takmarkaða leyti sem að þemað það sama, sem eðli málsins samkvæmt það sem gerist þegar það verið að ræða eitt tiltekið mál. Þannig að ég óska eftir því að það sé ekki reynt að láta eins og þetta sé bara einhver ómálefnaleg endurtekningarvinna. Við erum raunverulega að ræða þetta mál sem skiptir miklu máli fyrir framtíð þjóðkirkjunnar og fyrir þjóðarbúið allt. Forseti hefur fengið þær upplýsingar að áætlað sé að ráðherra hæstvirtur verði kominn hingað eftir 3 mínútur. Þetta þær upplýsingar sem að forseti hefur. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, ég fagna því eins og aðrir að það sé von á ráðherra í húsið. Ég þá viðurkenna að það voru mér ákveðin vonbrigði að heyra það frá hv. þingmanni Birgi Ármannssyni að ráðherra hefði fylgst með umræðunni af áhuga í sjónvarpi í þingflokksherbergi Sjálfstæðismanna. Það hefði nú verið gaman að fá ráðherra til þátttöku í umræðunni í stað þess að sitja hér á neðri hæðinni og fylgjast með henni. Enda tek ég undir með öðrum þingmönnum. Þetta búið að vera mörgu leyti mjög áhugaverð umræða meðal annars stöðu þjóðkirkjunnar, mögulega leiðir í aðskilnað hennar sem ég veit að hæstv. Ráðherra hugleikin og hún hefur sterkar skoðanir á og meðal annars boðað hér að fram undan sé vinna og frumvarp í þá veru. Þannig að það hefði nú verið, held ég, öllum til gagns ef ráðherra hefði tekið þátt í umræðunni hér í þingsal í stað þess að fylgjast með henni úr þingflokksherbergi Sjálfstæðismanna. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Forseti, ég vil bara þakka öllum hv. þingmönnum sem hafa tekið þátt í þessari mikilvægu umræðu fyrir sínar góðu og yfirgripsmiklu ræður. En mér finnst nú líka ágætt að minnast þess að við erum á tækniöldinni og eins og allir hv. þingmenn vita þá fylgjumst við mjög gjarnan með þingfundum þó við séum ekki endilega hér í þingsal. En auðvitað gaman að hv. þingmenn skulu sakna hæstv. Dómsmálaráðherra og gott til þess að vita að hún sé á leiðinni hingað. En það einmitt það sem hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson kom inn á að margar þessar ræður og umræðan hér hefur farið svolítið svona víðan völl hvað þjóðkirkjuna varðar. En það nú kannski ekki alveg það sem við erum að ræða hér þó að sé auðvitað hægt að rekja sögu þessara stofnunar ansi langt aftur og jafnvel sögu þess samnings sem að þetta ágæta frumvarp byggir hér á. Þannig að mér fyndist nú, virðulegur forseti, alveg ástæða til þess að við kannski horfum á bara það sem stendur nákvæmlega í frumvarpinu og hvað verið að leggja til nákvæmlega þar og drifum okkur kannski bara að því að fara að taka afstöðu til þess hvort við séum fylgjandi því eða ekki. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson.
Herra forseti. Ég tek nú undir ánægju þingmanna með að ráðherra sé væntanlegur og mér skjöplast ekki á tímatalinu. Það eru nú 3 mínúturnar liðnar en við skulum nú gefa kannski 1 eða 2 í viðbót. En ég gat ekki orða bundist þegar hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir nefndi að við lifðum á tækniöld og menn gætu nú alveg horft á sjónvarpið og fylgst með þessum frábæru umræðum hér. En það ekki það sem umræður í þingsal ganga út á. Þær ganga út á það að eiga orðaskipti við hæstv. Ráðherra og hann taki þátt í umræðunni. Það hallalítið gagn í því fyrir okkur þingmenn að vita til þess að ráðherrann horfi á okkur. Það hjálpar okkur ekkert í því að fá nein svör við því sem við erum að fjalla hér í ræðustól. En það má kannski koma fyrir Skype-búnaði þannig að menn geti þá tekið þátt í umræðunni á tækniöld með þeim hætti. Forseti fagnar öllum tillögum í þá veruna. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég get alveg í sjálfu sér tekið undir það að þessi umræða hefur verið býsna víðfeðm. En ég held þetta sé í 3. skipti á tiltölulega skömmum tíma sem ég heyri hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur mælast til þess að umræða hér í þinginu sé með einhverjum ákveðnum hætti, annaðhvort inn í einhverjum ákveðnum tímaramma eða inn í einhverjum ákveðnum skorðum. Og mitt ráð til hv. þingmanns að hún beiti sér þá bara fyrir breytingum á þingsköpum og eða beiti sér fyrir einhvers konar, ritskoðun á því hvernig umræður eigi yfirleitt að fara fram á Alþingi. Sjálfur hef ég haft mikið gagn og gaman af þessari umræðu, þó hún hafi kannski þróast í dálítið aðra átt heldur en að ég hefði haldið að hún myndi gera, en ég bara kem inn á það í ræðunni minni á eftir. En mér leiðist þetta að það sé reynt að setja skorður við því hvernig þingmenn tjá sig einstök mál. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég geri sambærilega athugasemd við orð hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur því að þetta mál í ákveðnu samhengi. Og hvenær eigum við að tala samhengið en ekki núna þegar við erum að tala mál sem tengist heildarsamhenginu? Megum við ekki tala samhengið við einmitt þetta mál? Megum við ekki tala samhengið þegar breytingar kristnisjóð koma eða kirkjumálasjóð eða sóknargjöld eða stöðu og stjórn starfshætti ríkisins sem þá núna, framlög til þjóðkirkjunnar í fjárlögum eða öllum þessum svona viðbótar ákvæðum sem eru hérna með þessum samningi í viljayfirlýsingunni? Megum við aldrei tala heildarsamhengið þegar við erum að tala þessi einstöku mál? Það núna bara í fyrsta sinn svo ég muni eftir sem í rauninni einmitt tækifæri til að tala þetta mál í stóra samhenginu og hefur verið ærið tilefni til í langan tíma, mjög langan tíma og af mjög góðri ástæðu því að eins og hefur verið útskýrt hérna þá samhengið sem að límir þessi atriði saman og þetta frumvarp hérna saman byggt á svo miklum sandi varðandi eignatilfærslunar og þýðingu þess gagnvart lögum um opinber fjármál og ýmislegt svoleiðis. Þannig að sjálfsögðu verðum við að fá að tala heildarsamhengi. Forseti biður þingmönnum að virða tímamörk. Sannlega segi yður, hæstv. Dómsmálaráðherra mættur í salinn. Máls tekur fundarstjórn forseta hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég held að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson og raunar held ég að nafni hans Víglundsson hafi komið inn á það líka að umræðan hefur vissulega verið nokkuð víðfeðm. Sumir myndu segja að umræðan hafi farið út og suður, bæði í gær og í dag þetta mál. Ég ætla ekki að segja við menn hvað mega og hvað mega ekki gera í þessu sambandi, en það vekur athygli hversu margir úr hverjum stjórnarandstöðuflokki telja sig þurfa að taka þátt í umræðum þetta mál þessa dagana, sérstaklega í ljósi þess að hér um fyrstu umræðu að ræða
Málið á eftir að ganga til nefndar og fá þar umfjöllun og tækifæri gefast síðar til þess að tala um það, hugsanlega á grundvelli málsins sjálfs en ekki hins stóra samhengis sem við getum auðvitað rætt út og suður og vítt og breitt eins og við viljum við önnur tækifæri. En það er hins vegar áhugavert að fylgjast með því hversu margir hafa talið ástæðu til þess að taka til máls núna í gær og í dag um þetta og það kann að vera tilviljun, það kann að vera jólaandinn, aðventuandinn sem hefur áhrif á þetta en það verður gaman að sjá hvort að umræðan verður kannski aðeins markvissari í framhaldinu heldur en hún hefur verið hingað til. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég bara fagna því hérna í aðdraganda jólanna við séum að ræða málefni þjóðkirkjunnar, þeirrar góðu stofnunar. Ég held að það sé bara hið besta mál. En aðeins vegna orða hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar, þá er það alveg rétt að ég hef, nei fyrirgefðu, afsakið, nafnast Þorsteins Sæmundssonar, hv. þingmanns. Þorsteinn Víglundsson hafði reyndar líka ákveðin orð, en það voru orð Þorsteins Sæmundssonar, hv. þingmanns, sem ég langaði að svara. Já, ég hef haft á því skoðun hvernig við stýrum þinginu hérna og hv. þingmaður á að vera það vel kunnugt þar sem við sitjum saman í forsætisnefnd og ég hef margoft rætt það. Mér finnst þessi þingsköp sem við vinnum með og þar helst ræðutíminn algjörlega út úr kortinu. Í engu samræmi við önnur þjóðþing hérna í kringum okkur og mér finnst persónulega bara langar ræður leiðinlegar. Ég skal bara viðurkenna það. Það er bara mín persónulega skoðun. Og ég held að það væri bara miklu skemmtilega ef við gætum bara haft styttri ræður og við áttum meira samtal og þess vegna mælist ég bara til þess, við erum að ræða hér málefni þjóðkirkjunnar, að það færi vel á því að við ættum bara hér sérstaka umræðu stöðu þjóðkirkjunnar í okkar samfélagi og framtíð þjóðkirkjunnar. Ég held að það færi betur á því heldur en að taka umræðuna vítt og breitt nákvæmlega undir þessu frumvarpi sem hér er undir á þessum tímapunkti. Forseti hefur ekki orðið var við það að fleiri hafi beðið orðið til að ræða fundarstjórn forseta. Útbýtt á fundinum, þingskjal 688, stefnumótandi áætlun í málefnum sveitarfélaga fyrir árin 2019 til 2033 og aðgerðaáætlun fyrir árin 2019 til 2023, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, María Hjálmarsdóttir. Herra forseti. Við ræðum hér frumvarp til laga breytingar á lögum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar. Lögum réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins og lögum lífeyrissjóð starfsmanna ríkisins, viðbótarsamningur íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar. Eins og flestir sem þekkja til sögu Íslands þá vitum við að saga íslensku þjóðkirkjunnar er henni nátengd og hefur verið henni samofin allt frá því að Íslendingar ákváðu að taka upp kristna trú. Íslenskt samfélag hefur þróast hratt síðustu áratugi og líkt og annars staðar í heiminum höfum við verið að þróast sífellt fjær trúarbrögðum. Hvort sú þróun er góð eða slæm ætla ég ekki að leggja dóm á hér, en ég tel hins vegar að í takt við þá þróun og breytingar á íslensku samfélagi þá er eðlilegt að í því samhengi sé verið að skoða breytingar á stöðu kirkjunnar. Eðli málsins samkvæmt, þar sem er að ræða þjóðkirkju, þá hefur fjárhagur kirkjunnar og ríkisins verið samofinn frá því þjóðkirkjan var sett á fót. Við aðskilnað þarf eðlilega og raunverulega að velta því upp hvernig þessari aðskildu kirkju yrði tryggður einhver viðunandi tekjustofn eftir að ríkið hefur með þessum hætti blandað sér inn í fjármál hennar. Aðskilnaður ríkis og kirkju hlýtur að þýða að engin tengsl séu og trúfélög séu bara öll sjálfstæð eða að minnsta kosti þannig að engin tengsl séu á milli ríkisins og einhvers eins trúfélags. Málið sem við ræðum hér sem kynnt til breytingar eða í það minnsta er kynnt sem skref í átt að aðskilnaði ríkis og kirkju, en er eðlilegt að viðbótarsamningurinn muni auka tekjur þrátt fyrir umtalsverða fækkun í þjóðkirkjunni og er eðlilegt að þessi aðskilnaður muni taka 15 ár. Það er rætt að hér ríki trúfrelsi en meðan eitt trúfélag nýtur verndar í stjórnarskrá umtalsvert betri kjara en önnur sambærileg félög er kannski ekki alveg hægt að ræða trúfrelsi að fullu. Það má þó ekki gera lítið úr því að kirkjan er mikilvægur þátttakandi í menningar- og félagslífi flestra bæjarfélaga, sérstaklega á landsbyggðinni. Þá er sálarhjálp einnig veitt að prestum þjóna og prestar íslensku þjóðkirkjunnar fjölda fólks sem á sárt að binda.
Ekki skal ég segja að það sé vegna þess að skortur sé á sálfræðingum, já eða þeir sé ekki partur af sjúkratryggingum og því rándýr þjónusta. Þar mætti sannarlega gera betur, herra forseti, að tryggja þeim sem á þurfa að halda aðgengi að sálfræðiþjónustu. En það verður ekki tekið að íslensku þjóðkirkjunni að kirkjan vinnur því á margan hátt gott og mikilvægt starf fyrir fjöldan allan af fólki og því má ekki gera lítið úr. En erum við kannski að gera kirkjunni erfiðara uppdráttar með því að styrkja hana sérstaklega? Því miður virðist sem þessi umræða skaði einmitt oft ímynd þjóðkirkjunnar. Myndi íslenska þjóðkirkjan ef til vill blómstra mun betur án þessara fléttu við ríkið? Væri best ef kirkjan myndi láta verkin tala og þjóna því hlutverki sem óskað er eftir af þeim sem sækja sóknir þeirra. Ég ítreka þó þá skoðun mína að ég tel kirkjuna vera að vinna mikilvægt starf fyrir marga og talandi að láta verkin tala. Þá er gott dæmi starfsemi kirkjunnar, hjálparstarf kirkjunnar. Ég kemst ekki hjá því að velta fyrir mér hvort að það góða starf sem þar er unnið geti starfað áfram ef þjóðkirkjan væri ekki bundin stjórnarskrá og þar af leiðandi með meiri stuðning en önnur trúfélög. Hjá hjálparstarfi kirkjunnar er unnið ákaflega mikilvægt mannúðarstarf. Herra forseti, því miður er staðan þannig í íslensku samfélagi í dag að útlitið fyrir að fleiri nýti sér aðstoð hjálparstarf kirkjunnar fyrir jólin í ár en síðustu ár. En þess má geta að í fyrra nutu alls 1274 fjölskyldur eða 3400 einstaklingar land allt aðstoðar. Er þetta ásættanlegt? Er þetta samfélagi sem við viljum búa í? Samfélag þar sem vel ríflega 1000 fjölskyldur þurfa að leita sér aðstoðar kirkjunnar eða annarra hjálparsamtaka og sveitarfélaga til að geta haldið jól. Ég segi nei, þetta er ekki ásættanlegt. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur forseti. Ég bið því að bjóða hæstv. Dómsmálaráðherra velkominn í salinn og það er mikil ánægja því að hún skuli hafa tekið sér tíma til að vera hérna með okkur í kvöld. Umræðan þetta frumvarp sem hér er lagt fram hefur, eins og fram kom hér áðan, farið býsna vítt og það er svona nokkur atriði sem að standa upp úr í mínum huga. Mér hefur þótt nokkrir hv. þingmenn tala hér eins og kirkjan, það er að segja þjóðkirkjan á Íslandi, eigi að vera sett undir samkeppnislög. Af því að hún sé með svona ægishjálm yfir aðrar önnur trúfélög, svona líkt og Hagar hafi yfir smásölumarkaðnum og jafnvel mjólkursamsalan yfir þeim markaði. Og það er svona líkt og að menn vilji kannski beita samkeppnislaga umhverfi til þess að eins og maður segir, ná böndum á þjóðkirkjuna. Það er líka búið að taka hér stórt upp í sig. Tímasetning framlagningarfrumvarpsins sem að ég mæli ekki bót. Það er ekki til bóta að afgreiða frumvarp af þessari stærðargráðu á svo skömmum tíma sem okkur er mældur hér. En að kalla það framlagningartíma þessa frumvarps tilfinningakúgun út af námunda tímans við fæðingarhátíð frelsarans þykir mér alveg fyrir neðan allar hellur. Og ég velti fyrir mér, ef þetta frumvarp hefði komið fram á vorþingi, hefðu menn þá farið að tala páskana í þessu sambandi. Þannig að ýmis svona tækniatriði sem að menn hafa komið hér fram með eru náttúrulega kannski hafa ákveðið skemmtigildi en kannski ekki mikið meira það. Nú menn hafa líka talað þetta þjóðkirkjuna sem félag eða félagsskap. Mér finnst það mjög vel í lagt fyrir 1000 ára gamla stofnun sem að hefur verið með okkur hér frá örófi alda. Og menn hafa sagt, já það er nú ekki nema bara svona margir í þessari stofnun og það er á hraðri niðurleið. Hið rétta er náttúrulega, það eru 2/3 það bil þjóðarinnar sem að tilheyra þjóðkirkjunni, en það kann að vera skýring á því hvers vegna nýskráningum í kirkjuna fækkar. Það kann að vera sú skýring að það fer kannski meira fyrir vantrúboðinu nú stundir á Íslandi heldur en kannski trúboði kirkjunnar sem slíkrar. Og ég vil einnig geta þess að það er sameiginlegt með Reykjavík og Norður-Kóreu að það er bannað að dreifa Nýja testamentinu meðal barna á báðum stöðum.
Það er að vísu refsivert í Kóreu, en held ég ekki hér. En þetta kann að vera ein af ástæðum þess að þjóðkirkjan á frekar undir högg að sækja heldur en annars. Það er náttúrulega líka bannað að fara með börnin í kirkju fyrir jólin, það er stórhættulegt. Þannig að þetta náttúrulega setur kirkjunni óneitanlega skorður sem að erfitt er kannski að komast framhjá. Og síðan segja menn hérna að það sé út af fyrir sé ekki púkandi mikið upp á starfsemi sem jafn fáir nýta sér og raun ber vitni, sagði hér einn ágætur þingmaður hv. áðan. Og ég velti fyrir mér, hvað hafa menn fyrir sér? Eru þessir menn í kirkju alla sunnudaga til þess að kanna fjöldan sem að þangað sækir? Eru menn að kanna barnastarfið, eldri borgarastarfið? Eru menn að kynna sér þetta? Eða er þetta svona gott gisk, svo ég fari ekki í það sem ég ætlaði að segja því að þingmálið er íslenska. En það hefur líka kom hér fram áðan í máli eins þingmanns hv. Vegna þess að þetta er jú viðaukasamkomulag við annað samkomulag sem er nú eiginlega búið að vera uppistaðan í umræðunni hér þessa daga, að ríkið hafi í raun samið við sjálft sig. Að ríkið hafi í raun samið við sjálft sig þegar kirkjujarðasamningurinn var gerður. Og þá lítur maður að velta fyrir sér, það er kannski skýringin á því að þessi samningur er ekki betri fyrir kirkjuna heldur en raun ber vitni, því að mínum mati þá bera það með sér að ríkissjóður hefur verið í yfirburðastöðu gagnvart kirkjunni þegar þetta samkomulag var gert. Það alveg gjörsamlega blasir við og sést bara á öllum upphæðum sem nefndar eru hér. Þannig að það er ýmislegt sem að þarf að athuga í þessu efni. Það er hins vegar, svo ég minnist nú á efni frumvarpsins og að því ráðherra er hér hæstv., að þá er athyglisvert að sjá það að mér finnst þetta frumvarp vera svona tilraun til þess að gefa þjóðinni inn í teskeiðum aðskilnað ríkis og kirkju fullan. En eins og við vitum að þá kemur ekki til þess að slíkt verði nema þjóðin hafi eitthvað það að segja. Og það skiptir engu máli hversu oft menn tönglast á því að þjóðinni sé ekkert þjóðkirkjuna, að þá valdi þjóðin það í kosningu að þjóðkirkjuákvæðið ætti áfram að vera inn í stjórnarskrá. Og persónulega skiptir það með engu máli hvort að prósentutalan sem bað þetta var eitthvað lægri heldur en prósentutalan sem bað eitthvað annað inn í stjórnarskrána. Það skiptir mig í sjálfu sér ekki máli, vegna þess að það kom fram skýr vilji meirihluta þeirra sem að tóku þátt að þeir vildu að þetta væri þarna. Þannig að þetta finnst mér lykilatriði í málinu. Menn hafa líka sagt að það leiki einhver vafi á þjónustu þá sem kirkjan veitir. Og nú dettur mér í hug, vilja menn fara þá leið að gera þjónustusamning við kirkjuna upp á sirka 4.000 fermingar og 3.000 greftranir og 2.000 hjónavígslur og 4.000 skírnir? Við gerum þetta ekki. Og við erum heldur ekki í sjálfu sér að heimta einhverja afkastamælingar af öðrum trúfélögum á Íslandi, því fyrir fjarri. Þannig að þessi umræða er þarna að mínum mati svolítið á villigötum. Ég ber svona vissar áhyggjur í brjósti af því hvernig starfsumhverfi þeirra stétta sem hér eru undir er breytt. Og þess vegna er gott að ráðherra er hér, hæstv. Vegna þess að ég velti fyrir mér að því nú á að fara að breyta því þannig að menn verði ekki lengur skipaðir embættismenn, heldur verða þeir starfsmenn þjóðkirkjunnar. Og ég spyr, prestur sem var skipaður í fyrra til 5 ára, er hann allt í einu í dag, ári síðar, orðinn starfsmaður þjóðkirkjunnar, eða heldur hann þessum réttindum sem hann fékk með skipuninni sem skipaður embættismaður útskipun á tímann? Mér er það ekki ljóst, mér hefur það að lesa þetta frumvarp. Ég líka velti fyrir mér að
verður þetta þannig, allavega svona næstu nokkur árin, að verður þjóðkirkjan svona í sömu sporum og má ég segja þjóðkirkjan ohf. Verður hún í sömu sporum og Ríkisútvarpið ohf. Og það er nú sér umræða að taka aðskilnað RÚV og ríkisins, en það við tökum hana seinna. Þar sem að það virðist ekkert ljóst, til dæmis þegar breyting verður á starfsumhverfi starfsmanna þessara stofnana og fyrirtækja, hvort þeir séu í raun og veru ríkisstarfsmenn eður ei. Og þetta til dæmis við starfsmenn Ríkisútvarpsins, svo ég nefni dæmi. Þannig að mér finnst að þetta þurfum með einhverjum hægt að skýra áður en að lengra er haldið. Mér finnst á málflutningi margra þingmanna hér, og ég ætla að leyfa mér að segja að mér finnst, vegna þess að menn hafa verið hér með svona ágætis gisk hvernig þróunin sé að vera og allt það. Mér finnst einhvern veginn eins og þingmenn margir háttvirtir hafi ekki kynnt sér þjónustu kirkjunnar. Og menn hafa jú talað það sem er góðra gjalda vert og mjög brýnt, að það verði aukið aðgengi fólks að sálfræðiþjónustu. Ég er alveg hjartanlega sammála því. En við eigum eitt orð sem er notað yfir það sem gerist í kirkju. Það er eitt fallegasta orð sem er til á íslensku og heitir sálusorgun. Og ég vil að menn geti notið sálusorgunar ef þeir þurfa á að halda. Og nú hef ég ekki kynnt mér það sérstaklega hvernig því er til dæmis háttað þegar andlát verður í fjölskyldum og lífsskoðunarfélög taka að sér útför og greftrun, þá er mér ekki alveg ljóst til dæmis hvernig sálusorgun á sér stað akkúrat í þeim félagsskap. Ég hyggst hins vegar leita mér upplýsingu um það. En mér þykir mjög athyglisvert varðandi lífsskoðunarfélög sem mörg hver hafa fengið guðshús lánuð eða leigð til athafna, að þau virðast í mörgum tilfellum byrja að því að hreinsa burt öll tákn sem þar er að finna, til dæmis á altari. Og nú veit ég svo sem ekki hvernig reglur eru það að þú leigir hús og hreinsar út allt það sem það er, svona sem þeir eru illa við, hvort að það er yfirleitt svona hluti af slíkum samningum. Þannig að það er ýmislegt í þessa veru sem að mér finnst einhvern veginn að það sé verið að ýta fólki meira og meira út í það. Þetta er ekki bara hér, þetta er mjög vinsælt í Bretlandi líka, til dæmis, að það er verið að ýta fólki út í það að afsaka það fyrir öðrum að það aðhyllist kristna trú og standi við kirkjunni sinni. Og í sjálfu sér þykir mér sú umræða frekar snauðleg og ekkert endilega áfjáður í það að taka þátt í henni. En að því sögðu að þá tel ég að vegna þess að mönnum hefur orðið svona tíðrætt það að allir eiga að hafa sama aðgang, hvort það sé þjóðkirkjan eða einhver annar. Og þá ætla ég að nefna dæmi aðgang sem er ekki hinn sami. Á meðan að kirkjunni er bannað að umgangast börn á jólaföstunni, þá mæta rithöfundar í skólana og lesa upp úr bókum sem þeir eru að selja fyrir jólin. Og þá spyr maður aftur býtu, og hvar er þá þetta jafna aðgengi, herra forseti? Hvar er það? Þannig að mér finnst einhvern veginn að það er holur hljómur mjög víða í þeim málflutningi sem menn hafa haft uppi hér. Og síðan það er náttúrulega alveg dásamlegt að menn skuli koma hér og segja, já, mér finnst náttúrulega þessi þjóðkirkja svona, en mér finnst hins vegar að ásatrúarfélagið ætti að hafa bara alla samúð allra. Og býtu á þá bara einhver að fara að velja þetta fyrir okkur. Svona hvað er þjóðlegra og nær þjóðarsálinni, hvort það er þjóðkirkjan eða hvort það er ásatrúarsöfnuðurinn, með mikilli virðingu fyrir honum. Ég bara, herra forseti,
ég bara ekki þar að ég hafi svona mikið óþol fyrir skoðunum annarra að ég þurfi að feta þessa slóð. En ef að menn vilja gera það, þá þeim það náttúrulega fullkomlega frjálst. En mér finnst einhvern veginn eins og þarna sé verið að reyna, ef menn hafi haft uppi tilburði til þess, að reyna að hafa vit fyrir þeim sem að ekki á réttri skoðun að þeirra mati. Og það svona ákveðin líka sjálfsuppknapning í því að vilja taka að sér að velja fyrir okkur hvor stofnunin sé þjóðlegri, ásamt trúarfélagið með mikilli virðingu fyrir því, eða þjóðkirkjan. Þannig að ég get ekki ímyndað mér að við séum einhvern veginn þessu umkomin hvert og eitt að vera að velja fyrir aðra. En fyrst að þetta svona, fyrst að menn eiga að hafa jafnan aðgang og fyrst að menn eiga að hafa aðgengi og allt þetta, að þá myndi ég kannski bara stinga upp á því að menn fengju áfram að gefa Nýja testamentið hér, en það sé ekki bannað þessu í Norður-Kóreu. Það væri alltaf ágætis byrjun. Og ég held að við ættum kannski líka að velta því fyrir okkur hvernig við eigum að skipuleggja trúarbragðafræðslu yfir höfuð í skólum. Og eins og ég segi, fyrst að það svo að rithöfundar geti farið í söluleiðangra inn í barnaskóla og grunnskóla á jólaföstunni, þá finnst mér eiginlega ekkert að því að klerkar og fulltrúar fleiri lífsskoðunarfélaga fái að gera það líka. Til þess, segi ég aftur, til þess að jafna aðgang. En ég veit ekkert hvort að þetta frumvarp kemst í gegnum þingið á þeim tíma sem okkur mældur. Ég ekkert bjartsýnn á það því að auðvitað liggur mönnum mikið á hjarta eins og hér hefur komið fram. Og það mjög gott vegna þess að þetta mál sem skiptir okkur öll máli. Og þess vegna mjög gott að þessi umræða sé djúp og löng og eins löng eins og hún þarf að vera. 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og ræðutími til stuttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, það ekki frá því að ég fengi einhverja endurljómun frá því að í síðasta málþófi sem ég stóð við hv. þingmann hér fyrir nokkrum mánuðum síðan varðandi 3. orkupakkann þar sem umræðan allt annað en frumvarpið sjálft eins og í þessu máli. Og það auðvitað alveg ljóst að hér almennt verið að ræða stöðu þjóðkirkjunnar í íslensku samfélagi en ekki það frumvarp sem hér liggur til og það auðvitað sjálfsagt að ræða það hvenær sem við hv. þingmenn. En núna erum við að ræða þetta frumvarp sem snýr einfaldlega að því að núverandi starfsmenn verði ekki opinberir starfsmenn heldur starfsmenn biskupsstofu eða þjóðkirkjunnar og ég heyrði ekki af ræðu hv. þingmann hvort að hann væri sammála því eða ekki og virtist í raun tjá sig mjög lítið efni frumvarpsins í sinni ræðu en það kemur kannski í næstu ræðu hv. þingmanns. En ég velti því fyrir mér að það væri kannski gott að heyra það frá honum í andsvari hvort hann væri sammála því af því að þjóðkirkjan vann þetta náið með ráðuneytisstjórum 3 ráðuneyta frá 2015 og hluti af þeirri vinnu og þeirri niðurstöðu. Og ég kannski heyri það fyrst en ætla svo að svara hv. þingmanni í næsta andsvari. Það er bara 1 mínúta. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Ég þakka hæstv. ráðherra kærlega fyrir þetta ansvar. Ansvarið bar reyndar í sér, hún hefur ekki hlustað mikið á ræðuna mína vegna þess að ég var einmitt að tala það að ég hefði áhyggjur af því hvernig kjörum þessa fólks sem hér að breytast í nokkurs konar OHF-starfsmenn eftir samþykkt þessa frumvarps myndi fara. Ég hins vegar fór yfir það í ræðunni minni líka hvernig þessi umræða hefur farið vítt og breytt og var að svara ýmsu sem fram hefur komið sem að ráðherra hefur eflaust heyrt niður í þingflokksherbergi þó hún hafi ekki tekið þátt í umræðunni það. Þannig ég vil nú mótmæla því að ég hafi ekki talað frumvarpið og jú, ég hef vissar áhyggjur af því hvernig staða þessara starfsmanna verður og ég segi líka fyrst að þessi vinna hefur staðið yfir frá því 2015. Hvers vegna þá þetta frumvarp komið inn korter í jól árið 2019? Ef vinnan búið að standa allan þennan tíma á samráðið var þá ekki löngu tímabært og hægt að koma með þetta frumvarp hér inn fyrr þannig við fengjum meiri tíma til að fara yfir það.
Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, svo ég byrji að svara hv. þingmanni þá hefði hann kannski átt að hlusta á framsöguræðuna mína þar sem ég svaraði öllum hans spurningum sem koma fram í ræðunni, meðal annars varðandi stöðu þeirra embættismanna sem nú eru og hafa hlotið skipun lengra og fram á næstu ár meðal annars. Og þar lagt til nýtt bráðabirgðaákvæði réttindi og skyldur starfsmanna sem ætla að halda þeim réttindum sem leiða út skipunartíma sinn. Og það algjörlega skýrt og fór ég vel yfir það í framsögu minni, enda verða að ætla kirkjuþingið síðan einhvern tíma til að skipa þeim málum og starfsreglum sem verða felld á brott með lögunum og því þetta bráðabirgðaákvæði sett fram í frumvarpinu og auðvelt að kynna sér það bæði í frumvarpinu og framsögu minni. Varðandi það af hverju þetta ekki komið fyrr inn, þá auðvitað ljóst að samningar náðust ekki fyrr inn í september og þá þurfti að skoða það hvaða reglum og lögum þarf að breyta. Það náðust samningar það að starfsmenn kirkjunnar yrðu starfsmenn þjóðkirkjunnar frá og með 1. janúar 2020 og þá þurfti að breyta þessum lögum fyrst og því var vinna hafin við það í ráðuneytinu eftir að samningar náðust og það komið hér inn. En síðan þarf að fella á brott hin ýmsu önnur lög og sjóði sem náðu samkomulag kirkjuna við í samkomulaginu og það mun ég koma hér með á næsta ári eins og ég talaði líka í gær í framsögu minni og andsvörum sem ég tók þátt í. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Ég hlustaði með athygli á ræðu hæstv. ráðherra. Framsöguræðuna. En það getur vel verið að ég hafi misst af 1-2 atriðum því hún var yfirgripsmikil. En auðvitað fagna ég því að það sé verið að tryggja réttindi starfsmanna þeirra sem hér í hlut en ég fer hins vegar ekki að því að þetta frumvarp tilraun til þess að gefa okkur í smáskömmtum fullan aðskilnað ríkis og kirkju og það kannski hefur ekki komið fram hjá hæstv. ráðherra hvað hún ætlar sér með það. Ætlar hún að vinna hér að fullum aðskilnaði ríkis og kirkju og þá hvernig og þá hvenær? Það væru náttúrulega upplýsingar sem væru nauðsynlegt að fá vegna þess að það miklu stærra mál heldur en að við getum afgreitt korteri fyrir jól á einu þingi. Þannig að þegar sá tími kemur að þá vona ég og vænti þess að það mál verði og þau mál sem á eftir koma verði betur undirbúin og komi fram með betri tíma heldur en þetta mál komið fram. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, það myndi taka fram á miðja næstu öld að svara öllum rangfærslum hv. þingmanns. En bara til að taka nokkrum helstu þá ekki bannað að dreifa niður testamentinu í Reykjavík. Það ekki bannað að fara með börn í kirkju. Foreldrum hvort tveggja fullkomlega heimilt. Og ég myndi reyna að segja, það fátt jafn gott til þess að fletta ofan af trú fólksins og það að lesa Biblíuna og önnur trúarrit. Ég myndi eiginlega bara hvetja til þess að fólk lesi sem flest og auðvitað eiga börn að hafa aðgang að þeim. Og Ásatrúarfélagið ekki þjóðlegra en þjóðkirkjan en þau í besta falli jöfn. En þetta var, þegar ég nefndi þetta áðan, var þetta í tilraun til þess að benda á tvískinningin af því að styðja annað en ekki hitt. En ég vildi segja það rétt hjá hv. þingmanni að það ekki gott að tala þetta sem tilfinningakúgun að þetta komið fram núna. Þetta óheppileg tímasetning en tímasetningin kannski aðalatriðið. Þannig að mig langar að spyrja hv. þingmann, hefur hann séð eitthvað í þessu frumvarpi sem að bendi til þess að það sé einhverjar neikvæðar afleiðingar af því að málið ná ekki fram að ganga núna fyrir áramót? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Ég get nú bent hv. þingmann á að þó hann þurfi tíma þangað til á næstu öld þá á hann 5 mínútur ræður sem hann getur komið upp í og svarað því sem að aflaga fór hjá mér, væntanlega fleiri en eina ef út í það farið og þá hlakka ég til að eiga frekari skoðanaskipti við hann þetta mál og það kann vel að vera rétt hjá hv. þingmanni að það sé rétta leiðin að gera sem flestum kleift að lesa Nýja testamentið og fleira til þess að
til þess að sé hægt að kollvarpa kristinni trú og ég á þá von á því að Pírataflokkurinn beiti sér fyrir því fyrir næstu kosningar til dæmis að dreifa hér trúarritum kristinna manna til þess að vera alveg klár með það að þetta fari nú allt saman til eitthvert. En á öðru leyti þá svo sem fékk ég ekki svona margar spurningar en jú, ég veit ekki betur heldur en grunnskólarnir í Reykjavík og það er að segja fræðsluráð í Reykjavík hafi bannað það að Gídeonfélagið dreifi hér Nýja testamentinu og það er búið að koma fram bæði í fréttum og annars staðar. Þannig ef það hefur breyst þá fagna ég því mjög og hv. þingmaður hlýtur að gera það líka ef það veldur því að trú á tilbúið kristna trú falli niður eins og hann telur æskilegt. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Forseti, það er nú ekkert markmið mitt að grafa undan kristinni trú. Ég held að trúarbrögð sjái nú það sjálf en ég vil endilega dreifa trúarritum sem við reyndar bókum almennt og hef reyndar staðið í því stórum hluta ævi minnar. En ég spurði einnar spurningar sem var hvort að hann hafi séð eitthvað í frumvarpinu sem bendir til þess að dagsetningin sé það mikilvæg. Þetta að það sé verið að drífa málið í gegnum þingið á þessum handahlaupum, hvort að það raunverulega skiptir máli. Í að vísu kannski nota tækifæri til þess að benda hv. þingmanni á að 17. greinin í frumvarpinu inniheldur þau atriði sem snúa að kjörum presta og þetta er nokkuð skýrt þar. En kannski ef hann var ekki búinn að lesa 17. greinina þá er kannski óvíst hvort hann geti svar spurningum mikilvægi dagsetningarinnar. Ég allavega fyrir mitt leyti hef ekki séð neina sérstaka ástæðu fyrir því að þetta þurfi endilega klárast. Vissulega þá myndi það tefja gildistöku viðbótarsamningsins en gott og vel. Slíkt gerist kannski stundum þegar að samningar koma seint fyrir þingið og það er kannski lykilatriðið hér. Og svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, þessari spurningu verð ég væntanlega að svara eins og gamall kerfiskall. Það er talið æskilegra þegar verið að breyta uppbyggingu og kerfum sem að vinna allt árið að það sé gert við áramót vegna þess að flækjustigið við annað er bara meira heldur en góðu hófi gegnir. Og þar sem að Píratafélagið er framarlega í tölvuvinnslu og slíku að þá held ég að þeir geri sig kannski grein fyrir því öðrum mönnum meir og betur að flækjustigið sem fylgir því að taka slíkt upp á miðju ári eða við ársþriðjung eða fjórðung er bara meiri heldur en góðu hófi gegnir og það hefur líka áhrif á sem sagt fjárlagaframsetningu og ýmislegt annað. Þannig að ég hygg að það sé kannski það sem að ráði því að hér sé miðað við þetta. Að vísu er talað að kirkjuþing staðfesti og svo framvegis á vormánuðum en það er kannski það sem ég tel að liggi þannig til grundvallar. Ég hins vegar gagnrýni það mjög að þetta skuli ekki hafa komið fram hér fyrr til þess að við getum farið betur við þetta. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þegar maður skoðar þennan viðbótarsamning nánar þá er þetta í rauninni samningur launagreiðslur þegar allt kemur til alls og þetta frumvarp sem slíkt er einmitt fyrirkomulagið á því hvar og hvernig launin eru greidd og svo framvegis. Þannig að mjög eðlilegt að tala í dálítið víðu samhengi viðbótarsamkomulagið og kirkjujarðasamkomulagið og allt þar sem að þar undir liggur því að þegar allt kemur til alls þá er kirkjujarðasamkomulagið og forverið þess alveg frá 1907 vesen með laun presta þar sem að það er tiltekið í greinargerð með lögum breytingu kirkjuskipan árið 1907 að tilgangur þeirra lagasetningar er að hækka laun presta. Og þar áttu eigninar að liggja undir og ríkið tók í rauninni ábyrgð á því að borga mismuninn ef einhver yrði, sem að varð síðan af því að eigninar stóðu ekki undir launagreiðslunum við prestana þegar allt kom til alls. Þannig að þegar maður pælir í þessu frá þeim, sem sagt, því sjónarhorni, er ekki eðlilegt einmitt að tala viðbótarsamkomulagið í heild sinni þegar maður er að tala nákvæmlega þetta frumvarp. Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Suður Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Jú, það er það að mörgu leyti og ég hef reynda bent á það hér áður
í bæði andsvörum og ræðu að þessi upphæð sem ekki dugði, sem hv. þingmaður vitnaði til, einmitt til dæmis það sem ég sagði hér áðan, yfirburðastöðu ríkisins gagnvart kirkjunni á sínum tíma þegar samkomulagið er gert. Og það er alveg klárt mál og ég reiddi fram eitt dæmi hér líklega í andsvari í dag við hv. þingmann Smára McCarthy, ef ég man rétt, að til dæmis ein jörð í Fljótsdal sem átti vatnsréttindi og á sem nýttust Kárahnjúkavirkjun, afgjaldið fyrir þau vatnsréttindi, það hefði aldrei verið samið þau með því verði sem þar er í samningnum ef að þar hefði verið samningur milli tveggja óskyldra aðila. Þannig að ég held, og ekki bara held, ég bara veit að kirkjan hefur í fáu, ég ætla ekki að segja í engu, notið þess þeirra hlunninda og búhnykkja sem fylgja mörgum þeim jörðum sem kirkjan á og átti árið 1907 og fyrr. Þannig að já, ég tel að kirkjan hafi verið hlunnfarin. Ávitar andsvar síðara sinni, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Og væri þá einmitt ekki eðlilegt að fá það bara upp á borðið mitt hver sú skuldbinding er þegar allt kemur til alls eins og á að vera komið núna fyrir ríkisreikning 2019. Annars sem mig langar til þess að spyrja hv. þingmann, í 79. grein er fjallað kirkjuskipan og þjóðaratkvæðagreiðslur þegar að kirkjuskipan er breytt. Og ég held að í þessu máli, allavega á einhverjum tímapunkti, þá erum við að breyta þjóðkirkjunni frá því að vera A-hlutastofnun og starfsmönnum og prestum kirkjunnar úr því að vera opinberir starfsmenn í því að vera rauninni bara frjálsum félagasamtökum sem slíkum, þannig séð. Hvenær í því ferli myndi það breyta kirkjuskipan nægilega mikið til þess að verða því valdandi að það þurfti þjóðaratkvæðagreiðslu til þess að samþykkja þær breytingar? Svarar andsvari síðara sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Þetta er alveg prýðisspurning og ég þakka fyrir hana. Ég tel sjálfur að það sé nauðsynlegt að hér fari fram þjóðaratkvæðagreiðsla þegar og ef mönnum dettur í hug að aðskilja ríki og kirkju endanlega. Það sem ég tel að ég gæti komið í veg fyrir það er einmitt þetta er hárrétt sem hv. þingmaður sagði, það þyrfti kannski að meta verðmætinu upp aftur og ég er þeirrar skoðunar persónulega að ástæðan fyrir því að það hefur ekki verið gert er það að ríkið leggur ekki í það, vegna þess að það myndi koma í ljós við þá úttekt og þá endurskoðun hversu hlunnfarin kirkjan var á sínu tíma við þetta samkomulag. Og ég er ekkert viss að ríkið hefði endilega efni á því að skilja á milli ríkis og kirkju með endanlegum hætti ef það ætti að reiða af hendi sanngjarnt gjald fyrir þær eignir sem undir liggja. Að lokum veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér endist ekki kvöldið og sennilega ekki fyrsta umræða eða önnur umræða til þess að fara yfir allt sem að ég myndi gera athugasemdir við í máli hv. þingmanns. Það verður að hafa það. Ég ætla að taka fyrir eitt. Og það er það hvernig hv. þingmaður lætur eins og það að þjóðkirkjan sé ægilega kúguð fyrir það að það sé gætt jafnræðis þegar kemur að dreifingu heilgirðita til barna eða ferða barna í kirkjur og þess háttar. Krafan er ekki sú að eitthvað sé bannað. Krafan er jafnræði og hún er sjálfsögð og hún er augljós og einföld. Þetta er mjög einföld krafa. Þannig að mér langar að spyrja hv. þingmann ef við höfum Nýja testamentið eða Biblíuna í ókeypis drift til skólabarna, ef við þekkjum líka að hafa Bhagavad Gita, helgirit hindúa eða Kóraninn, helgirit múslima, Mormónsbók, helgirit mormóna, Guðsfirruna eftir Richard Dawkins, satanísku Biblíuna eftir Anton LaVey, Dianetics eftir L. Ron Hubbard eða Guð er ekki mikill, hvernig trúarbrögð eitra allt eftir Christopher Hitchens. Ég myndi segja nei, sjálfur. Mér finnst það bara ekkert við hæfi að vera að dreifa svona ritum í grunnskólum sem eru fyrir okkur öll. Er hv. þingmaður ekki sammála því? Og svara andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti,
Mér heyrist að ég hafi meira þol fyrir skoðunum annarra heldur en hv. þingmaður, svona fljótt á litið. Ég sé persónulega ekkert að því að önnur trúfélög eða lífsskoðunarfélög geti komið sínum ritum á framfæri. Ég sé ekkert á móti því til dæmis að skólabörn fái Kóraninn ókeypis, ekki nokkuð skapaður hlut, til það falleg bók og margt þar gott að finna. Þannig að nei, ég sé ekki því til fyrirstöðu en það hins vegar kannski það sem mér hefur fundist og kannski þetta bara þessi, hvernig var þetta orðað í gær, ég sé svona involveraður trúarlega eða eitthvað slíkt í kirkjuna, að ég sé kannski vanhæfur í málinu en mér finnst einhvern veginn að öll gagnrýni sem beinist á trúarbrögðum á Íslandi í dag og víðar, hún beinist fyrst og fremst gegn kristinni trú og ég finna því. Síðara sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég verð að taka ofan fyrir þeirri skoðun þá allavega hinar bækurnar séu það velkomnar líka. Ég er alveg til að ræða betur við hv. þingmann um það. Það sem skiptir máli er að þessi jafnræði. Aftur á móti það sem hv. þingmaður segir um það að það halli á kristni í umræðunni. Með fullri virðingu, virðulegi forseti, er það frekar fjarstæðukennd skoðun að mínu mati. Það kvarta allir trúarhópar yfir því að verða undir í umræðunni, líka trúleysingjar, ef trúarhóp skyldi kalla. Það er rosalega ríkt í öllum trúarsamfélögum hvernig það trúarsamfélag sé kúgað, yfirleitt vegna þess að það er einhver söguleg kúgun til staðar, hvernig kristnir voru kúgaðir hér eða þar í Grikklandi eða Róm og svo framvegis og hvernig múslimar voru kúgaðir hér og þar annars staðar og svo framvegis. Og það eru oft mjög gamlar og miklar sögur þessar kúganir sem eru dæmigerðar, því miður. En það að kristni sé einhvern veginn undir í íslensku samfélagi sem er þjóðkirkja, vernduð sérstaklega í stjórnarskrá, yfir þyrmandi stærsta trúfélagið sem er verndað hérna að Alþingi, sem ríkisstjórnin semur við og virðist vera með þjóðkirkjunni í liði, virðulegi forseti, það er algjörlega afleit pæling að það er einhvern veginn halli á kristna á Íslandi. Það er algjörlega út í hött og þvert á við allar staðreyndir, allra mála sem varða málið yfir höfuð. Svarar andsvari síðara sinni, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég fagna þessu andsvari sérstaklega vegna þess að, jú, hv. þingmaður, það er þannig að kannski háværasta trúboðið á Íslandi í dag er vantrúboðið. Það fer mjög mikið fyrir því, samfélagsmiðlum og út allt og það er það trúboð sem að vinnur að því er virðist á því líka á þeim, forsendum eða með þeim aðferðum að tala niður þjóðkirkjuna fyrir það trúfélaga og ég er bara ekki alveg sama sinnis þar. En að sjálfsögðu, það eru það bil 2/3 þjóðarinnar sem tilheyra þessum söfnuði og jú, þess vegna hefur ríkið haft hönd í baka með að styðja og vernda þessa kirkju eins og stjórnarskráin enda býður ríkinu að gera. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, mig langar hér eins og svo sem margir aðrir hafa gert í umræðunum að tala að miklu leyti aðra hluti en þá sem beint koma fram í frumvarpinu en ætla nú aðeins að byrja á því en síðan ætla ég að segja nokkur orð snúa að stjórnarskránni og stöðu þjóðkirkjunnar þar í tengslum við hana. Nú sjónarmið sem hafa komið hér upp í umræðunni varðandi jafnræði, hvað varðar meðal annars fjárframlög. Nú sjónarmið sem hafa komið upp tengsl þessa samnings við lög opinber fjármál. En síðan ætla ég að kannski setja megináhersluna í það að reyna að vinda ofan af því sem mér hefur þótt gegnumgangandi vera hjá tilteknum stjórnmálaöflum sérstaklega í umræðunni hér meðan hún hefur varað, sem snúa að því að hér svokallað kirkjujarðasamkomulag sé slæmt fyrir ríkissjóð.
það sé því hafa verið höfð uppi mjög vond orð samkomulagið. Ég sé hér fram að þeim í salnum hv. þingmann Helga Hrafn Gunnarsson sem hefur haft takmarkaðan velvilja í garð þessa samkomulags, svo ég reyni að orða það varlega, og þingmaðurinn segir hér engan, eins og hefur svo sem skinið í gegn í málflutningi hans. En ég mun koma inn á það eftir að koma stuttlega inn á þessi sjónarmið sem ég nefndi hér fyrst. Fyrst varðandi stjórnarskrána og frumvarpið og stöðu þjóðkirkjunnar innan stjórnarskrár. Fyrst vil ég segja það var ágætt knöpp framsaga hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaugar Örnu Sigurbjörnsdóttur í gær þar sem málið var reifað eins og með þeim hætti sem algengt við fyrstu umræðu. En mig langar til þess að höggva í eitt atriði sem kom fram í ræðu hæstv. ráðherra, þar sem ráðherrann hæstv. hélt því fram að ráðherrann sæi fyrir sér að þjóðkirkjan og ákvæði hana hér bil óumflýjanlega vegna þróunar í samfélaginu myndu fasast út úr stjórnarskránni innan einhvers ótilgreinds tíma. Ég vona að hæstv. dómsmálaráðherra hafi sagt þetta óundirbúið í einhvern veginn flæði ræðunnar sem hún var að flytja, því að ég vona að það sé ekki afstaða hæstv. dómsmálaráðherra Sjálfstæðisflokksins að það sé eitt af næstu málum á dagskrá að þjóðkirkjan og ákvæði hana verði fjarlægð úr stjórnarskrá Íslands. Þetta langaði mig nú til að segja þetta tiltekna atriði, því að það auðvitað ekki langt síðan, 2012, var framkvæmd hér skoðanakönnun í tengslum við vinnu svokallaðs stjórnlagaráðs, þar sem 2/3 hlutar þátttakenda rétt bil í þeirri könnun lýstu yfir eindregnum vilja sínum til þess að staða þjóðkirkjunnar yrði áfram vel tryggð í stjórnarskrá. Næst langar mig til þess að koma stuttlega inn á það sjónarmið sem hafa komið hér upp í þessari umræðu sem snúa að jafnræði, og þá jafnræði trúfélaga, þjóðkirkjunnar annars vegar og síðan trúfélaga og annarra lífsskoðunarfélaga hins vegar. Og sá misskilningur hefur verið gegnumgangandi í umræðunni að þarna sé líku saman að jafna. Það eins og þeir sem helst hafa sannfært sig ómöguleika og ömurlegheit þessa svokallaða kirkjujarðasamkomulags neiti að horfast í augu við það að stór hluti Íslands, stór hluti jarða á landinu öllu, var afhentur ríkissjóði sem andlag þeirra greiðslna sem átt sér hafa stað. Ég veit ekki nokkra einustu eign sem að Siðmennt hefur afhent ríkissjóði. Ég veit ekki eina einustu eign sem að Vantrú hefur afhent ríkissjóði. Og svo mætti lengi telja. Ég bara þekki ekki þau dæmi, en ef þau eru til staðar þá bara væri áhugavert að slíkar upplýsingar kæmu fram. Það þannig að það var, ég er ekki með ártalið, en það var rétt fyrir siðaskipti. Þá staðan svo að 45% landsins alls í eigu kirkjunnar með einum eða öðrum hætti. Aldamótin 1700 þá þetta 26%. Hlutfallstalan upp á punkt. Ég held að það sé rétt að hún liggi ekki fyrir á þeim tíma sem afhendingin á sér stað. En við erum, burtséð frá því, að tala veruleg verðmæti sem ríkið fékk afhent. Veruleg verðmæti. Og það að tala á þeim nótum að núvirt sé þessi afhending jarða, það sé hægt að reikna hann upp í 3 til 4 milljarða,
á grundvelli tölu sem var sett á blað í skýrslu í aðdraganda þessa samkomulags. Ég held að það er allavega einhverjir þingmenn Pírata í dag, þó ég treysti mér ekki til þess að tilgreina hverjir það var gert það hér í ræðu, búnir að gangast inn á það að þetta verðmat sé auðvitað út í loftið og ekkert á því byggjandi. Það er auðvitað þannig að það er veruleg verðmæti sem kirkjan, núverandi þjóðkirkjan, afhenti ríkissjóði og það er auðvitað þannig að allar þær greiðslur sem átt sér stað, sem hafa frá árinu 1997 eða 98 súmmerast upp í 42 milljarða eins og hefur komið hér ítrekað fram í umræðunni. Þær greiðslur ekki auðvitað engar greiðslur á móti þeim höfuðstól sem þarna liggur undir. Það er miklu nær að horfa til þess að þarna séu vaxtagreiðslur af höfuðstól að ræða sem passar við þann skilning sem kemur fram í lögum nr. 50/1907 sölu kirkjujarða, þar sem segir í 16. grein, með leyfi forseta: „Eign kirkjugarðasjóðsins skal ávaxta sem óskerðanlegan höfuðstól.“ Munurinn á þessum tíma er að þarna eru fjármunir sem eru ávaxtaðir í þessum kirkjugarðasjóði og höfuðstóllinn skal vera óskertur alla tíð. En það sem gerist síðan á síðari samningum er það að höfuðstóllinn kemur aldrei til greiðslu frá ríkissjóði, heldur allt þetta árabil verið að borga það sem má líta á sem vaxtagreiðslu af þessum höfuðstól og ég kom inn á það í andsvari hér í gær. Það er þekkt í fjármálafræðunum, perpetual bond er það kallað á ensku, með leyfi forseta. Á íslensku myndi það sennilega útleggjast sem vaxtagreiðslubréf án eindaga höfuðstóls, jafn þjált og það kann nú að hljóma. Og þetta er auðvitað það sem blasir við, að það hér verið að bera saman epli og appelsínur og jafnvel miklu ólíkari ávexti en það á löngum köflum. Því að það er tvennu ólíku saman að jafna. Annars vegar íslenska þjóðkirkjan sem leggur inn til ríkisins þessi gríðarlegu verðmæti í forði jarða og landa og réttinda sem þeim fylgjast, vatnsréttindi eins og hefur verið rætt hér í dag. Heilu bæjarfélögin standa á jörðum sem voru kirkjujarðir og svo þar fram til götunum. Hinum megin vilja menn meina að lífsskoðunarfélög með öllum þeim réttindum sem þau hafa ættu að einhvern veginn standa jafnfætis hvað þessa hluti varðar. Það er algjörlega fráleit hugmynd og ég verð að viðurkenna því ég held að þó að ýmsir aðrir hafi komið inn á þetta, þá held ég að háttvirtir þingmenn Pírata hafi nú verið svona hvað svona ágengastir hvað þessa afstöðu varðar og vilja koma henni í gegn sem réttmætu sjónarmiði. Og þar ég allavega persónulega algjörlega ósammála. Þetta tvennt ólíkt og við megum ekki rugla umræðuna með þeim hætti að gleyma því að andlag þessa gjörnings alltaf fjórðungur af Íslandi. Og það þannig að við verum að tala hlutina eins og þeir eru. Mig langar aðeins að koma inn á lög opinber fjármál, sem nú punktur sem ég ætlaði að koma áður en ég færi í þessu umræðu kirkjujarðasamninginn, samkomulagið sjálft. Það hefur verið hér töluvert komið reglulega upp í umræðunni að lög opinber fjármál séu þannig úr garði gerð í dag að þessi samningur stæðist þau ekki. Það má svo sem vel heimfæra það að ýmislegt í þessum samningi sem var gerður í lok árs 1996, segir man rétt, frekar 1997. Það er ýmislegt í honum eflaust sem myndi rekast á horn í lögum opinber fjármál í dag. En þau lög auðvitað ekkert afturvirk frekar en önnur lög sem við setjum hérna. Og það hafa komið fram þau sjónarmið að það ætti þó allavega eiga við viðaukasamninginn, ef við lítum á þetta sem viðaukasamning núna, sem verið að færa í þennan búning lagasetningarinnar, þá ætti það hið minnsta sú aðgerð að falla undir lögum opinber fjárlög. Það auðvitað þannig að ef
slíkt væri raunin, og þá er ég ekki bara að tala um þennan samning sem verið að gera viðauka við núna, þeir eru örugglega fleiri samningar ríkisins sem menn myndu þá eflaust draga lappirnar með að uppfæra til skynsamlegri vegar ef það þyrfti að taka samningana upp alveg frá grunni. Því að það er auðvitað þannig að þegar menn skynja stöðuna sem svo að það séu heilu stjórnmálaöflin inn á Alþingi sem snúa út úr sem mest mega hvað það varðar hver grunnur samkomulagsins þá eru menn auðvitað þá er ólíklegt að menn uppfæri gildandi samninga með skynsamlegum hætti en reyni þá frekar að framlengja þeim með þeim hætti sem upp var lagt í upphafi, jafnvel þó mögulega sé óskynsamlegt. Þannig að ég held að við megum ekki vera of bókstafstrúið í þessum efnum. Samningurinn þetta kirkjugarðasamkomulag er gerður þarna 1996, 1997 og mér finnst það fráleitt að nálgast mál með þeim hætti að það ætti í heild sinni að falla undir og lög um opinber fjármál eins og þau liggja fyrir okkur núna. En aðeins að þessu sjónarmiði aftur sem snýr að því er samningurinn, kirkjugarðasamkomulagið, er þetta slæmur samningur fyrir ríkið? Með því sem ég hef sagt hér áður og því að við verðum auðvitað að líta á þetta sem vaxtagreiðslur með höfuðstól sem ekki hefur verið greitt inn á til samræmis við það sem kemur fram í 16. grein laga nr. 50/1907 um sölu kirkjugarða sem má líta á að sé einn af undanförum þessa samkomulags. Ef við lítum þannig á, þá liggur höfuðstóllinn þarna einhvers staðar. Það þarf með einhverjum hætti að leggja mat á hann ef menn vilja taka þetta samkomulag upp og þá þarf auðvitað að leggja í þá vinnu að greina af mikilli nákvæmni hvaða verðmæti eru þarna undir, hvaða verðmætum kirkjan hefur orðið af í gegnum tíðina, má það nefna vatnsréttindi, veiðiréttindi og ýmislegt annað, fasteignagjöld mögulega og þar fram eftir götunum. Það verður óhemju flókið en það er örugglega hægt. En ég held að sú leið sem við erum með innan þessa samkomulags, innan þeirra lagareglna sem ramma samkomulagið inn, ég held að hún sé þrátt fyrir allt býsna bærileg fyrir okkur. Bæði fyrir ríkið, en almenna þegna og kirkjuna. Ég upplifi það ekki sem svo að ríkissjóður hafi samið af sér með kirkjugarðasamkomulaginu. Ég upplifi það sem svo ef við bara afvöxtum þá tölu sem með einhverju ávöxtunarprósentu sem auðvelt er að rökstyðja, ef við bara afvöxtum þá tölu sem vaxtagreiðslan stendur þá undir, þá erum við ekki með þannig upphæðir í höfuðstól að þær séu úr nokkru korti. Af því nú erum við bara hér í öðru máli að ramma inn 200 milljarða tjón Íbúðalánasjóðs. Þessi greiðsla upp á 3,7 milljarða á árinu 2017 með 7% ávöxtun kröfu, þá er það höfuðstólsupphæð upp á sirka 53 milljarða. Það er sko fjórðungur af því sem við erum að pakka inn hér út af vandamál Íbúðalánasjóðs án þess að blikna. Þannig að ég upplifi ekki að ríkissjóður hafi samið af sér á þessum tíma. Mögulega er staðan þveröfug. Og það er þannig að við auðvitað, það kemur kannski inn á það ef ég kem í síðar ræðu, en það eru sjónarmið eins og ættum við að bæta kirkjunni upp þá eftirgjöf sem hún gaf frá sér við í kjölfar bankahrunsins. Eigum við að skoða stöðu kirkjugarðanna og hvernig hefur verið skorið niður fjárveitingar þangað. Það er mjög margt í þessu kirkjulega umhverfi sem hefur verið að fá svona mikinn niðurskurð fjárhagslega á undanfarin ár. Forseti minnir hv. þingmenn á að virða tímamörkin en 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, það var nú eins og hv. þingmaður sagði sjálfur að þá fjallaði hann mest lítið frumvarpið sjálft og hann tilkynnti það í
byrjun ræðu sinnar. Og það er auðvitað þannig að þessi umræða sem fer hér fram í dag snýst að mjög litlu leyti það frumvarp sem hér er til umræðu það að starfsmenn þjóðkirkjunnar verði starfsmenn þjóðkirkjunnar en ekki ríkisins frá og með áramótum. Það er auðvitað sjálfsagt, eins og ég hef sagt áður, að ræða síðan fleiri mál þjóðkirkjunnar og það í stærra samhengi. En af því að hann vitnaði í ræðu mína sérstaklega, þá hef ég auðvitað sagt það og sagði það á kirkjuþingi og rætt það opinberlega að krafan jafnræði milli ólíkra trúfélaga og lífsskoðunarfélaga verður sífellt meira áberandi og ekki síst á meðal ungu kynslóðarinnar. En þetta frumvarp snýst að afar litlu leyti það. Þetta snýst aðeins aukið sjálfstæði kirkjunnar. Og aukið sjálfstæði kirkjunnar að ráða sínum málum sjálft er hluti af því samkomulagi sem gert var við kirkjuna. Og við erum að fara hér eftir og þjóðkirkjan sjálf að undirbúa sig afar vel undir þetta að taka við sínum starfsmannamálum frá og með áramótum. En af því að hv. þingmanni er annt kirkjuna eins og mér og ég myndi skrá mig í hana sjálf þó hún væri ekki þjóðkirkja eins og hún er í dag, að þá er það þannig að kirkjan er alltaf í smíðum og þjóðkirkjan er þannig að hún verður að finna réttan samhljóm við þjóðina. Og það er undir henni komið hvort að hún eigi stuðning þjóðarinnar vísan eða ekki, hvort að fólk muni leita til hennar í erfiðum málum sem og gleðistundum og það er undir kirkjunni komið og tengist því bara ekki neinu leyti hvernig tengslum henni verða háttað í framtíðinni við ríkið. Það snertir bara það hvernig þjóðkirkjan mun vera í framtíðinni og hvort að hún muni halda sjálf tengslum við fólki í landinu og fólki vilji vera hluti af henni og leita til hennar. Forseti biðst afsökunar á því að hafa gleymt að stilla klukkuna en í ljósi þess að það eru 4 hv. þingmenn sem veita andsvara þá er ræðutíminn eingöngu 1 mínúta í hvort skipti en hæstv. Dómsmálaráðherra græddi á þessum mistökum forseta. En þá svarar andsvari fyrra skiptið hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, það hefði alveg verið prýðilegt hefði hæstv. ráðherra fengið að tala í 5 mínútur en ekki bara 2. En nú sé ég komin í 50 sekúndur. Ég held, hæstv. ráðherra, að við séum að einhverju marki ósammála þarna það hvort að það skipti máli, hvort að það hafi gildi í sjálfu sér að þjóðkirkjan hafi sérstakan sess í stjórnarskrá lýðveldisins. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt og það sendir þau skilaboð að íslenska þjóðin vilji að þjóðkirkjan sé hér með einum eða öðrum hætti alltumlykjandi að styðja við það samfélag sem hún starfar í. Við sáum þetta koma fram í skoðanakönnuninni þarna árið 2012 þar sem rétt 2/3 hluta landsmanna vildu hafa þjóðkirkjuna áfram sérstaklega rammað inn í stjórnarskrána. 63,5% þetta sé ég hjá mér. Þannig að ég held að sem betur fer sé meiri hluti landsmanna meira sammála mér í augnablikinu en hæstv. ráðherra hvað þetta sérstaka atriði varðar. Þá veitir andsvar síðar að sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegur forseti, hv. þingmaður er farinn að leggja mér orð í munn og það væri nú gott að fá hér 2 mínútur en fyrst ég hef það ekki þá get ég það bara sagt að ég er ekki að leggja hér til að taka ákvæðið úr stjórnarskránni. Og ég ætla ekki að biðja hv. þingmann að gefa mér það orð í munn. Þetta er ekki nýtt samkomulag, þetta er útfærsla á því samkomulagi sem var gert við kirkjuna þegar ég var 7 ára gömul. Þetta er útfærsla á því samkomulagi og það er verið að útfæra það hvernig greiðslum er háttað og þetta frumvarp felur einungis í sér að starfsmenn kirkjunnar verði ekki starfsmenn ríkisins heldur starfsmenn þjóðkirkjunnar. Og þrátt fyrir þetta samkomulag að þá mun þjóðkirkjan áfram njóta stuðnings og verndar íslenska ríkisins á grundvelli ákvæða stjórnarskrárinnar og það er ekkert í þessu máli sem fjallar það eða annað sem hv. þingmenn hafa verið að ræða hér í allan dag. Og
Það má ræða samkomulagið frá 1997, það alveg sérstök umræða sem var hægt að taka. Það var hægt að ræða aukið sjálfstæði þjóðkirkjunnar með öðrum hætti. Ég mun þurfa að breyta þjóðkirkjulögum í takt við það samkomulag sem við höfum gert við þjóðkirkjuna og það frumvarp mun ég koma með hér í vor. Ég mun þurfa að fella út alls konar úr þeim lögum, meðal annars sjóði og annað sem stendur í samkomulaginu, en það ekki hér til umræðu í dag og það væri ágætt að hv. þingmenn myndu halda sig við umræðuefnið. Forseti minnir alla hv. þingmenn og hæstv. ráðherra á tímamörkin, en þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, hæstv. ráðherra hefði auðvitað átt að fá lengri tíma núna eins og áðan. Ég biðst afsökunar á því, það var ekki ætlun mín að leggja hæstv. ráðherra orð í munn. Ég var að leggja út frá orðum hennar í framsöguræðunni í gær og þessi vangavelta hæstv. ráðherra, sem ég ætla að leyfa mér að kalla svo, í ræðunni, hún tengdist að ég held ekki beint efnisatriðum frumvarpsins. Hún var almenn vangavelta stöðu þjóðkirkjunnar, þróunina í breyttu samfélagi eins og hæstv. ráðherra orðaði það. Þannig að það var alls ekki ætlan mín að leggja hæstv. ráðherra orð í munn og ég mjög ánægður að heyra að skoðun hæstv. ráðherra sé mögulega ekki eins einörð í þessum efnum og ég upplifði þegar ég hlustaði á ræðu hæstv. ráðherra af mikilli samvisku sem í gær. En þannig að ég held að við munum einhenda okkur í það að verja stöðu þjóðkirkjunnar í íslensku stjórnarskránni, henni og okkur öllum til mikilla heilla. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, hv. þingmaður talar hér í þessari ræðu eins og hann hefur nefnt áður hvernig hann lítur á þetta, reynir að líta á þetta sem einhvers konar afborganir af einhvers konar greiðslur, vaxtagreiðslur af einhverju láni. Ég vil bara benda hv. þingmanni á að þetta eru ekki vaxtagreiðslur. Þetta eru greiðslur fyrir launum eins og kemur skýrt fram í lögunum sem hér lagt til að verði breytt. Það engin höfuðstóll. Hv. þingmaður hefur haft nokkur orð það sé hægt að reikna hann út og ég heyri töluna 53 milljarða sem með hliðsjón af tölunni óendanleiki ekki há upphæð og vel gerlegt fyrir ríkissjóð að ná að borga niður slíka upphæð á einhverjum árafjölda. Hann þarf ekkert að vera 2-3 ár, það má vera lengri tími mín vegna. En það grundvallaratriði að það sé þá afborgun, að það einhvern tímann verði þetta fullnaðaruppgjör. Í viðbótarsamkomulaginu þá þetta fyrirkomulag sem lagt upp með viðbótarsamkomulaginu kallað fullnaðaruppgjör, sem augljóslega ekki, þess að greiðsluna halda áfram að eilífu. Þannig að mér finnst hv. þingmaður svolítið þurfa að í fyrsta lagi að bara hætta að tala þessar vaxtagreiðslur. Þetta ekki vaxtagreiðslur og ef hv. þingmaður til í að finna út einhvern höfuðstól og breyta þessu þannig að þetta séu afborganir af láni, í það minnsta þannig að það sé til höfuðstóll, þá finnst mér að hv. þingmaður eigi að styðja þá tillögu frekar en að láta eins og þetta sé eitthvað sem það ekki. Það enginn höfuðstóll og þetta eru ekki vaxtagreiðslur. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, það nú þannig í samskiptum milli tveggja lögaðila að þeir mega binda þróun afborgunar, vaxtagreiðsla eða hvað sem það kann að vera, við hvað sem þeim hugnast, stöðu himintunglanna þess vegna. Það gæti nú verið takmarkanir settar hvað það varðar í nýjum lögum fjármál hins opinbera, en það eru mjög miklar takmarkanir þessa hluti þegar kemur að viðskiptasamningum einstaklinga. En þannig að þó að það sé ekki tilgreindur höfuðstóll í ríkisjarðasamkomulaginu sjálfu, sem ég nú með hérna með mér, þá þýðir það ekki að grunnhugsunin sé ekki til staðar hvað það varðar að það sé andlagið þetta framlagning jarðanna. Það blasir við öllum sem lesa þetta samkomulag og þekkja söguna. Og ég held að væri mjög áhugavert að ná utan raunverulegt virði þeirra jarða sem kirkjan lagði til, því að ég held að það sé miklu hærri upphæð heldur en þeir 53 milljarðar sem ég nefndi sem rök fyrir því að kirkjan hefði mögulega samið af sér í þessari stöðu, en nú bara svona einföld útleiðing á því að afvaxta árgreiðsluna miðað við 7% vexti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson.
Virðulegi forseti, ég er nú ekki betur innrættur það, mér finnst 7% vextir bara frekar hátt. Óháð því að þá langar mig að bera undir hv. þingmann stefnu Pírata í trúmálum, en hún er svo, með leyfi forseta: Stefna beri að fullum og algjörum aðskilnaði ríkis og kirkju og jafnri stöðu allra trúar- og lífsskoðunarfélaga. Þjóðkirkjuna gildi sömu lög og reglur og önnur trú- og lífsskoðunarfélög. Endurskoða beri samninga ríkisins við þjóðkirkjuna kirkjujarðir frá 1997 og prestssetur frá 2006 með tilliti til a. þess hvort greiðslur ríkisins séu sanngjarnar og eðlilegar miðað við þær eignir sem ræðir, og b. þess hvort skynsamlegra sé að greiðslur ríkisins verði skilgreindar sem afborganir heldur en sem greiðslur fyrir afnot. Tilvitnun lýkur. Mig langar að spyrja hv. þingmann hvort að hann sé sammála þessari stefnu eða hvort að hann hafi eitthvað við hana að athuga. Vegna þess að ég skil ekki alveg hvernig hv. þingmaður nefnir 53 milljarðana eins og að þjóðkirkjan hafi samið af sér, eins og það er bara ekkert ógurlega há upphæð miðað við umfangi sem að hv. þingmaður talar áfram Þannig að ég er pínu ringlaður yfir því hvað það er sem að hv. þingmaður finnst athugunarvert við að fara þessa leið, ef eitthvað. Svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Andsvarið. Þetta er akkúrat punkturinn. Ég held að hv. þingmaður sé að misskilja. Þegar ég nefni 53 milljarða töluna, hún er bara út í loftið. Það er bara höfuðstólsupphæð sem myndast að þessum hinu tveimur tölum sem maður getur síðan stillt af árlega. Greiðslan er fasti, það er hægt að leika sér með prósentutöluna hvernig sem er. Dagvextir Seðlabankans árið 1998 voru 8%, ég tók nú bara tilviljunarkenndan dag. Meðalvegnir vextir ríkissjóðs af óverðtryggðum pappírum fyrir sirka ári síðan þegar ég skoðaði það voru 7,45% ef ég man rétt. Þetta er nú með smá skekkjumörkum. Þannig að 7% talan er nú einfaldlega fundið þannig. Það er nú ekki dýpri pæling, en það er ekki markmiðið. Punkturinn er þessi: 53 milljarða talan, hún er ekki raunhæf af því hún er allt of lág fyrir þau miklu verðmæti sem kirkjan afhenti ríkinu. Það er punkturinn. En bara því við eina sekúndu eftir, nei, ég skil af hverju ég er í Miðflokknum ekki með Pírötunum út frá stefnunni ykkar. En ég var alveg til í að ræða það við ykkur þegar við meiri tíma, en það er ýmsar forsendur sem vantar til þess að stefna ykkar í þessum efnum sé raunhæf að mínu mati. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, mér finnst þessi vaxtagreiðsluaðferð Miðflokksins dálítið áhugaverð. Nú liggur í sjálfu sér ekki fyrir nein höfuðstólstala til grundvallar þessum vaxtareikningi, en þá skulum við aðeins bara út frá einmitt, af því ég veit að Miðflokknum er annt góða meðferð skattfjár og að ríkissjóður sé rekinn af ábyrgð og hagsmunir skattgreiðenda séu fyrir brjóstbrotnir. Ríkissjóður leggur þjóðkirkjunni til sem þá andlag fyrir, getur sagt, ígildi vaxtagreiðslu það bil 3,5 milljarða á ári, verðtryggt. Verðtryggðir vextir af langtíma ríkisskuldabréfum ríkissjóðs í dag eru 1%. Ef við myndum nota þetta 1% til þess að afvaxta þá eða reikna til verðmæta þær landeignir sem þarna hafa skipt hendur, þá væri verðmæti þeirra 35.000 milljarðar, sem væri þá ígildi svona cirka 12-13-faldrar landsframleiðslu og 35-faldra útgjalda ríkissjóðs á ári. Er þetta ekki dálítið vel í lagt? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, nú verð ég bara að skamma hv. þingmann Þorstein Víglundsson, fyrrverandi framkvæmdastjóra Samtaka atvinnulífsins og framkvæmdastjóra í rekstrarfélagi, að rugla saman verðtryggðum og óverðtryggðum vöxtum. Það er algjörlega bannað. Þú getur ekki borið saman 7% óverðtryggða vexti og 1% verðtryggða vexti. Það er bara, þú veist það sjálfur. Þetta er með leyfi forseta, skítatrykk sem mátti ekki nota aftur. En það er þetta er nú kannski akkúrat það sem ég sagði í andsvari mínu við hv. þingmann Helga Hrafn Gunnarsson, að 53 milljarða talan, hún er auðvitað út í loftið bara út frá ávöxtun miðað við 7% nafnvexti. Og ég held að talan sé miklu hærri, en hún er auðvitað ekki
33.500 milljarðar eins og ég held að hv. þingmaður hafi nefnt hér áðan, út frá þá 1% ávöxtunarkröfu sem orðið auðvitað allt annar hlutur heldur en við erum að ræða í raunveruleikanum. Forseti minnir hv. þingmenn á að nota rétt ávörp í þingsal. Við tölum hv. þingmenn og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, nei, það er einmitt rétt að styðjast við verðtryggða vexti. Það má ekki gleyma því að hin árlega greiðsla er verðtryggð. Það er að segja, hún tekur breytingum í takt við verðlag á ári hverju og þar af leiðandi er rétt að afvaxta þá tölu með verðtryggðum vöxtum sem ríkissjóður greiðir ekki óverðtryggðum vöxtum. Annars værum við að greiða fyrir verðbólguna tvisvar. Þetta er auðvitað bara grundvallaratriði í fjármálafræði. Það verður auðvitað að horfa til þess líka þegar hv. þingmaður nefnir 7% óverðtryggða vexti og svo getum við talað um hvað voru þá verðtryggðir vextir á þeim tímapunkti. Það er kannski líka einmitt kjarnimáls. Nú hafa vextir lækkað mjög mikið frá 1998 og ekki getum við ætlað ríkissjóði það að greiða fasta, hvort sem verðtryggða eða óverðtryggða vexti til eilífðarnóns eins og þau voru 1998 þegar það er búið að vera samfelld vaxtalækkun yfir allar götur síðan. Það geti ekki verið góðir samningar fyrir ríkissjóð að bera slíka vexti fasta. Ég held að við hljótum að geta verið sammála um það, hv. þingmaður, að þetta kirkjujarðasamkomulag sem einhvers konar eignaviðskipti geta bara ekki staðist og ef að hv. þingmaður væri tilbúinn að kaupa mér eign á þessum kjörum þá skal ég glaður selja honum það. Forseti minnir hv. þingmenn enn og aftur á tímamörkin en þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Þegar leitast við að núvirða eða afvaxta kröfur þá er miðað við punktstöðu. Þess vegna leitast menn við það að nota óverðtryggða vexti í þeirri aðgerð. Þannig að það skiptir miklu máli í þessum efnum. Þannig að þess vegna er eðlilegt að nota óverðtryggða vexti í afvöxtunarútreikningnum. Það hefur ekkert með þróun verðmæti beggja eignastappa, vaxtagreiðsla, hvað sem við köllum það, hefur þróast með tilteknum hætti á samningstímanum. Hv. þingmaður spurði mig hvort að ég væri tilbúinn til þess að selja honum einhverja eign á þessum kjörum fyrir kaupaaðil. Já, ef þú gæti boðið mér það landmagn sem kirkjan afhenti ríkinu, þá væri ég alveg örugglega til í það en ég þyrfti sennilega að fá einhvern sterk öflugan bakhjarl en upphæðin rennur mér í grunn að yrði ekki vandamál. En það var ein spurning þarna enn, ef forseti fyrirgefur mér, sem að ég er ekki búinn að ná að svara, en man í augnablikinu ekki hver þannig að það verður að koma í næstu. Að lokum veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Tölum aðeins þennan höfuðstól, enda í þessari greinargerð kirkjueignarnefndar kirkjueignar á Íslandi frá 1597 til 1984 er farið rosalega ítarlega, það fóru mörg ár í þessa greiningu, að rekja allar eignir kirkjunnar frá 1597. Það var tekinn stuttur tími eftir, hæfilegur tími eftir siðaskiptin af því að það var ákveðin óreiða þá í gangi. Og lokaafurðin voru sannanlega allar eignir kirkjunnar. Og þær voru fasteignametnar og skiptar á milli kirkju ábúenda sem átti að ná síðan sameignar þar á milli og það var metið hver voru kirkjujarðar hlunnindin, hvað var húsið og síðan hvað var rækturinn. Það var allt skipt mjög vel niður og sú upphæð endar alls fyrir allt landið rétt rúmur milljarður, eða 1.072.774.128 krónur. Nú er það einfaldlega þannig að við vitum það að eignir kannski og jarðir seljast á eitthvað aðeins hærra verði heldur en fasteignamat, en aldrei þeim stjarnfræðilega mun eins og hv. þingmaður virðist vera að ýja að. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, í þessu samhengi verðum við auðvitað bara að horfa til raunheima. Ef við ætlum okkur að leggja mat á raunverulegt virði þeirra eigna sem kirkjan afhenti ríkissjóði,
með þessum samkomulagi eða samkomulögum, þá er það vinna sem bara þarf að fara í, eins og ég kom í hér í fyrra andsvari, ef menn vilja komast til botns í einhverjum raunverulegum höfuðstóli þar. En ég bara áttaði mig ekki á einu atriði, af því ég er búinn að skoða fletti gegnum þessar 384 blaðsíður skýrsluna sem er mjög ítarleg, sem var unnin þarna 1980 og 1984, álitsgerð kirkjueignanefndar, og bara magnað gagn að fletti gegnum. En mér yfirsást að þar væri fasteignamat afhentra jarða tilgreint upp á krónu, ekki upp á milljarð, ekki upp á milljón, upp á krónu. En þá verð ég nú að viðurkenna, með alla þekkingu og getu Pírata, að ef það var hægt að reikna fasteignamatið upp á 1 krónu á öllum þessum stabba, hvernig getur það verið að undirliggjandi eignir séu ekki þekktar? Væri það ekki spurning sem að því ég veit að hv. þingmaður Pírata Björn Leví Gunnarsson er mikill áhugamaður fyrirspurnir, þá smellir hann kannski eina slíka. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þetta skjal sem að hv. þingmaður vísar í er ekki rétt skjal, heldur er fylgiskjal 2 sem kom út árið 1993. Vantar, þar eru allar eignirnar þar. Það er skjal upp á einhverjar 350 blaðsíður með öllum eignunum upp á krónu. Og það er að mínu viti í rauninni mjög auðvelt að komast alveg tiltölulega nálægt raunvirði þessara eigna með því einfaldlega að skoða mun á því mati, fasteignamati sem er á þeim jörðum sem eru þarna, og svo þinglýsingum hins vegar á þeim jörðum sem voru seldar á þessum tíma og hafa verið seldar síðan þá. Hver er munurinn á fasteignamatinu almennt séð og þinglýsingar sölu hins vegar? Þá ættum við að vera komin nokkurn veginn margfaldar á milli hvað vantar þarna upp á. Og margfaldarinn frá 1 milljarði verður aldrei þær tölur sem að hv. þingmaður hefur talað varðandi vaxtagreiðslur að gera. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, það liggur fyrir á mig og hv. þingmann Björn Leví Gunnarsson greinir á ýmsa hluti og ég held að við horfum á stóru myndinni í þessu máli. Ég held að við komumst ekkert áfram með það að í þessu samtali okkar hér í þessum andsvörum að komast að niðurstöðu hver eiginleg verðmæti yfirfærðs eignasafns þjóðkirkjunnar séu á núvirði. Ég held að það sem skiptir mestu máli er að halda því til haga að yfirfærsla eigna var gríðarleg að umfangi, alveg gríðarleg. Og það er bara þannig að ég tel að það blasi við að ríkissjóður hafi ekki verið hlunnfarinn í upphaflega samkomulaginu. Ef að þjóðkirkjan getur rekið sína starfsemi og sína þjónustu alla á þessum forsendum, þá held ég að það sé til mikilla bóta. Og ég bara neita því að skrifa upp á það á meðan greiðslur til þjóðkirkjunnar með öllu því andlagi sem fólst í jörðunum eru lægri en framlagi til Ríkisútvarpsins á hverju ári, að það sé einhver ofgnótt. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla aðeins að fjalla hérna orð hæstv. Ráðherra í málinu, en hæstv. Ráðherra hefur svolítið verið að gagnrýna það að hér séu hv. þingmenn að fara út fyrir efnið og ræða samband ríkis og kirkjujarðasamkomulagið og allt það. Ég er ósammála hv. þingmanni það að það komi málinu ekki við. Þvert á móti ég er ósammála hæstv. Ráðherra það að hér séu menn að fara eitthvað út fyrir efnið. Og þá nefni ég sem dæmi 16. grein frumvarpsins sem hér ræðir, en það er lagt til að 5. kafli laganna stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar falli brott. 5. kafli þeirra laga samanstendur af 2 greinum, 60. og 61. grein. Og þar kemur fram hvernig
hvernig launagreiðslur til presta skuli fara eftir fjölgun og fækkun meðlima þjóðkirkjunnar og þar miðað við 5.000 manna hol í lagatextanum, 60. grein nánar tiltekið. Það ekki eitthvað smáatriði. Það hluti af þessari breytingu sem verið að gera með viðbótarsamkomulaginu og ég held með fullri virðingu, virðulegi forseti, að hæstv. Dómsmálaráðherra einfaldlega skilji ekki hvað það sem þingmenn hér eru á móti. Á móti viðbótarsamningnum. Þetta útfærsla á því. Þess vegna eðlilegt að ræða viðbótarsamninginn í samhengi við frumvarpið og auðvitað kirkjujarðasamkomulagið í samhengi við það, enda viðbótarsamningur við kirkjujarðasamkomulagið. Málsmeðferðin öll í kringum þetta mál og kirkjujarðasamkomulagið og í beinu kjölfari viðbótarsamninginn öll einkenni þessa undarlega samband sem að ríkið hefur við þjóðkirkjuna. Þannig að ég bara fullkomlega ósammála því að hér sé verið að tala eitthvað annað heldur en þetta mál. Nú ber ég fulla virðingu fyrir því að hæstv. Dómsmálaráðherra vill eflaust ræða nákvæmlega þessar lagagreinar. En þessar lagagreinar eru í samhengi og taka á lögum sem að byggja á 62. grein stjórnarskrárinnar og þessum sérstaka stuðningu og sérstöku vernd sem heimilar það sem annars væri brot á 65. grein stjórnarskrárinnar jafnræði fyrir lögum. Og frumvarpið varðar með beinum hætti viðbótarsamninginn og kirkjujarðasamkomulagið og beinlínis hvernig greiðslurnar eru ákvarðaðar og það það sem að ágreiningur snýst allavega frá þeim sem hér stendur. Í kirkjujarðasamkomulaginu þar kveðið á að laun presta eða starfsmannafjöldi sé ákvarðaður að einhverju leyti, ekki öllu leyti en að einhverju leyti, út frá því hversu margir séu meðlimir þjóðkirkjunnar. Gott og vel. Núna liggur fyrir að það hefur orðið mikil fækkun meðlima þjóðkirkjunnar og sama hvað okkur finnst það. Mér finnst það sjálfum ekkert fagnaðarefni, mér persónulega alveg sama. Mér finnst bara að trú- og lífsskoðunarfélög eigi að standa jafnfætis gagnvart lögum og fjármögnun. Flóknara það ekki. Að öðru leyti mér alveg sama hversu stór eða lítil og þessi trú- eða lífsskoðunarfélög eru. Bara kemur ekkert við og mér bara alveg sama. Og ef mér ekki sama, að því leyti sem mér ekki sama sem almennu borgar trúmál almennt, þá fer ég bara út í samfélagið og rífst trúmál á internetur ef ég þá kæri mig það kemur mér ekkert við sem þingmanni í það minnsta. Allavega, að það liggur fyrir, það hefur fækkað í þjóðkirkjunni af ýmsum ástæðum. Hluti af því það að fólk upplýstara vísindalega hluti að mínu mati og þar af leiðandi dregur úr svona þörf á trúarlegum skýringum á því sem núna hægt að útskýra öðruvísi. Það alls konar heimspekilegar stefnur að verða til og mótast og breytast sem líka hefur áhrif á það hvert fólk leitar til að leita svörum við stóru spurningunum eins og hver við erum og af hverju og allt þetta. Það gróska í siðferðismálum, bara mjög víðtæk reyndar og mikil í samfélaginu. MeToo-byltingin einkenni þess að siðferðisvitund fólks þroskast og breytist og þróast með tímanum, þannig að auðvitað leitar fólk hefur fleiri tækifæri til þess að leita að siðferðislegum svörum annars staðar heldur en hjá nokkru trúfélagi reyndar. Þannig að það ekkert skrítið við það að fækki í þjóðkirkjunni, bara með það hvar við stöndum í mannkynssögunni. Óháð því líka alveg eðlilegt að það fækki einfaldlega vegna þess að það fleira í boði. Það bara miklu fleira í boði. Það fleiri kristnisöfnur í boði heldur en hefur verið í gegnum tíðina, ef út í það farið. Óháð því, ég ætla nú ekki að fara í svona miklar málalengingar með að stutta tíma, en punkturinn sá að akkúrat þegar núna það að fæðast börn sem hvers hlutfall eru lægra heldur en 50% sem eru hluti af þjóðkirkjunni sjálfkrafa, að þá sett inn í lögin að hætta að miða við fjölgun eða fækkun meðlima þjóðkirkjunnar. Og virðulegi forseti, það skiptir máli. Það einkenni þess að ríkið að semja við þjóðkirkjuna á sama tíma og það ver hagsmuni þjóðkirkjunni sjálfra, en ver ekki hagsmuni skattborgara, eða skattgreiðenda og borgara landsins. Þarna ég bara ósammála hæstv. Dómsmálaráðherra það hvað við séum að tala vegna þess að ég ósammála hæstv. Dómsmálaráðherra það hvað við erum ósammála Þá veitir andsvar hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Virðulegi forseti, það hefur ekkert farið fram hjá mér að hv. þingmenn séu ósáttir við samkomulagið frá 1997 og þá kannski það útfærsla sem farin var og samþykkt var í september síðastliðnum.
Það er aftur á móti þannig að þetta frumvarp ekki samkomulagið sjálft, heldur aðeins sá angi sem fjallar starfsmennina. Og mig langar því að vita hvort að hv. þingmaður sé sammála því, burt séð frá samkomulaginu, kirkjujarðasamkomulaginu sjálfu, ef það hefði ekki verið og þetta frumvarp stæði eitt og sér, hvort hann væri sammála þessari breytingu það að starfsmenn þjóðkirkjunnar yrðu starfsmenn kirkjunnar sjálfrar og kirkjan hefði forræði á því en ekki ríkið. Síðan ég auðvitað sammála hv. þingmanni í því að meiri krafa, hún mun bara aukast jafnræði milli trúfélaga og lífsskoðunarfélaga og að þangað munum við stefna í framtíðinni. Og ég held að með þessu séum við að auka sjálfstæði þjóðkirkjunnar til muna. Við erum að gera hana líkari öðrum trúfélögum sem fer með sín málefni og forræði sjálf, meðal annars eins og þetta frumvarp leiðir af sér starfsmenn. Því hef ég einfalda spurningu. Ég skil hv. þingmann í mörgu af því sem hann hefur haldið hér fram, þó ég sé ósammála kannski einhverju, að þá það stærri umræða, en þetta frumvarp getur staðið eitt og sér, burt séð frá samkomulaginu, að því leyti að við erum aðeins að útfæra starfsmennina og hvort hann væri þá sammála því að gera þetta eða hætta bara við þetta ef engar aðrar breytingar eru gerðar. Andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, þegar hæstv. Dómsmálaráðherra segir að þetta snúi aðeins að þeim anga sem fjalli starfsmennina, þá hæstv. Dómsmálaráðherra samt sem áður að tala viðbótarsamninginn og það sem felst í honum. Og það sem felst í því sem ég að gagnrýna við kirkjujarðasamkomulagið, sem það að ríkið sé að greiða yfir höfuð til kirkjunnar fyrir tæmandi auðlindir sem eru í þessar jarðir sem ræðir og borgar þetta að eilífu. Það það sem ég á móti og þetta frumvarp bara tekur beinlínis á því, varðar það með beinum hætti, nánar tiltekið í 16. grein sem fellir burt 5. kaflann úr lögum og starfshætti stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar. Nú, hvað varðar það hvernig ég myndi gera þetta sjálfur? Ég hlynntur því að þessi gerður annar samningur við kirkjuna, en hann á að fela í sér að þetta verði einhvers konar afborganir, þannig að ríkið einn daginn verði skuldlaust við þjóðkirkjuna og þurfi ekki að greiða henni neitt umfram það sem hún þarf að greiða öðrum trú- og lífsskoðunarfélögum. Það finnst mér vera ærlegt markmið og rétt markmið. Það ekki það sem þetta frumvarp gerir. Það ekki það sem þessi 16. grein gerir. Og það það sem ég að gagnrýna. Og það tengipunkturinn við viðbótarsamninginn og kirkjujarðasamkomulagið og samband ríkis og kirkju. Þetta allt í samhengi. Og umræðan hérna bara algjörlega í samhengi við þetta frumvarp. Menn þótt að hæstv. Dómsmálaráðherra finnist þessi starfsmannaangi ekki vera það stór hluti af pakkanum, þá bara finnst mér að vera það. Og mér finnst samhengið við kirkjujarðasamkomulagið og samband ríkis og kirkju vera það. Þar ég bara ósammála hæstv. Ráðherra. Það verður bara að hafa það. Hvað varðar það hvernig ég myndi haga þessum lögum? Ég myndi vilja mér finnst bara skrýtið að séu til lög stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar sérstaklega. Ekki til lög stöðu, stjórn og starfshætti ásatrúarfélagsins. Af hverju vera sérstök lög þetta? Og þetta bara dæmi það hvernig þetta samkurl ríkis og þessa tiltekna trúfélags óeðlilegt og í því fyrst enginn áfellisdómur á trúfélagið sjálft. Ágætistrúfélag gerir alls konar frábæra hluti. Ég ekkert út á það að setja og það ekki mitt að setja út á það. En þess heldur að það svo skrítið að hafa þessa tengingu milli pólitíkarinnar og trúmála. Ef við ætlum ekki að hafa einhverja trúarlegar skoðanir hérna fyrir því hvernig við rekum þetta land, þá auðvitað á ekki að vera nein tenging. Og það niðurstaðan sem ég vil sjá. En ég vil ekki bara sjá hana samkvæmt stjórnarskrá og lögum, heldur líka fjárhagslega. Veitir andsvar síðara sinni. Hæstv. Dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Já, virðulegi forseti, hér hv. þingmaður bara að tala nýtt samkomulag sem hann vill gera þjóðkirkjuna. Og það þá bara umræða sem verður að taka og ætti í raun að vera að taka hér inni í þingsal, en hún snýr ekki að þessu og þetta heldur ekki að loka fyrir það að það sé gert og það samtal sé tekið við þjóðkirkjuna. Þetta auðvitað ekki að loka fyrir það, en hv. þingmaður svaraði heldur ekki spurningunni hvort hann myndi vilja og taka þetta skref burt sér frá öðru. Ég veit alveg að vilji hv. þingmaður vera að klippa hér á öll tengsl, leggja niður öll lögin, taka ákvæðið úr stjórnarskránni og klára þetta allt hér á einu bretti.
En það er ekki raunhæfur möguleiki, þannig að ég velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður, ef hann væri til í að setja á sig gleraugu það hvað er raunhæft að gera, hvort að þetta væri ekki ágætt skref til að efla sjálfstæði kirkjunnar svo það líktist öðrum trúfélögum sem fara með sín mál sjálf, ákveða hvað þau þurfa marga presta, hvað þau borga þeim í laun og svo framvegis. Og þess vegna held ég að þetta sé gott skref og ég styð það og flyt það hér þetta frumvarp sem snýr eingöngu að þessum starfsmannamálum. Jú, auðvitað tengist þetta samkomulaginu eða þeirri útfærslu á því samkomulagi frá 1997, en það lokar auðvitað alls ekki á neina umræðu það hvernig við látum svo þessi mál eða förum með þessi mál til frambúðar. Og ég er alveg sammála hv. þingmanni, eins og ég hef sagt margoft, það að meiri krafa til aukins jafnræðis milli trúfélaga sé til staðar. Svara andsvari síðar að sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það er ýmislegt í þessum lögum sem ég er alls ekkert mótfallinn. Ég meina, ég kemst ekki í gegnum allar greinarnar hérna á 2 mínútum, en ég meina sjálfsagt að skoða það í nefnd, ekki það að hún fái tíma til að skoða þetta, ef það er farið, það liggur fyrir, ekki að það á að fara í gegn fyrir jól, og tímaáætlanir eiga að standast. En hæstv. dómsmálaráðherra segir hérna, og mér finnst þetta undirstrika ákveðna svona, mér leiðist stundum að nota þetta orð, forréttindablindu gagnvart því að vera ráðherra og meðlimur stjórnarmeirihlutans. Hæstv. dómsmálaráðherra kemur hér og segir það sé alveg hægt að taka þessa umræðu. Ég spyr þá hvenær? Bara núna. Núna tökum við þessu umræðu þegar við erum að ræða þetta kirkjujarðasamkomulag og viðbótarsamninginn og lagalega útfærslu á því. Þess vegna ræðum við þetta hérna og þess vegna ræðum við þetta núna í þeim ræðutíma sem við fáum. Þess vegna skil ég ekki alveg þessa gagnrýni hæstv. dómsmálaráðherra lætur eins og við getum haft einhverja umræðu en síðan vill hann ekki að við ræðum þetta þegar þetta er hérna á dagskrá. Þegar ég legg fram mál og þarf að berjast á hæl og hnakka við að fá að ræða þetta hérna yfir höfuð. Að fá það út úr nefnd er algjör martröð og krefst reyndar yfirleitt einhvers konar þingofbeldis bara til þess að byrja að hlusta og hvað það samþykkja að taka út úr nefnd. Þannig að með fullri virðingu, virðulegi forseti, þegar hæstv. dómsmálaráðherra tala það sé hægt að taka einhverja umræðu, þá bara er það ekki alveg rétt. Nema þegar svona mál eru rædd hér. Þess vegna kem ég hérna í pontu og ræði þessi mál þegar þau eru rædd hér. Og það er allt í góðu. Ég get alveg sagt við það að ræða þessi mál þegar þessi mál eru til umræðu hér. En þá verð ég að hafna gagnrýni hæstv. dómsmálaráðherra á það að það sé rætt í samhengi við þetta frumvarp. Þetta frumvarp er ekkert bara einhverjar lagatæknilegar breytingar. Þetta er líka útfærsluatriði sem er réttilega umdeilt, að mínu mati algjörlega óboðlegt í lýðræðisríki að hafa þetta stórfurðulega fjárhagslega samband milli ríkis og kirkju. Og þess vegna ræðum við það þegar frumvarp er til umræðu hér. Flóknar er þetta ekkert fyrir mér, sko. Svo ég vitni nú bara í hv. 5. þingmann Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Ég vona að ég sé búinn að svara hæstv. ráðherra hvað varðar frumvarpið. Mér finnst ýmislegt fínt í þessu frumvarpi, en það er þarna 5. kaflinn fallinn brott og þarna er útfærsluatriði sem ég hef mikið við athuga. Þess vegna vil ég ekki að þetta verði að lögum allavega núna og vissulega ekki án fullrar þinglegrar meðferðar eins og stefnir í að verði ekki. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti. Þetta hefur verið mjög áhugaverð umræða hér síðustu daga þetta mál. Frumvarp til laga um breytingu á lögum um stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar, lögum um réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins og lögum um lífeyrissjóð starfsmanna ríkisins, en er að ræða viðbótarsamning íslenska ríkisins og þjóðkirkjunnar. Mig langar kannski aðeins að byrja á því að vera með smáleiðindi og vona að ég fá ekki mikið baul úr þingsal fyrir að nefna það að tímasetning framlagningar þessa máls og tímasetning fyrstu umræðu þessa máls er enn eitt dæmi það hvernig ríkisstjórnin kemur fram við Alþingi Íslendinga. Af því að það er ætlast til þess að Alþingi Íslendinga sé einhvers konar stimpilpúði á málum sem koma frá ríkisstjórninni, sum vel unnin en önnur
bara mjög illa unnin. Það verður bara að segjast alveg eins og er. Og miðað við þann umsagnarfjölda sem við erum að fá í einstaka málum sem við eigum að afgreiða fyrir jól, önnur mál, að þá verður að segjast eins og er að þessi vinnubrögð þau eru eiginlega alveg forkastanleg. Og það sem gerist er að þegar við fáum mál eins og þetta, sem að ég held að sé að mörgu leyti bara mjög brýnt og gott mál, að þá fyllist maður tortryggni. Þá hugsa maður, jæja, hvað er nú? Hvað er hér á seyði? Hvernig stendur á því að mál sem að byggir á samningi eða samkomulagi sem að gert var 7. september er núna rétt fyrir þinghlé að detta inn í 1. umræðu? Hvað er verið að fela? Hvers vegna má ekki ræða þetta með fullnægjandi hætti? Hvers vegna fær þetta mál ekki fullnægjandi meðferð í fastanefnd Alþingis? Hvers vegna vill ríkisstjórnin ekki að fastanefndir Alþingis vinni málið þannig að þær eða sú nefnd sem fær þetta mál til sín hafi tíma til þess að kalla til sín gesti, hafi tíma til þess að ræða málin sín á milli, hafi tíma til þess að skoða nýjar og gamlar umsagnir og svo framvegis. Og aftur segi ég að það er örugglega margt gott í þessu máli og sitt sýnist greinilega hverjum af því að þingmenn þurfa mikið að ræða þetta, en það getum við eiginlega ekki vitað og við munum ekki komast að því áður en að meirihlutinn keyrir þetta mál hér í gegn. Af því að meirihlutinn í krafti lýðræðisins hefur jú vald til þess að gera eiginlega bara nákvæmlega það sem meirihlutanum sýnist. Og eftir stendur að ríkissjóður þarf að borga fyrir tjónið ef tjón verður í það og það skipti. Og við höfum fengið heldur betur afleiðingarnar af því hingað inn þegar við sjáum fram á að þurfa að setja 5 milljarða hér og 800 milljónir þar og svona vegna ófullnægjandi lagasetningar hér í þingsal. Þannig að ég verð að segja, enn einu sinni verð ég fyrir djúpum vonbrigðum með það að það er verið að gera ráð fyrir því að þetta mál sem er hér í 1. umræðu 11. desember, 3 dögum eða eiginlega 2 dögum fyrir áætluð þinglok, eigi nú að fara til nefndar, til allsherjar- og menntamálanefndar, væntanlega til umfjöllunar, fá þar sína 3 vikna hefðbundnu sinn 3 vikna hefðbundna umsagnarfrest eða hvað og umræðu og að því loknu koma aftur hér í þingsal til annarrar umræðu, fara mögulega aftur til nefndar og svo 3. umræðu, en þá er óvart komið nýtt ár og allir löngu farnir í jólafrí. En það er alveg fyrirséð að þetta frumvarp til laga breytingu á lögum stöðu, stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar, sem hefur veruleg áhrif á alla starfandi presta þjóðkirkjunnar, að þetta mál verður að minnsta kosti ekki hægt að bera undir þann hóp sem að málið varðar. Og mér þykir það miður. Vissulega er þjóðkirkjan hluti af þessu samkomulagi, en það kann að vera að þeir sem eiga sitt þarna undir vilji leggja orð í belg, vilji skila inn umsögn eða eitthvað slíkt, en því miður þá býður ríkisstjórnin ekki upp á slík vinnubrögð hér á Alþingi. Býður upp á það að hér verði enn eitt málið keyrt í gegn án faglegra umræðu. En aðeins að þessu máli. Kirkjan skal eftir meðferð þessa máls og eftir samþykkt Alþingis bera ábyrgð á sínum starfsmönnum, svona hvernig fer með kaup og kjör,
og maður veltir fyrir sér, þrátt fyrir að gert hafi verið samkomulag 7. september, af hverju þetta verður að taka gildi 1. janúar 2020. Ef að ríkisstjórnin getur ekki skilað inn fullnægjandi máli fyrir 1. janúar 2020, ef hún treystir sér ekki til þess að ljúka afgreiðslu málsins á þingi fyrir þann tíma, þá ekki bara rétt að láta viðsemjendur vita af því, að það geti verið að það verði töf á því, að lögin geti ekki tekið gildi 1. janúar 2020. Nú eða að það hægt að gera eins og hæstv. Félagsmálaráðherra segir. Við segjum vissulega í frumvarpinu að það eigi að taka gildi 1. janúar 2020, en það enginn að segja að það þurfi að vera samt sem áður búið að afgreiða málið fyrir 1. janúar 2020, eins og gerðist í umræðu hér daginn. Af því að ég velti fyrir mér hvort það sé ekki betra fyrir málið að það verði unnið faglega hér í þinginu, af því að Alþingi Íslendinga jú löggjafinn, en ekki framkvæmdarvaldið, ekki ráðherrar, ekki ráðuneytisstarfsmenn og ekki hin svokallaða samráðsgátt. Og nú var ég ekki búin að gá hvort að þetta mál hefði legið lengi í samráðsgátt, og veit ekki hvort það kom einhverjar umsagnir þar, en þar eitthvað samráð sem á sér stað út í bæ, en það breytir því ekki að Alþingi þarf engu að síður að kanna hug þeirra sem málið varðar til þessa máls, eða ætti að gera það, en getur ekki á þessum tímapunkti. Hér hefur mikið verið fjallað það hvort það eigi að fara í fullan aðskilnað ríkis og kirkju, og sitt sýnist hverju með það. Ég meðflutningsmaður á þingsályktunartillögu sem leggur til fullan aðskilnað ríkis og kirkju, og verð ég af þessu tilefni að benda á að til dæmis í Noregi þá búið að fara þessa leið, af því að 1. janúar 2017 þá breyttu þeir einmitt líka lögum sínum sína þjóðkirkju þannig að 1250 prestar og biskupar voru ekki lengur opinberir starfsmenn, og að norska kirkjan varð við það sjálfstæð eining. Þetta var samþykkt í norska stórþinginu, og af því að nú höfum við mikið horft þangað í gegnum tíðina, þá ég ekki viss að þetta hafi haft neikvæð áhrif á þjóðina, heldur þvert á móti. Ég held að það sé mjög gott fyrir kirkjuna, sem ég held að sé ágætis stofnun. Ég held að sé betra fyrir hana að sjálfstæði hennar sé aukin. En mig langar svona aðeins af þessu tilefni að velta fyrir mér og velta því upp hérna hvort að hugtakið þjóðkirkja sé mögulega rangnefni á þessari stofnun, af því að það kann að vera, nú erum við í rauninni að fara úr því að hún sé svona ríkiskirkja, hún hefur verið svona ríkiskirkja, og ég að velta fyrir mig hvort hún ætti kannski frekar að heita kirkja fólksins eða fólkskirkja í staðinn fyrir þjóðkirkja, af því að það hefur fækkað jafnt og þétt í þessari ríkiskirkju undanfarin ár, og þá veltir maður fyrir sér hvort það sé ekki rétt, af því að það hefur verið umdeilt hver talar fyrir þjóðina, hvort að það sé þá ekki rétt að kirkjan taki sér ekki það bessa vald að segjast vera kirkja þjóðar, þegar hún í rauninni bara kirkja hluta landsmanna. Þannig að ég myndi halda að það væri meiri auðmýkt í því að segja
kirkja fólksins. Það er svona aðeins, það er ekki eins afmarkað mengi heldur en sko þjóðkirkjan, af því að það er í rauninni miklu stærra og á við alla þjóðina. Ég held að það sé einhvern veginn það sem við ættum kannski að vera að ræða hér samhliða þessu, hvort það væri ekki rétt að breyta nafninu á þessu. Ég ætla ekki að fara djúpt inn í umræðuna aðskilnað ríkis og kirkju núna, en segja aftur, það er verið núna að aðskilja ríkið og presta þjóðkirkjunnar og ég held að sé ágætt, en það eru nokkrar spurningar sem að kvikna við það. Í fyrsta lagi hvort að það sé eitthvað skaðlegt að þetta mál fái faglega meðferð hér í þinginu og svo kannski hin spurningin sem að kviknar við það að þetta verði ekki lengur opinberir starfsmenn heldur kirkjustarfsmenn hinnar sjálfstæðu kirkju, hvort að stjórnsýslulögin gildi þá þessa starfsmenn og hvernig fer með þá og hvort að þeir annars vegar þurfi að lúta stjórnsýslulögum og hins vegar hvort að eftir þetta þá gildi ekki lengur lög opinbera starfsmenn. Ég held að það sé nú reyndar í greinargerðinni að svo sé ekki. En þá allavega þetta með hvort að stjórnsýslulögin, hvort að hún verði það sjálfstæð og hvort að við jafnvel séum að fara að horfa fram á það að þetta verði þá algjörlega sjálfstæð eining á endanum. En annars sé ég ekki annað en að við bara styðjum þetta enda aðhyllumst við í Samfylkingunni svona flest hver að aukið verði á sjálfstæði kirkju fólksins, þjóðkirkjunnar eins og hún heitir í dag. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstu veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Nú snýst þetta frumvarp einmitt svona starfsmenn kirkjunnar og hvernig þeir flytjast þarna á milli og viðbótarsamkomulagið, það lítur út fyrir að vera launasamningur þegar að rauninni 90% af þeirri upphæð sem er þar undir er háð sem sagt launavísitölu. Það getur hins vegar ekki staðist ef að þetta á að vera sem sagt uppgreiðsla í rauninni sem sagt fullar uppgjör á eignatilfærslunni eða kaup á einhverri þjónustu eða eitthvað því um líkt. Eða þetta er bara samningur laun presta í sjálfstæðri kirkju sem er ekki stofnun ríkisins lengur. Mér finnst að ég reyna að einmitt staðsetja mig dálítið í þessu því að það er svo margt varðandi bæði þetta frumvarp og þennan samning sem að liggur hérna undir sem að passar ekki við markmið kirkjujarðasamkomulagsins upprunalega sem fullnaðar uppgjör varðandi eignatilfærsluna. Varðandi það markmið allavega, varðandi síðan þetta frumvarp og hvernig það er skilgreind launahlutfall sem hluti af þessari upphæð sem er í viðbótarsamkomulaginu, 90% eins og ég sagði, er háð launavísitölu. Og svo er líka verið að tala í umræðinni hérna og í minnum í framsöguræðinni líka að þetta snúist ákveðna þjónustu sem að þjóðkirkjan veiti og hversu mikið af þeirri upphæð er þá þjónustukaup ef að 90% af þessu snýst launin og hvernig vitum við að það sé verið að skila okkur þeirri þjónustu ef að síðan farið einhverjar tilfæringar með starfshlutföll eða fjölda presta eða eitthvað svoleiðis og ýmislegt þannig. Hvernig erum við að fylgjast með hvaða þjónustu erum við að kaupa þegar allt kemur alls? Svar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Já, ég verð að taka undir það að það eru fjölmargar spurningar sem eru þarna sem eru algjörlega á huldu hvernig á að svara.
þegar að hv. þingmaður segir að þetta frumvarp sé í rauninni launasamningur, að þá átta ég mig ekki alveg á því að því að nú er frumvarpið sjálft vissulega vísar í samkomulag, en frumvarpið sjálft er samt sem áður að breyta öðrum lögum þó að það vísi í af hverju og hvernig og í samkomulagi, þá er samt sem áður verið að breyta lögunum þannig að prestar verða ekki lengur opinberir starfsmenn hjá ríkinu, heldur verða undir kirkjunni. Þannig að launasamningur, samkvæmt svona orðanna hljóða, er þá við kirkjuna en ekki lengur við ríkið. Ríkið kaupir svo þjónustu af þessari kirkju og þar er ég alveg sammála hv. þingmanni að það er hins vegar mjög svona loðið hvaða þjónustu er verið að kaupa og hvernig og hversu oft og lítið gagnsæi þar, og maður veltir fyrir sér hvort að það standist og maður veltir fyrir sér líka hvort að við getum farið að sjá mögulega samkeppni milli prestakalla. Ég veit ekki, það kannski er hið frjálsa markaðskerfi sem að þar mun ríkja. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég spyr einfaldlega því að núna er einmitt þjóðkirkjan í A-hluta ríkisins og er með upphæð í fjárlögum undir sínum lið og sínum málaflokk og svo framvegis. En við þessa breytingu þá ætti nú væntanlega að færast í rauninni viðauka fjárlaga undir samningana sem eru þar og hverfa úr fjárlögunum sem slíkum. Þá erum við komin í ákveðin þjónustukaup en ekki launasamning eins og viðbótarsamkomulagið lítur út, af því að það kveður á 90% launahlutfall að upphæðin breytist eftir launavísitölunni, 90% af upphæðinni. Hitt einhverjir smámunir í einhverju öðru sem er ekkert voðalega vel tiltekið hvað fjallar og ekkert fjallað það hvernig þetta er uppgreiðsla og sem sagt það að borga af þá greiðslunar vegna eignatilfærslunnar sem upprunalega átti að vera sem sagt fullnaðar uppgjör gagnvart þeim. Og þess vegna er ég dálítið sem sagt klóra mér dálítið í hausnum og skil ekki alveg, af því að hérna er vissulega verið að taka starfsmennina sem eru ríkisstarfsmenn núna og verið að flytja þá undir samningshluta fylgirit fjárlaganna og upphæðina með, og þess vegna skiptir viðbótarsamkomulagið máli, af því það er samningurinn sem að flyst með, það flytur fjármennina úr fjárlögunum yfir í samninginn. Þess vegna skiptir máli að tala samkomulagið og hvernig það lítur út og hljómar og fyrir hvað við erum að borga. Því við þurfum að hafa eftirlit með því að þjónustan sem við erum að kaupa skili sér í rauninni og við höfum ákveðin ábata af þeirri notkun á almannafé. En ekkert svoleiðis er að finna í sem sagt viðbótarsamkomulaginu. Þess vegna spyr ég hvernig þetta getur í rauninni verið launasamningur eins og þetta lítur út fyrir að vera, þrátt fyrir að það eigi ekki að vera það með að við upprunalega kirkjujarðasamkomulagið og þannig að þessa tilfærslu á A-hluta stofnun þarna yfir í samningsstofnun. Svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinna andsvar. Ég verð að vera alveg sammála hv. þingmanni þarna og er þetta þó andsvar en ekki meðsvar, af því að við erum jú ekki í sama stjórnmálaflokki. Stundum er það einhvern veginn þannig að maður hugsa bara, já, er þetta ekki bara fínt af því að ég er jú á því að það eigi einhvern veginn að reyna að fara að losa þetta tangarhald eða þetta misskilda hjónaband milli ríkis og kirkjunnar. Því að ég held að þetta sé hvorugum gott í þessu misskilda hjónabandi. Þannig að ég er alveg sammála því að
það verður að vanda sig þegar er verið að gera samninga og það þarf að skilja hvaðan þeir koma. En og það þyrfti auðvitað að taka þetta bara allt upp og skoða hvað gekk fólki til. Og auðvitað á að gera það núna, það á að gera það hverjum degi og það á að gera svona samninga hverjum degi fyrir hvað ert að borga og hvað ert að fá. Sérstaklega þegar þú ert að reka ríkissjóð, að þá skiptir máli að við séum að horfa á, erum við að setja peninga í að viðhalda rafmagni allt land, svo að það þurfi ekki að vera fjöldahjálparstöð núna, erum við að tryggja að landsmenn allir fái fullnægjandi heilbrigðisþjónustu og svo framvegis. Þegar að fjármunum er naumt skammtað eða það er ekki nægt af þeim eða gnótt af þeim, þrátt fyrir okkar ríkidæmi, það þarf auðvitað að horfa hvert eru peningarnir að fara, af hverju og hvernig. Og auðvitað að gera það í þessu samhengi eins og öllu öðru, að sjálfsögðu. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir prýðisgóða ræðu. Ég hef svolítið verið að velta fyrir mér því sama og hv. þingmaður var að velta fyrir sér í ræðu sinni. Af hverju þarf að lauma svona samkomulagi eða máli í gegnum þingið á síðustu stundu? Þannig að það sé alveg augljóst að þingið geti ekki gefið sér mikinn tíma til þess að setja svo ofan í málið, kalla eftir einhverjum sérfræðiálitum eða glöggva sig betur á hvað raunverulega mögulega liggir þarna baki. Og hæstv. ráðherra hefur kvartað nokkuð yfir því hér í umræðunum í kvöld að hér sé verið að ræða eitthvað annað og meira heldur en að þetta frumvarp feli í sér. En kannski þar liggur kjarni máls, að það sem í raun og veru að mínu viti er verið að breiða hér yfir er að árið 1997 var gert samkomulag við kirkjuna þegar að eða yfir 90% þjóðarinnar var í þjóðkirkjunni. Það samkomulag hefur verið verðbætt á grundvelli verðlags og launa allar götur síðan og var í sér endurskoðunarákvæði að 15 árum liðnum. Það endurskoðunarákvæði hefur nú verið nýtt og aftur skal beðið þó í 15 ár til viðbótar til að mega endurskoða þetta ákvæði að nýju og guð veit hvað verða margir í þjóðkirkjunni þá. En áfram erum við í raun og veru samt sem áður að greiða þjóðkirkjunni verðbætt á grundvelli verðlags og launa það sama og áður, þrátt fyrir að svo mjög hafi fækkað í þjóðkirkjunni. Og kannski þegar öll er botninn hvolft vilja stjórnvöld ekki að þingið fái að ræða þetta til hlítar hérna, þessa einföldu staðreynd. Og hvað þá einföldu staðreynd, og sem snýr kannski spurningum mínum til hv. þingmanns, er það eðlilegt að framkvæmdarvaldið sé að binda hér hendur þingsins til næstu 15 ára án þess að þingið fái minnsta tækifæri til þess að ræða þær forsendur þess samkomulag sem verið er að binda hendur þingsins með? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, þakka hv. þingmanni kærlega fyrir spurningarnar og byrja á því hvar þingmaðurinn lauk máli sínu. Er það eðlilegt að binda hendur þingsins til næstu 15 ára við samning við stofnun sem fer síminnkandi? Nei, auðvitað er það mjög óeðlilegt. Nú er það svo að einn af forsvarsmönnum ríkisstjórnar Íslands hefur sagt, aðspurður í umræðum þjóðarsjúkrahúsið okkar, Landspítalann, sem tekur endalaust við verkefnum vegna þess að það er verið að skera niður annars staðar, meðal annars, að það sé eitthvað að svona kerfi sem taki sífellt við meiri og meiri pening en lendir samt í kröggum. Í þessu tilviki, þegar kemur að þjóðkirkjunni eða kirkju fólksins, þá erum við með þá stöðu að kirkjan taki sífellt meira og meira við peningum af því að hún gerði samning 1997
sem sé svo uppfærður reglulega með tilliti til verðlags, en það fækkar alltaf þeim sem nýta þjónustuna. Þeim fækkar umtalsvert, öfugt við þjóðarsjúkrahúsið okkar, Landspítalann, sem fær alltaf fleiri og fleiri verkefni, en þeir fá samt sama pening eða meiri pening. Og þá veltir maður fyrir sér, ættum við kannski að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra út í það, hvort það sé ekki eitthvað að slíku kerfi þegar ríkisstjórnin ákveður að sópa peningum, ekki bara frá 1997 heldur næstu 15 árin, inn í kerfi sem er með þessum hætti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Nú, þetta er dálítið kómískt mál í raun og veru, því að það er í raun í grunninn verið að vísa til samkomulags sem gert var milli þjóðkirkjunnar og ríkisins árið 1906, ef ég man rétt. Og ég veit að Sjálfstæðisflokkurinn er ákaflega íhaldssamur flokkur, en að það megi ekki hrófla í neinu við í raun og veru grundvallaratriðum samkomulag sem er nokkrar 120 ára í aldri, finnst mér nokkuð merkilegt, því að æðimargt hefur nú breyst í samfélaginu og líka bara stöðu kirkjunnar og annarra trúfélaga hér á sama tíma. Og ég ítreka, eins og ég gerði í ræðu minni hér áðan, sjálfur er ég skráður í þjóðkirkjuna og vil allt hið besta, en mér finnst líka mikilvægt að við gætum hér að hagsmunum skattgreiðenda, ríkissjóðs, og einmitt bara nauðsynlegri forgangsröðun fjármuna á hverjum tíma. Og þess vegna þykir mér, ég verði eiginlega að segja eins og bara dálítið hneyksli, að Sjálfstæðisflokkurinn, sem heldur á dómsmálaráðuneytinu núna, hélt á dóms- og kirkjumálaráðuneytinu þegar að samkomulagið frá 97 var gert, sé raun og veru algjörlega sólunda því tækifæri sem var til þess að fara ofan í kjölinn á grundvallaratriðum þessa samkomulags, skoða hvort að það ætti að byggjast upp með sama hætti áfram eða væri kannski ástæða til þess að breyta því í uppbyggingu að einhverju leyti. En það sem mér þykir allra verst er auðvitað að sjá það að enn og aftur er þetta gert að þinginu forspurn. Svona mikil skuldbinding, hér er verið að tala útgjöld til næstu 15 árum sem sennilega á nú verði slaga í 60 milljarða króna, og þetta telur framkvæmdarvaldið sig geta gert á þessum svo mikið sem spyrja þingið eða biðja þingið staðfestingu á samkomulaginu. Kirkjuþing fékk þetta samkomulag til samþykktar en Alþingi ekki. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, já, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir seinna andsvar. Ég verð að vera alveg innilega sammála og aftur taka undir og velta kannski upp þessu sem að ég hóf mína ræðu á, hvað það er tortryggilegt að þessu sé skutlað inn svona rétt fyrir þinglok, að það megi ekki ræða þetta, að það megi ekki ræða báknið, það megi ekki ræða skuldbindingu til næstu 15 ára með tugum milljarða. Það er auðvitað hæsta máta sérkennilegt og vekur upp mjög margar spurningar. Hvers vegna treystir ríkisstjórnin sér ekki til þess að koma með þetta mál hingað inn í dagsbirtu? Hvers vegna treystir Sjálfstæðisflokkurinn sér ekki til þess að bera þetta borð fyrir Alþingi Íslendinga í dagsbirtu? Af hverju á að skutla þessu hérna í gegn í miðju roki yfir nótt án umræðu? Það er auðvitað frekar óþægilegt að horfa upp á þessi vinnubrögð, af því að þetta eru svo miklir peningar og af því að sumir flokkar tala mjög fyrir því að minnka báknið og aðrir flokkar tala mjög fyrir því að ríkið sé ekki að setja peninga í eitthvað sem er ekkert víst að allir noti, eins og til dæmis almenningssamgöngur, sem ég tel að sé mjög gott dæmi af því að það hefur víðtæk áhrif, að þá
myndi ég halda að það væri mjög mikil þörf á því að ræða alla þá skuldbindingu sem hér fyrir síminnkandi hóp. En vil þó segja að lokum í þessari umferð að mér ekkert illa við kirkjuna, bara hreint ekki. Af því að hún hefur auðvitað verið bara gert mörgu fólki ágætt og bara góð til síns brúks fyrir þá sem hana stunda. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég vil hér í minni síðari ræðu hér í þessu máli víkja aðeins að sjóðum kirkjunnar. Það er að segja, það eru helstu sjóðir kirkjunnar eru jöfnunarsjóður sókna, kirkjumálasjóður og kristnisjóður. Og nú það svo að í þessu nýja samkomulagi sem hér til umræðu að þá verða þegar breytingar gerðar, og það lýtur náttúrulega að fjárhag kirkjunnar, að allir sjóðir verða settir í einn pott, ef svo má orðið komast. Og þess vegna mikilvægt í mínum huga að það ríki ákveðið gagnsæi og ráðdeildarsemi þegar kemur að þessum sjóðum. Og ég tel til dæmis ekki heppilegt að stjórn þessara sjóða væri í höndum til dæmis 5 manna kirkjuráðs. Ég held að það væri eðlilegt að það væri svona 3 til 4 sjóðir þar sem kirkjuþing síðan kýs stjórnir í. Ég held að það sé mikilvægt og að þetta sé haft í huga. Þannig að sjóðirnir verði aðgreindir með sérstökum stjórnum sem kirkjuþing kýs. Það í þessu samkomulagi ekkert skilgreint hvað sjóðirnir fá, vegna þess að samkomulagi lítur að því að ríkissjóður greiðir þarna bara ákveðna upphæð sem byggist á kirkjujarðasamkomulaginu frá 1997, þar sem var ríkissjóður skuldbatt sig til að greiða laun presta, og svo 1997 þegar uppgjörið verður gagnvart kirkjujörðunum. En það líka allt í lagi að hafa í huga hér að tilgangur þessara sjóða þegar þeir voru settir á stofn á sínum tíma var til að bæta kirkjunni að hluta tekjumissi sem hún var fyrir þegar að ríkið yfirtók kirkjueignirnar og arðinn af þeim 1907. Ég held að svolítið mikilvægt að hafa þetta í huga, og þetta gott fyrir kirkjuna að þarna ríki bara gagnsæi og svona ráðdeildarsemi þegar kemur að þessum sjóðum. Þarna eru sjóðir sem eru mjög mikilvægir, eins og til dæmis jöfnunarsjóður sókna, og það sem sagt í lok 19. aldar að þá færist umsjón með viðhaldi og byggingu kirkna frá prestinum, eins og sagt til safnarins, að ná þess að tekjur vegna jarða eða skattur fylgdu með. Og síðan það að eignir kirkjunnar voru afhentar ríkinu árið 1907 eins og áður segir, en tekjur af þeim höfðu ávallt staðið undir viðhaldi eignanna og þjónustu við söfnuðinn. Og þetta skiptir verulegu máli, til dæmis gagnvart landsbyggðinni, þeim litlu sóknum sem þar eru, fámennu sóknum, að viðhald á þessum ágætu kirkjum til sveita sem nú partur á okkar menningarlandslægi og skiptir okkur máli, hefur aðdráttarafl fyrir ferðamenn og svo framvegis, að það verður náttúrulega viðhalda þessum byggingum. Og þessir fámennu sjóðir hafa ekki ráðrúm til þess öðruvísi en að leita í þennan sjóð. Hann hefur ekki í öllum tilfellum verið nýttur sem skildi hvað það varðar að það hafi verið settir peningar í
í svona kirkjubyggingar, til dæmis hér á höfuðborgarsvæðinu. En þessi hlutir held ég að sé mikilvægt að verði á hreinu þegar kemur að því að þetta tekur gildi og að þessi sjóðir eru komnir þá allan í nýjan pott. Og þessi jöfnunarsjóður er svona styrktarsjóður og það sem kirkjuráð úthlutar úr honum til kirkna með sérstöðu og til þess að jafna aðstöðu sókna ef tekjur nægja ekki fyrir útgjöldum, og þá er sérstaklega horft til þessara smærri söfnuða. En ég vildi nú svona koma þessu frú forseti, að það sé mikilvægt að þetta gangi allt vel innan kirkjunnar, að skipastjórnir í þessum sjóðum og því breytta fyrirkomulagi sem því fylgir. Andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það er svona, ég hygg að í umræðunni hérna þá sjáist það að á einhverjum hlutum að þá verða nú í einhverjum tilfellum þingmenn sammála hluti sem að varða skipulagið, þar jafnvel þótt að þeir séu ósammála kannski samband ríkis og kirkju í heildina og sér í lagi þá fjárhagslegt samband ríkis og kirkju. Ég veit að ég og hv. þingmenn sjáum hlutina mjög ólíkum augum hvað varðar bæði fjárhagslega sambandið og stjórnarskrárlega sambandið, hvort tveggja sem mér finnst óeðlilegt og rangt á ýmsan hátta. En ég hins vegar þeirrar skoðunar að kirkjan eigi að vera sjálfstæð. Mér finnst hins vegar svolítið skrítið að hún eigi að fá að ráða sínum málum meira eða minna alfarið sjálf, á sama tíma hún á að njóta sérstakrar verndar og sérstakra stuðnings og vera í þessu sérstaka fjárhagslega sambandi af hvaða svo sem sögulega ástæðum það kann að vera til staðar. En ég óskaði hér eftir andsvari vegna þess að þegar hv. þingmaður hóf ræðu sína, sem var eflaust áhugaverð og mikilvæg fyrir meðlimi þjóðkirkjunnar og fyrir fólk sem hefur áhuga á störfum þjóðkirkjunnar, að þá fór ég að velta fyrir mér hvernig það myndi hljóma ef ég færi hér upp í pontu og færi að tala það, mér þætti ekki að þetta vera 5-mannastjórn eða ætti að vera 5-mannastjórn eða hvaðina í einhverjum félagasamtökum sem ég í út í bæ. Þetta mjög skrítið. Mér fannst þessi annars ágætt að ræða hv. þingmann svolítið minna mig á nákvæmlega hvað það skrítið við það að vera með þessi tengsl. En mér langar til þess að reyna að fá frá hv. þingmanni svona kannski fram hvar það sem við gætum verið sammála það að hlutirnir eigi ekki heima hjá ríkinu heldur hjá kirkjunni sjálfri. Það er að segja að það eigi ekki að vera samband á milli ríkis og kirkju. Það er nefnilega ýmislegt í þessu frumvarpi sem ég alveg hlynntur. Ég átta mig ekki á því hvers vegna starfsmenn þjóðkirkjunnar ættu að vera ríkisstarfsmenn. Mér finnst það skrýtin ráðstöfun eins og reyndar öll þessi ráðstöfun. Mér skrýta þessi lög séu til staðar yfir höfuð. En ég kann kannski ekki að koma svo frá mér sem spurningu, en ég bara velti fyrir mér, fyrst hv. þingmann ekkert skrýtið að við séum hér í pontu að ræða einhver innri störf kirkjunnar. Er það ekki svolítið skrýtið? Ættum við ekki að reyna að ljúka því og hafa það ekki þannig? Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og get svo sem alveg tekið undir það með hv. þingmanni að við erum að ræða hér þetta viðbótarsamkomulag og við erum sjálfur sér ekki að ræða innra starf kirkjunnar, og það var kannski ekki mín ætlun hér. Ég var einfaldlega að benda bara á mikilvægi þess að þessir hlutir gangi vel fyrir sig vegna þess að þessir sjóðir þeir eru þessum samfélögum mikilvægir, það er að segja á landsbyggðinni sérstaklega, og ég held að sé ekkert óeðlilegt við það að það komi vangaveltur eða svona bara hugleiðingar það úr þessum ræðustól að þessar miklu breytingar sem eru heilmiklar og koma til með að hafa áhrif að þá sé ekkert óeðlilegt við það að maður nefnir þessa hluti, að það sé eðlilegt að þetta gangi vel fyrir sig, það er að segja gagnsæið og það líki náttúrulega ákveðin ráðdeildarsemi þegar kemur að þessum
sjóðum og svo framvegis. Ég held að það sé bara fullkomlega eðlilegt að við ræðum þessa hluti hér í þessu samhengi. En það er líka rétt að minna á það að í þessu að samningurinn kirkjujarðirnar, hann er ekki til endurskoðunar í þessu nýja samkomulagi þó það hafi verið rætt hér oft og hv. þingmaður hefur til dæmis komið oft inn á það og þá má kannski á móti spyrja hvort það sé í raun og veru eðlilegt þegar að hér er verið að ræða þetta samkomulag og þessa breytingu, grundvallarbreytingu, að nú kemur kirkjan til með að ráða sínum fjármálum sjálf og eins og sagt hefur verið, prestar verða ekki lengur ríkisstarfsmenn. Þannig að þessi hluti tengjast svona, myndi ég segja, hv. þingmaður, á þann veg að svona bara vangaveltur það og vonir til þess að þessi hlutir gangi vel fyrir sig því að þetta eru, eins og ég segi, mjög mikla grundvallarbreytingar og mjög stórt skref í átt til sjálfstæðis kirkjunnar og sjálfræðis. Til andsvar síðara sinni, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, og nú velti ég svolítið fyrir mér hvernig ég kom þessu skýrt frá mér. Ég, með fyrirvara vanþekkingu mína á innri störfum þjóðkirkjunnar, að þá geri ég ráð fyrir því að hv. þingmaður hafi hárrétt fyrir sér. Ég meina, sjóðunir eiga að vera gegnsæir eitthvað því líkt og þetta er ábyggilega eitthvað svipað og ég myndi segja ef ég sjálfur væri meðlimur af þessu ágæta félagi og eflaust eitthvað svipað og ég myndi segja í þeim öðrum félögum sem ég er meðlimur í eða gæti orðið meðlimur í seinna. Sömuleiðis þá geri ég ekki athugasemd í sjálfu sér við það að þingmaðurinn flytji þessa ræðu að innihaldi og tilgangi. Mér finnst bara skrítið að staðan sé sú að í raun og veru ræðan eigi heima hérna og ég ætla að reyna að finna líkingum. Í 62. grein stjórnarskrárinnar er kveðið á þessa þjóðkirkju. Stjórnarskráin er þegar allt kemur til alls pólitískt plagg og lýsir því hvernig við viljum hafa hlutina. Þannig að ef ég ætla að koma hér og stinga upp á því að mér finnst ekki hægt að vera evangelíska lúterska kirkjan, mér finnst þetta að vera kaþólska kirkjan eða eitthvað annað, Fríkirkjan Reykjavík, bara hvað bara eitthvað annað félag. Og þá faktist séð ætti ég að standa hér og færa trúarleg rök fyrir því sem að ég myndi telja algjörlega afleita stöðu að koma hingað og fara einhverja trúarlega rökræði eins gamanum við þætti að gera það þætti maður ekki alveg hæfi. Mér finnst það ekki vera eðlilegur hluti af því sem við gerum hérna. En að sama skapi þá finnst mér samt stjórnarskráin í raun og veru segja mér að það sé eðlilegt og það er það sem ég finnst svo erfitt við þetta fyrirkomulag. Þannig að mér finnst ekkert að því að hv. þingmaður nefni þessa hluti sem hann nefndi hérna. Mér finnst í raun og veru óeðlilegt að það komi starfinu við. Ég vona að það komi þokkalega skýrt frá mér í svona kannski svo mikið að útskýra þetta betur. Mér finnst ef ég væri í þeirri stöðu að ég væri í félagi og stæði hérna í pontu að ræða það að stjórnin ætti að vera svona, ætti að vera gegnsæi með sjóðina og þeir ætti að vera svona, þá myndi ég velta fyrir mér, ætti þetta ekki bara að vera algjörlega óviðkomandi Alþingi. Það er það sem ég myndi velta fyrir mér, Og þess vegna velti ég fyrir mér upp á hvaða marki við erum sammála þar. Þá svarar andsvari síðara sinni, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni þessar hugleiðingar í þessu sambandi og það er nú kannski hollt og gott í þessu sambandi að hugsa til stjórnarskrárinnar og þess að ríkið eigi að styðja og styrkja þjóðkirkjuna og með vísan til þess að þá stend ég í þessum ræðustól og lýsi því yfir að ég vonist til þess að þessi mikla breyting sem að þjóðkirkjan stendur nú frammi fyrir, að hún verði kirkjunni til blessunar og hún nýti það frelsi sem hún er að fá með þessum grundvallarbreytingum þjóðinni til góðs. Og það er nú svona kannski megin hugleiðing mín hvað þetta varðar þegar að hv. þingmaður var að koma hér upp og svona að reyna að koma því til skila að honum finnst kannski eitthvað óeðlilegt að maður væri að ræða svona innra starf kirkjunnar sem að má vissulega kannski segja að þessi sjóðir séu eða komið til með að verða vegna þess að núna fer þetta í einn pott eins og ég sagði og þá er það hlutverk kirkjunnar sjálfrar að úthluta úr þessum sjóðum.
Að því leytinu til vænti ég bara þess að þessir hlutir gangi vel fyrir sig og það verði þarna bara gott fólk sem sér þessa sjóði og það verði, eins og ég sagði áðan, gegnsæi og allt það sem á að fylgja góðum stjórnarháttum í þeim efnum, vegna þess að þessi sjóðir eru mjög mikilvægir, eins og ég nefndi áðan, mikilvægir landsbyggðinni, sérstaklega þessum litlu sóknum sem að skipta máli og er mikilvægt eins og til dæmis bara varðandi viðhaldið á þessum byggingum sem er kostnaðarsamt og að það ríki svona sanngirni í úthlutun sjóðanna og gegnsæi eins og ég nefndi áðan. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Þetta er búið að vera fyrir marga hluti fornileg umræða að fylgjast með þetta frumvarp til laga breytingu á lögum stöðu og stjórn og starfshætti þjóðkirkjunnar og framvegis. Ég verð að viðurkenna það að vegna anna hér við aðra hluti hér í þinghúsinu hef ég ekki alveg getað fylgst með allir umræðunni, en þar af leiðandi ekki geta sett mig mjög djúpt inn í þá samninga sem hér hefur verið rætt töluvert mikið. Og það var reyna það hér aðeins núna áðan, en þetta er svona mjög áhugavert hins vegar svona þessi heimspekilega umræða sem ég hef náð að hlusta aðeins á. Frumvarpið sjálft sem er til umræða hér er nú hvorki stórt né flókið að sniðum í raun og veru og fór ráðherra ágætlega yfir innihald þess. Frumvarpið er lagt fram til að uppfylla ákveðinn samning eða fylgja eftir ákveðnu samkomulagi og yfirlýsingu sem var gerð hér í haust, ef ég skildi rétt, og vísar þar í þessa samninga sem hafa verið mikið til umræðu. Og ég verð að viðurkenna, frú forseti, að ég hef ekki kynnt mér þennan samning frá 1997 eða hér menn hafa rætt. En eflaust er hægt að hafa alls konar skoðanir á því hvernig þetta samkomulag á að líta út og allt það. Það sem hér er að ræða er það að klukkan virkar ekki, en það er annað mál. En gleður það, nei, það er ekki mitt mál, hárrétt, virðulegur þingmaður, hv. Það er svona verið að auka sjálfstæði kirkjunnar, færa til hennar ákveðna svona kannski meiri ábyrgð heldur en verið hefur, en leið að kannski stíga skref sem að sumir að mér heyrist hafi komið hér inn á er að þessum aðskilnaði sem að margir hverjir vilja sjá verða milli ríkis og kirkju. Ég held að það geti menn deilt mjög lengi, hvort að það hér eigi að vera þjóðkirkja, ríkiskirkja eða hvað við köllum þetta, eða hvort að svo eigi ekki að vera. Í mínum huga, og kannski það er eitthvað uppeldislegt atriði, ég veit það ekki, ég er alveg upp við þjóðkirkjuna og finnst hún hafa virkað vel, finnst hún hafa gert gott. Það er ekki mörg dæmi það að hvernig hennar starfsfólk hefur komið, ég skal segja svona, hrest andan hjá mörgum þegar á því hefur þurft og þegar kannski jafnvel ekki aðrir hafa verið til reiðu. En ég er ekki að segja þá leið að engin annar geti gert það. En þetta er hlutverk hins vegar sem að hefur verið á sumu leyti einstakt hjá kirkjunni og þjónum. Þetta kann að vera öðruvísi í hinu stóra þéttbýli heldur en út á landi. Ég skal ekki segja. Nálægðin er oft á tíðum meiri og svona menn finna meira fyrir svona mikilvægi þess að geta leitað á ákveðinn stað og svo framvegis. Menn geta svo velti fyrir sér hvað slíkt má kosta. Mér hefur heyrst það líka verið hér í umræðunni. Ég held að sé erfitt að setja utan á það hvað slíkt má kosta vegna þess að utan á þess sem ég er að segja hér varðandi þessa huggun eða það sem að kirkjan er víða er vitanlega margs konar önnur verkefni eins og hjálparstarf og
og hjálpa þurfandi Íslandi og erlendis og fleira og fleira. Ég við skírður, það ekki öll börn mín skírð, það ekki verið börn fyrir það, en kusuðu að gera það ekki og bara allt í góðu með það, ákveða að ferma sig ekki, skusti, já, sum. Og þetta bara eitthvað sem við sjálfsögðu virðum, en það enginn að neyða, ekki datt mér í huga að neyða viðkomandi son minn til þess að taka einhver aðra ákvörðun en hann vildi. Ég veit hins vegar hann ber fulla virðingu fyrir því sem ég held að kirkjan standi fyrir og sé mikilvægi í okkar samfélagi. Ég hlynntur trúarbrögðum almennt. Ef að fólk vil leita huggunar í öðrum trúarbrögðum, þá það í góðu lagi mín vegna. Ég lít á kirkjuna sem svona mikinn stóran part og hluta af okkar sögu og menningu. Menn geta alveg gagnrýnt að það séu veik rök. Fyrir mér skiptir það máli. Þannig að ég náttúrulega komin núna það sem ég ætla ekki að gera út fyrir frumvarpið aðeins, en það fylgir greinilega bara því að ræða þessi mál, að maður fer svona aðeins á flug og svona það sem ég hef heyrt út af mér hefur verið mjög fróðlegt og ég er bara mjög glaður að það sé ekkert allir á einni skoðun með þetta, vegna þess að það væri ekkert heldur hollt ef við værum öll eins þegar kæmi að svona stóru máli og rauninu við erum að ræða hér, að vera með einhvers konar mótumorðistofnun bara sem þjóðkirkjan og það ættu bara allir að vera þar og ekki með gagnrýna. Þá verðum við hættulegum stað. Kirkjunum á sjálfsögðu gagnrýna og á að gagnrýna eins og allt annað. Ég hins vegar vil sjá áfram, svo ég heldur áfram að vera fyrir utan frumvarpið, ég reyni að koma þangað eftir smá stund, vil áfram sjá þjóðkirkjuna og ég held að hvenær var það? 2012 held ég einhver hafi komið fram hér að þá sagði þjóðin að hún vildi hafa það þannig í þjóðaratkvæðagreiðslu. Á að spyrja að því reglulega, það getur vel verið að gera það. Ég ætla ekki að segja þessi á móti því hér. Það alveg sjálfsagt að mæla þetta með einhverjum hætti eða kanna það með bindandi hætti. Það kann vel vera að það sé rétt að gera það. Ég held hins vegar að þjóðkirkjan hafi sömuleyti, svo ekki aðeins gagnrýnin, það var kannski ekki fylgt heldur tímanum, ekki staðið sig kannski alveg í stikkinu heldur að svona þróast með samfélaginu. Hún á að þróast á ákveðnum hlutum held ég. Hún á að geta nýtt sér tækni og hafa það til nútímans þannig. Hún á líka að standa fyrir ákveðnum gildum að mínu viti sem eru góð. Það hins vegar svo okkar sem erum í hinum veraldlega heimi að reyna þá að lifa eftir þeim, auðvitað ekki einhverja misjafnlega, við gerum mistök og það allt og það gerir líka kirkjur og þjónar. Við erum ekkert draga neina fjöður yfir það. En heilt yfir hefur þessi sambúð held ég verið okkur til heilla og ég ekki hlynntur því að það sé brotið upp með einhverjum hætti. Ísland vitanlega ekkert eina ríki þar sem að þetta fyrirkomulag til staðar. Það hefur verið, ef ég veit rétt, látið að það reyna hvort þetta samræmdist raun trúfrelsisstjórnarskrá að hafa þetta fyrirkomulag og það held ég hafi verið staðfest að svo sé. Það hins vegar sjálfsagt að hafa aðra skoðun á því og mér finnst það bara allt í lagi. Og líka vitanlega það ákveðin afstaða, orðað þannig, að hafa enga trú, að standa fyrir utan allt þetta, alla þessa flóru sem við höfum og ber okkur að virða það líka, að sjálfsögðu, og geri ég það. Málið vitanlega, þó ég ætla ekki að hætta mér út í þessa samningaumræðu hér mikið og helst ekki neitt, þá byggir það vitanlega á þessum samningum sem menn hafa verið að koma hér inn á og þeim þetta sjálfstæði að þessi aðskilnað sé með þessum hætti. Hversu langt við eigum að ganga hins vegar er kannski önnur spurning. Þannig að málið í sjálfu sér eðlilegu framhaldi af því sem áður búið að gera. Svo
allt í lagi að velta því upp hvort það sé rétt að þessu staðið. Ég hefði viljað sjá þetta mál vitanlega miklu fyrr hér inn í þinginu eins og margir hér hafa gagnrýnt. Það er bara eðlilegt. Þetta er mál sem að margir hafa skoðanir á og eiga að hafa skoðanir á. Þar af leiðandi tek ég undir með þeim sem hafa sagt að það sé hallærislegt eða undarlegt að fara að ætlast til þess að það sé afgreitt hér einhver hraði þegar að bæði rök og tilfinningar eru ríkar í málinu. Það hefði verið betra að hafa meiri tíma til þess en ég hins vegar tel að það sé ekki ástæða sjálfs til þess að það ná ekki fram að ganga. Menn hafa ég rætt að fresta því og taka það á miðju ári eitthvað slíkt. Það getur vel verið að það sé hægt. Það er líka hægt að gera það bara næstu áramót, fresta þeim ári ef menn vilja ræða málið frekar. Ég ger ekki svo sem stóra mun á því en það er eitthvað sem menn þurfa þá að greiða úr kjósi menn að fara það leið. Ég held að það sé bara mikilvægt að þegar að þessi breyting og skipting verði að þá mér heyrist það sé nú hér og fannst ráðherra ágætlega að fara yfir það sé huga vel að þessum vistaskiptum, orðað þannig, eða hvað að kalla þetta, hjá þeim starfsmönnum sem þarna ræðir, að það sé vel frá því öllu saman gengi því að ég held að sé ástæðulaust að fara að búa til einhver óþarfa vandkvæði hjá fólki. Eins og kemur nú fram hér í greinargerð að þá er rauninni verið að reyna að ná markmiðum þessa viðbótarsamnings sem að hér fylgdi gögnunum og hér verið svolítið til umræðu. Átti þessi samningur að koma til þingsins til staðfestingar? Ég veit það ekki. Það má segja að það sé góður bragur á því að allir svona samningar kæmu til þingsins. Ég er ekkert endilega samþykkur því. Ég held að framkvæmdarvaldið verði að hafa eitthvað svigrúm til að gera samninga. Ég treysti mér ekki til þess að segja hvort að það sé að draga það við þessa samninga eða þær upphæðir sem þarna eru eitthvað annað. Það er eflaust hægt að færa fyrir rök að þær upphæðir sem þarna eru séu þannig að þetta hefði átt að koma inn í þingið. Jú, það hefði verið betra að gefa meiri tíma til þess að ræða þetta mál en það er ekki í boði en ég tek eins og undir með þeim sem gagnrýna þá málsmeðferð. Hvað leiðir af þessu frumvarpi í framhaldinu? Verður frekari vinna? Mér heyrðist á hæstv. ráðherra að þetta sé svona upphafið af ákveðnu ferli til þess að skýra þessa verkaskiptingu, þennan aðskilnað, gera hann augljósari og hreinni. Legg ég bara áherslu á að það sé þá gert í eins mikilli sátt milli þessara aðila og hægt er ef svo er. Ég kann ekki, af því ég er nú minnst í frumvarpinu þessa sjóði sem að heyrði kirkjuna, ég viðurkenni það algjörlega, ég kann ekki nákvæmlega hvernig það skiptist allt saman en þetta sé mikilvægt að það sé gætt að því að meðan það er ekki ákveðið með einhvers konar öðrum ákvarðunum að þau verkefni sem að þjóðkirkjan hefur sýnt að þeim sé ekki færð annað með einhvers konar hætti þá held ég mikilvægt að hún fái tækifæri til að sinna þeim áfram. Því að ég vil bara ítreka það sem ég sagði hér í upphafi og ætlaði vitanlega ekki að gera er að fara út fyrir frumvarpið og það er það að mín reynsla er sú að þessi stofnun eða þessi stofnun, þessi hluti okkar samfélag sem þjóðkirkjan hefur verið, hún hafi unnið gott starf. Málið er mér nokkuð skylt, hafandi sjálfur verið í ungliðastarfi í kirkjunni þegar hérna í gamla daga og eins og ég segði áðan, skýrt sumbörnin mín, ekki öll, femmt sum, ekki öll. Þá er þetta stofnun sem ég vil sjá áfram klárlega. Þannig á laugardaginn ætla nú
synir mínir nokkrir ásamt fleirum að tónleika í kirkjunni á Sauðárkróki og safna þar fjármunum fyrir fjölskylduhjálp kirkjunnar. Það er bara dæmi um það að þarna er kirkjan og einstaklingar að taka sér saman og láta gott af sér leiða. Þetta er sjálfboðavinna sem á sér þar stað. Margir njóta góðs af, vonandi bæði áhorfendur og þeir sem síðan munu fá stuðning sem að kirkja mun síðan úthluta. Þetta geta menn komið sagt hér og þetta geti einhver annar gert líka eflaust. Þarna er þetta skemmtilega samstarf og svona rammað svolítið inn í það að víða skiptir kirkjan gríðarlega miklu máli sérstaklega kannski í þessum minni samfélögum. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég kann að meta það svona ýmsar vangaveltur hv. þingmanns svona allavega í fyrri hluta ræðu hans. Hv. þingmaður nefndi réttilega að Ísland sé nú ekki eina ríki þar sem að þetta þjóðar- eða ríkistrúar fyrirkomulag er til staðar. Það er rétt, en það er hins vegar það er næstum því einsdæmi á meðal frjálslyndra lýðræðisríkja. Það er mjög dæmigert fyrir svona ófrjálslyndari samfélög. Það er til dæmis mjög algengt í Norður-Afríku að þar séu þjóðtrú, nefnilega islam, og það er til dæmis í Marokkó, Egyptalandi og Líbíu og Sádi-Arabíu og í Miðausturlöndum og Norður-Afríku er þetta mjög algengt. Hins vegar þegar kemur að svokölluðum frjálslyndum lýðræðisríkjum sem við helst berum okkur saman við, þá er þetta í raun og veru næstum því einsdæmi, er ekkert langt frá því. Það er Noregur, Danmörk, Bretland, Ísland og Grikkland. Og Noregur er að fara að hætta þessu fyrirkomulagi og síðan er Liechtenstein, Mónakó, Malta og síðast en ekki síst auðvitað Vatíkanið. Svona af stærri ríkjum er það bara Noregur, Bretland, Danmörk og Grikklandi, eða stórríkjum eins og við köllum stórríki, en sem þessara upplifir sig nú reyndar sem smáríki. 3 af þessum ríkjum eru smáríki á íslenska mælikvarða, nefnilega Liechtenstein, Mónakó og Vatíkanið. Bandaríkin eru ekki með ríkiskirkju, reyndar þvert á móti. Þau eru með ákvæði þjóðkirkju, nema ákvæði segir að það eigi ekki að vera þjóðkirkja. Kanada er ekki með þetta, ekki Spánn, ekki Portúgal, ekki Frakkland, ekki Þýskaland, ekki Ítalía. Þetta eru samt lönd þar sem að trúarbrögð ná alveg til fólks og fólk iðkar alveg sín trúarbrögð, það heldur alveg sín jól og það stundar alveg sitt hjálparstarf í sjálfboðaliðavinnu. Það er engin ástæða til þess að hafa sérstaklega þjóðkirkju til þess að halda uppi því góða starfi sem að þjóðkirkjan heldur uppi. Og hv. þingmaður sagði hérna áðan að það er nú engin neyddur til að fermast eða vera í kirkjunni. Það er alveg rétt, en við erum neydd til að borga skatta með réttu. Við erum neydd til þess að borga í sameiginlega sjóðinn. Og þegar það er þessi tiltekna trúarstofnun, þessi ágæta fína trúarstofnun sem fær þessi auka forréttindi umfram öll hin sem við fjármögnum líka einhverju leyti, allavega með sóknargjöldum, það finnst mér ósanngjarnt. Það er ekki slæmt að þjóðkirkjan sé fjármögnuð í sjálfu sér. Það er slæmt að það sé gert í formi forréttinda yfir önnur trúfélög. Forseti biður hv. þingmenn að virða tímamörkin. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka þingmannum fyrir sína ræðu og spurninguna hér þegar mættumst. Ég veit ekki, kannski er maður einhvern veginn, hvað að segja, þingmennum aldrei vanhæfir, kannski er maður einhvern veginn ekki nóg að, maður vill alltaf telja sjálfa sig nokkuð svona með opinn huga, en ég sé þetta ekki alveg eins og hv. þingmaður sér þetta. Kannski er það einhver meinloka í þessum hér stendur. Ég lít svo á að það er, og ég meina það er trúfrelsi á Íslandi. Jú, er þjóðkirkjan með ákveðna forgjöf? Jú, örugglega. Er það, mér finnst það í lagi. Ég get ekkert falið það neitt öðruvísi. Mér finnst það í lagi út af þess það er sögulegt og menningilegt í mínum huga. Kannski er það uppeldislegt líka, veit ekki. Kannski er þetta talaði um einhvern
tilfinninga eitthvað hér í dag, orð sem ég man ekki, af því að þessi árstími sem er málið. Ég bara get ekki kannski skýrt það nógu vel, en mér finnst þetta í lagi, mér finnst það nauðsynlegt. Þetta er vitalega náttúrulega hluti af okkar stjórnarskrá, því má vissulega breyta, við kannum ekki bara einhvern dulið við það. En meðan þetta er með þessum hætti allavega, og ég hef þá trú að kirkjan sé að gera góða og merkilega hluti, og hún hefur mínu viti ákveðnar skyldur, og það getur vel verið að aðrir geta tekið yfir þær skyldur, sáluhjálpin og það er engum neitað neitt, held ég, sem að leita til kirkjunnar. Það er ekki spurt að því þegar að andað á sér stað hver maðurinn er eða slíkt, hver hann er, hverra trúar hann er, og ég kann bara ekki önnum trúarbrögð til að segja hvort það sé ekki bara nákvæmlega eins þannig það getur vel verið, en ég sé ekki ástæðu til að breyta þessu. Eflaust eru þessi rök ekki góð, en þau eru bara svona. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð að taka undir það, minnst rökin ekki góð. Reyndar heyrði ég engin rök, ef við segja alveg eins og er, allavega engin sem að ég myndi telja góð eða gild. Sko, það er alveg rétt að það er trúfrelsi á Íslandi og það er svolítið hamrað á þessu. Mér finnst það bara sjálfsagt. Mér finnst það svona ef einhver kvartar undan óréttlæti, segjum að einhver fái miklu meiri laun fyrir sömu vinnu heldur en annar, og þá er sagt við viðkomandi, já, þú ert allavega ekki í fangelsi, þú allavega mátt hætta. Ok, takk, æðislega. Ég svolítið tók því sem sjálfsögðum hluta við þeim trúfrelsi. Mér finnst það ekki réttlæta eða vera rök fyrir því á neinn hátt að hafa sérstök forréttindi fyrir einn tiltekinn trúarsöfnuð. Sérstaklega ekki þegar það er einmitt stærsti og yfirþyrmandi öflugasti trúarsöfnuðurinn. Það er minnsta þörfin á einhverjum sérstökum forréttindum í nákvæmlega þeim tilfellum. Ef einhvern tímann væri rökrétt að styðja eitt trúfélag hlutfallslega frá manna, þá væri það sérstaklega að það væri einhver kúgaður minnihlutahópur eða því líkt. Það er þveröfugt í þjóðkirkjuna. Meirihluti landsmanna er í henni. Og hún fær þó nokkuð mikið af sóknargjöldum, á þó nokkuð af eignum og svo framvegis. Þannig að hún þarf í raun og veru minnstu forréttindin. Það fyrir utan það getur alveg verið eðlilegt fyrir ríkið, held ég, að styðja við trúsöfnuðinn. Það þarf þá að vera okkur jafnréttisgrundvelli. Hvað varðar sáluhjálpina, það er alveg rétt. Hún er mjög mikilvæg sem dæmi þá þjónustu sem kirkjunni ber að veita, en hún getur eðli málsins samkvæmt einungis veitt hana þeim sem geta nýtt sér hana, það er að segja sem aðhyllast þá heimsmynd og trúa því sem þarf að trúa til þess að sáluhjálpin komi að gagni. Einstaklingur eins og ég hef einfaldlega ekkert við hann að gera, vegna þess að ég trúi ekki því sem ég þarf að trúa til sem gagnist mér. Ég þarf að leita til annarra stofnana. Ég kvarta ekkert undan því. Ég bara segja, þjóðkirkjan fær þetta sérstaka forskot til þess að veita sína þjónustu umfram það sem aðrir stofnanir geti gert. Og þetta finnst mér óréttlátt. Ég veit að þetta hefur ekkert verið dæmt andstætt við trúfrelsi. Það bara dugir mér ekki. Mér finnst að við að hafa sanngjarnt samfélag, sanngjarnt kerfi. Svara andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég virði algjörlega þá skoðun hv. þingmanns að finnast þetta ósanngjarnt, og ég ítreka það bara sem ég sagði áðan að mér finnst að þeir sem aðhyllast enga trú bara nákvæmlega sama rétt á því eins og aðrir sem aðhyllast einhverja trú. Ég er sammála hv. þingmanni, mér finnst trúfrelsis í rauninni sjálfsagt. Við hins vegar við vitum alveg að það er ekki allstaðar þannig þó að það sé Íslandi, og okkur finnst kannski það að vera sjálfsagt allstaðar að fólk geti trúað það sem það kýs. Þannig að við megum alveg fagna því að það sé trúfrelsi á Íslandi þess vegna. En við erum ekkert endilega fremst, ég ætla ekki að segja við sem fremst í flokki þegar þetta kemur, en það er þá trúfrelsi hér. Já, forréttindi, það má kannski kalla þetta forréttindi. Ég hins vegar held að í mínum huga allavega, ég ætla bara að orða þannig, í mínum huga eru þessi forréttindi, ef þau má kalla það þannig, byggð á langri sögu, miklu tengingu við land og þjóð. Meirihluti landsmanna er í þessum söfnuði, í þessari stofnun og svo framvegis. Það kann vel að vera að sé líka rétt hjá þingmanni að einhverjir geta ekki hugsað sér að leita til þjóðkirkjunni eða einhvers annars safnaðar út af því að þeir máta sig ekki þar inni. Það er hins vegar, held ég þannig, að þegar einhver þarf huggun eða slíkt, þegar eitthvað bjátar á,
þá ekki kirkjan sem spyr hverra trúar ert þú eða hvaðan kemur þú. Það ekki spurt, eflaust ekki, en það veit ég allavega að það ekki spurt og sem náttúrulega gríðarlega mikilvægt. Það væri hins vegar verulega mikið ef það væri þannig að stofnun sem þessi myndi loka dyrum sínum fyrir einhverjum sem á þurfti að halda. Þá held ég að við getum mögulega einhvers staðar nálgast hvort annan. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég vildi byrja á því að gleðja hv. þingmann að kirkjan fær meiri fjárframlög heldur en Ríkisútvarpið. Jú, það er nefnilega þannig að samkvæmt viðbótarsamkomulaginu að þá summast sú upphæð í 3,5 milljarð eða svo, ef maður tekur allt til. Og til viðbótar að þá fær þjóðkirkjan 80% af sóknargjöldunum sem um 2 milljarðar í viðbót. Og þá áttu komin vel yfir, ágætlega yfir framlag til RÚV. Og ég velti því einmitt aldrei fyrir mér þegar að við erum komin á þann stað í samanburði einmitt þjóðkirkjunnar við aðra söfnuði, þar sem að þjóðkirkjan taka 80% af sóknargjöldunum sem að fer til allra síðan annarra, 20% til allra annarra safnaða, sem að það það sem að þeir þurfa að reka sig á ásamt frjálsum framlögum, náttúrulega eins og kirkjan getur gert líka. Og inn í sóknargjöldunum að þar eru launin í rauninni, laun þeirra presta sem þar eru, en sóknargjöldunum þau eru ekki uppfærð samkvæmt launavísitölunni. En samningurinn, viðbótarsamkomulagið sem gert, sem rauninni launasamningur kirkjunnar, það uppfært með launavísitölu. Sóknargjöldin síðan bara einhver bónus sem þau geta notað í eitthvað allt annað og meira og kemur svona áhugavert við. Á þann vingil. En hv. þingmaður nefndi einmitt kostnaðinn í að styrkja þjóðkirkjuna og það var ekki erfitt í rauninni kannski að komast að því hver kostnaðurinn væri, en við höfum einfaldlega ekki hugmynd það. Það ekki einu sinni reynt að giska á hvar og hvernig og hvers vegna kostnaðurinn fellur til upp á þessa upphæð. Við erum með upphæð og búið að koma með hana, en hvernig, af hverju er þessi upphæð en ekki einhver önnur? Og þá velti ég fyrir mér hvort við eigum bara að trúa því að það sé rétt upphæð eða ekki, því að við fáum ekkert að vita hvernig þetta skiptist á milli uppgjörs eignatilfærslunnar eða þjónustukaupana eða stjórnarskrárinnar eða neitt því líkt. Og svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, ég þakka þingmanninum fyrir andsvarið. Ég verð að viðurkenna það, ég hafði nú ekki áttað mig á þessum uppfærslum og tengingum sem þingmaðurinn nefndi hér og ég hugsa að væri til bóta ef þetta væri nú samræmalegt með einhverjum hætti. Ég tek nú undir það. Allt sem eitthvað svona, ég held að vera sem mest líka upp á borðum með það hvernig þessi útgjöld eru og þessi kostnaður. Ég tek nú bara undir það og ég held að það sé nú enginn að reyna. Ég allavega vil ekki trúa því að það sé verið að reyna vísindandi að fela eitthvað slíkt. Ég tek undir með þingmann, ég held að það sé bara ágætt ef hægt er að aðgreina þessa hluti betur og sýna fram á þetta. Ég myndi svona tekka fram, ég hef ekki hugmynd um það. Ég kem mér að óvart ef allt það sem að verið að greiða fyrir eða sem kirkjan sinnir, þjóðkirkjan sinnir, ef að það flokkast niður og ég ekki viss allt standi undir sér miðað við svona það sem á að renna til þess. Auðvitað greiðum við svo fyrir ákveðna þjónustu líka sjálf þegar við skýrum eða giftum okkur eitthvað slíkt, þá borgum við prestunum á kirkjunni, útfarir og annað, það er auka kostnaður vitanlega, en hann er fyrir þessi verk sem þarna eru framinn og það má eflaust velta því fyrir sig hvort að ef þingmaður að fara út í það, hvort að þarna er einhver tvöfaldur kostnaður á ferðinni eitthvað, ég gerir mér ekki grein fyrir því, en einhvern veginn held ég að þessi þjónusta sé ekki óborguð, sko. Ég hef ekkert fyrir mig frekar en hv. þingmaður í þessum skiptingu, sko. Þá veitir andsvar sér að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þarna er bara því að mér finnst þetta svona í fjárlaganefnd vera dálítið einmitt lykilatriði, við höfum ekki hugmynd. Við erum bara okkur rétt heildarupphæð
og sagt bara þetta það sem þarf. Eftir stend ég og horfa á lög opinber fjármál og ég á að fylgjast með því hvort hver gæði þjónustunnar og svo framvegis og hvernig ábati af notkun almannafés og samkvæmt, ég veit ekkert hvernig ég einu sinni byrja að spyrja nema bara stóru spurningarna, hvernig skiptist þetta, og þá fæ ég engin svör. Og þar það sem ég bara svona reyni aftur og aftur og aftur og aftur og aftur, af því að þeim mun oftar sem maður spyr og fær engin svör, þeim mun kjánalegra lítur sá sem að verið að spyrja út fyrir að vita ekki svarið við því sem ég myndi telja að vera mjög augljós spurning. Af hverju kostar þetta svona mikið? Af hverju kostar þetta ekki 100 milljónum meira eða 100 milljónum minna? Hvað ég að fá fyrir þennan pening þegar við erum í rauninni með þessu viðbótarsamkomulagi? Það lítur nákvæmlega út eins og launasamningur. Þannig að heildarupphæð 90% af þessum samning uppfærður eftir launavísitölu. Það bara, við erum að borga laun miðað við þetta. Það á ekki að vera þannig, en hann lítur þannig út samningurinn. Og svo komum við og ætlum að fá þjónustu í þessum söfnuði og þá þurfum við að borga aukalega. Við erum ekki búin að borga launin. Ég átta mig ekki á þessari tengingu nefnilega. Og ef ég á að gagnrýna upphæðina, þá veit ég ekki hvar ég á að byrja. Og þar vandamálið mitt við bæði þetta frumvarp, af því þetta fjallar tilfærslu starfsmannanna frá A-hluta ríkisins yfir í samningahluta fjárlaganna og þá tilfærsluna á fjármununum með, og þá ég farin að kaupa þjónustu af þessum starfsmönnum þjóðkirkjunnar en ekki ríkisins, og ég vil vita hvaða þjónustu ég að kaupa. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Ég skil hv. þingmann alveg ágætlega að það sé erfitt að tala fyrir eða setja sig inn í mál sem ekki hægt að kannski að útskýra nógu vel, að segja okkur nógu vel og leggja fram gögn að þetta sé svona. Ég held líka að ekki bara í þessu máli, að almennt þá megi svona, hvernig að orða þetta, svona útskýra betur eða opna betur, komið betri skýringar á því þegar ríkisvaldið að gera samninga eða ákveða fjárhæðir hitt og þetta, þá megi gjarnan liggja betur fyrir hvað á bak við samninginn, hvað á bak við skiptinguna og svo framvegis, og hv. þingmaður að tala varðandi þetta samkomulag varðandi þjóðkirkjuna. Og ég held reyndar að það væri kirkjunni í hag að þetta lægi allt fyrir, að það væri svona vel ljóst hvernig skiptingin á milli einstaka liða eða hvernig menn gera þetta, hvað launakostnaður, hvað kostnaður við annar rekstur og svo framvegis. Ég held að það myndi þegar upp staðið vera til góðs. Ég held að þjóðkirkjan þurfi bara hreinlega á því að halda að vera svona jákvæðara ljósi, því að það svo margt jákvætt sem það að gerast að mínum mati, og með því að stíga skref í þessa átt, sem hv. þingmaður að tala það var kannski frumkvæði bara að því, og þá held ég að það væri til bóta fyrir alla. Það ekkert gott að einhvers konar, ef menn halda það að það sé einhver leyndarhjúpur yfir einhverju, þá það ekki gott. En ég ætla ekki að ætla neinum að þarna sé eitthvað sem eitthvað skrítið, en það hins vegar sárt að sýna svo sé ekki. Ég veit að hv. þingmaður mun örugglega ganga eftir því og spyrja það. Andsvörum lokið. Fundarstjórn. Já, þá tekur til máls fundarstjórn forseta hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, bara velta fyrir mig hvert ráðherra horfinn. Það ein ræða og svo ég með ræðu og með fullt af spurningum fyrir dómsmálaráðherra. Ef hann gæti séð sér fært að vera hérna á staðnum, þá væri það vel þegið. Já, ég held að forseti telur að hæstv. ráðherra sé enn í húsinu, en forseti hafði nú í huga að fresta frekari umræðu 7. dagskrármálið. Út af dagskrá þessara fundar eru tekin dagskrármál 8 til og með
dagskrármáli 20. Útbýtt á fundinum þingskjali 699, Betrun fanga, nefndarálit með breytingartillögu frá allsherjar- og menntamálanefnd, þingskjali 700, búvörulög og tollalög, nefndarálit minnihluta atvinnuveganefndar. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.